tau te o folofa ma toi whaatalo whatu Samoa i nei tau fau. Ia ole aso whareile nei aso 5 o Januari. Ia le tātu whalaungo nei tau sanga luawhi lua si fruman. Wha. Ia ai ole a tātu mo mui le tuela le tātu sauninga lotu whale ainga. Ia le a taita ia le sunga le wha whiangainga. Reverend Anitari Asau. Ole kale sia Nasareta i Wainuia Mata. Usi maia le wha fonga. Le vi ingo le tua e le fai titia le nei tai a fou i lo malei fua mai Samoa ma lo lava le folau manuia ai au peona tātou ave ma mua me ma tātou sā e peona i e tātou tāpua inga fale a inga tai au tai tasi o le ava yaso ma le ava yaso o maia se i o tātou tāpua iatu i le atua i le suafa mamalu o le tamā, o le ano ma le nganga pa ia. I o vai, ia e whaafonga mai ia upu, ia e sida fia mai le oi o lo loto, lo tupue ma lo watua, ia e whaafonga mai i le leo o lau alanga, a wau te talo atu ia te oe, i o vai, ia e whaafonga ina e oe lo leo i le tae ao. O le tae ao te sauni atu ai, lau te talo ia te oe, ma o waa vai. E o tātou te talo. Moni lava le atua ma wha maoni au wholafolanga. Nei fwoi e te au maia le ola o lau whanau. Mātou mauaile nei aso fau e whaapopo yaso, o le mātou ola. O le nganga lava le vi inga ma le whaatai e le whaititia. O no lofa tu noa whaifua mo i mātou. E uina le manatu tangata i le telo taimi. Alo e manatu mai pēa i ate i mātou. Lana leo le mātou wala au le nei tai au. A fio mai alo wa nganga pa ia. Te whapa ia i le mātou tāpua inga wa whaia nei. Lau wha unga mana le tua i le mea whai ngā ruenga. E ala wa atua i lau upu le rie. Ai mai se fo i le whalongo longo o lau whanau. Ia fo i atu lau vi inga o na o Yesu. Mātou ole ma wala au atua i nei. Amene. Ma amene. Io tātou vi atu i le tua i lona vi inga.
Tātou tūsi whaitau whiriwhiria. Mo mai e fōi se whiau whamalosi mo le nei aso. Mo mai le ngaria ma reko no mtau pe ono. Ona whaitau e whāsful ma le lima. Ma le whāsful ma le ono te whia whao ngā ina. Ngaria ma reko lo no mtau pe ono. Whai upe whāsful ma le lima. Ma le whāsful ono e whia whao ngā ina. Pāponga maia ia fionga le tātou wari. Ona una ia loa lea o ia o ona soo. Ina ia lātou o ae i le waa. Ma mua atu i le tasi tu i pēti saita. Ina se ia tu ina atu e ia le motu o tangata ia o. Wa whamawai o ia i ante i lātou. Ona maliu atu le o ia i le maunga e te tālo. A manua mai le tua mo le whaitawina o nā fionga pa ia mo i tātou le leitai ao. O se ngai o ina o te fia whātau ina le whai upo e whāsa punu ma le ono. E peo na whātino ina i Jesu. Au te manatu o ina foia mai eise au tu o le. Ma whaunga whāne nganga mo le nei aso. Whau puina whāpea. Wa ai so taimi mo le tua. Wa ai so taimi mo le tua. Tantono ele i titiri ngā ruenga sa whātino ina Jesu mo na so. I le whangaina leo le motu o tangata e peo na tātou loa le tala malama. Lima afe whapopo ai maisi, ele i whapopo i ai e tina matamaiti le. Le ngā ruenga lea po le vābenga lea sa whaia Jesu. Uinga toi titi a uma le aso whātino ina nei ngā ruenga. Ma wālu ailo lātou taimi. Ele ngate ngā alu ailo lātou taimi. Au te manatu fo i salangona i lātou le lava. Sa fia maua se malo longa. Maua pisi ai la tau i le aso. Dala leo na whana tinate i Jesu e peo na whai maile tala. Ona una ia leo ia ona so e oi le tasi tu vai. Au tau mwhai Jesu e whatea maria atu le motu o tangata. Ta mai ona maliu leo ia i lunga le maunga e te talo. E ui i le pisi ma le laba ma le tele o mea sa tupu i le aso. E sa tātou mai tauina sa whaanoa lava i Jesu lo na taimi. E sa ili atuai ma tatalo i lo na tama. A tono sa o nga tele lea mo i tātou. Au tātou fō laule a mataino le nei tausanga. E te tau lava o na iai so tātou taimi ma le atua. Nei ngalo ia te tātou. I le telo taimi tātou te pisi ai fe au mga aruenga. Ai mai se fo i maafutanga whare a inga. Ia maua le ai e lava so tātou taimi ma le atua. E le au isi tangata ua. Ma ea mai tā whaonga. O mai loma moe. A lona nā foi. Ia ele ai lava masina avanoa se sa ili atu ai ma mamori atu le whaafutai i le atua. A leo tātou ai manino i le tala na tātou whaitawina. Ele i whapena le ngā ruenga Jesu sa whaia. E ui na pisi ma tele le teimi sa alu le. E ma futa atu ai tangata. A sa iai lava lo na teimi. Sa mafuta atuai le atua e awala le talo. O le mea moni lava ele malua i pele basa i le tātou fōlaunga. E iai lau tali tonunga o le ai fo i nilu tau te tele o le olanga ma le tātou savalinga o le lei tau sanga. Tātou whalongo i lunga o pena ta whailangi niso whaafita uli o lo tutupu mai lea vai panoa o lea lalo langi ma le tu langi. E na tātou wa aia taua, ai le ngata i leo ma fue foi ma lolonga, ma mala whare nātura. Al fasili wa e tā pena pe a oi na lui tau ina lo wala whātua tua.
O e fefe ma e na tete te a o le teimi e so wai ma matangia le tātou fuolaunga. Ai mai se lava le tātou savadinga i le tino nei. A le lui tauru nei mo oe. So se tangata e sa ili ma whāwa noa no na teimi ma le tua. Te manatu e leo se tangata fefe. O le tangata ua masani. O a lava lui tau ma whawhita uli o mai leo langa ma le savadinga. So se tangata e mafuta i le tua. E toa file mu walo na loto. E fia lava o ia ma file mulo na mafau. Ai sa e le popole vale. E le solo muri ngō fie. Ona ua masani i mea whapea. O masani i teime o mai ai tō fotofonga. Ma whao so songa i leo langa ma le soifuanga o lo tātou iai. E se le mata ngō fie. Mai tauina, mei vai aso, i le savadinga. E ai e ka le sia lo whapea na wha no manu i le tua. A wala i tāro sanga a mata o nei tau sanga. Te manatu o se mea tā ua tele nei. O se mea te tau na whai e tangata uma. Tātou toa tutuli ma tātou tuli vai i le tua. Tui na atu i le tua. Le tātou savadinga ma le fōlaunga o le nei tau sanga. Na ia sao mauli ma ia manuia mea uma. E istasio tae ao sa usu atua Iesu ma i le vave ao. Ao waaru le po ma le nā vave ao tau ma whaida au so e wha malo lo le mai. Ai le ai ma se mea na tupu. E le i malo lo ai le mai. Ona wha malo lo le Iesu le mai a e fesiri o le so ia Iesu. E ma fai fa pefea ia mea. Ato uloa le tari manino. A Iesu na le tatalo lava. Ma le anapongi e ma fai ai mea fa pena. Gau so e reia se isi mea sui ai. Le tātou savadinga ma sui ai tangata. Ma tātou wa ai ai ba benga o le atua. Na le tatalo lava ma le anapongi. O le tatalo lo fiso tai atu le i le atua. E ui lava na sila fia e le atua mea uma. Arona mana onga e mana o le tangata na te whai loa atu. Ia te ia. Ma sa ili atu ia te ia. Ma tui atu ia te ia. E le nofo ale atua. A fia mai whatau nuu sau mana onga. E a whai e te le tatalo. Ma tau i rumo le atua. O mana onga. Ma ia ole atu. Tui atu. O le tatala ina mai lea. Tātou roa le tala. E le ona ole. Ai ole whaso sā. O le tui atu le whalo loa. A mafu ai na tū lai le whatau o loa ma ta tala le whaitoa. A pe nā umaro tātou atua. Tātou tui pea. Aua tātou te whiu o fie. E sā ili e au wala i le te talo. Tōnu a tali a le atua heo maiso se te talo. E tali le atua te talo uma. O le tali mua. O le ioe, o le tali lo na lua, o le leai, ma le tali lo na tolu, e whaatari e iei le teime o le atua. Ato no le ala foi leo le fiu o tangata, fiu o fia o nisi e talo, o nei fōringa mai ai la na vaai e lo tali le atua. A te le lopo e nāwhai mai le atua e whaatari, e iei lo na teime. Ia po le leai fo i e sila fia e le atua, o se mana onga e le te tau mo oe le nā mana onga. Se mana onga e ono a whaina ai lau soifua. Kani nā le atua e whaina o mai te talo ia te i tātou. A ele ai se isi mea e pito sili ona whawai vai o tangata ma le tumu iai tangata. O le meo maafutanga te talo. Langa fo e sila fia le e le ali o le leila o langi. O iolo iai le malo si anga o so tangata kia usiano. O le ola sa ili ma le ola te talo i le atua. Lala foi nā po le ale tumu isi mau mea. Ai tau lo le fonu te talo. Se a lava e vaai nisi. Langa i loa e lau fai ngā ruenga. E i loa e fai fe au le mea nea. Ai se a ngangori nā i lo i aile malo si anga o le o langa whale a nganga o le tangata. O le ola sa ili i le atua. Tae ao i lau uli ma le afiafi. O ne ingalo ia te i tātou. O le a lava le tātou pisi, i mea o leo langa nei,
ia maua lava so ua vanoa mo le atua e pei ona iai le feʻau o lenei taeao tatou loa le tala ina ua agi mai le matagi i luma luluina o matua fefefe leo i latou ai u foʻi a sa mafuta ma iesu ma vaai vavega na faia iesu a le latou vaai a iesu o le itu i le taeao mea na e tupu mo le tagata e lē saʻili e lē magafagafa mai ai sona taimi mo le atua ua matuagalo iā te i latou le uiga o areto sa faapeona latou vaai vavega ona o le fefefe mafua mai fea mafua mai le leaiso latou taimi ma le atua sa tatauna latou o faatasi mai iesu e tatalo ia e foliga mai latou te leʻi maua le feʻau ma le savali e pei ona tau molimoli atu o le tatou alii faapena foʻi lenei taeao a o leʻi faauina le tatou faigalotu ae vea lenei taimi o se taimi tāua moli atu ai le agaga faafetaitele mo i latou na mafuta mai le tatou tapuaʻiga le gata i luga o le itio a upega tafailagi foʻi e pena iai lenei vaitau malo lava le tapuaʻi iai lava loo talitonuga ia vea nei faigalotu ma faamauniaga mo i tatou a ia luʻi tauina ai lou loto ua lou ola faatalitali i le atua ae tatou folasia o tatou manaʻoga i luma o le atua i lenei taeao manatua tatou faiga malo Samoa mai lava i le ao mamalu tamaitaʻi palemia ma lana kapeneta ae mai se foʻi taʻitaʻi o se tatou malo e iai le agaga o le atua ma ana faamauniaga ia sao mauli e folauga se o tatou atunuu manatua foʻi lenei malo niusila lo tatou fai malo ai ia aga lelei ona taʻitaʻi ia iai lona agaga ia maua ai e taʻitaʻi le ola matataʻu ma alolofa i tagata o se o tatou atunuu ae maise so o se tagata i totono o lenei atunuu tatou manatua foʻi a tatou tatalo ia lii le afioga le komisinisili o Samoa ma lona faletua e maise foʻi lona ofisa mamalu ia latou galuega fai lelei tausaga tatou manatua le mafutaga faifeʻau so fatasi ia laumua nei le suga le toeina le taitaifono ma laki moa iava apea foʻi toeaʻiina afioga apatele suga i le sea faapea le mamalu o lau faigaluega tofi a le atua mai fata faitaulaga e fia o loo i totono o le laumua nei tatou manatua e lē faigofia le latou galuega ia iai lana fa'auga mana ae maise foʻi le folafolaina o le tala lelei ia alu ma le mana le upu a le atua lenei tausaga tatou manatua foʻi nai tuaʻā sinasina ua pulapula lagoto o latou soifua nisi foʻi lo faapea ona i totonu o fale ma fa'ataʻotolia i maʻi o le tino e le gata i lea o maota e tausi ai tagata matutua ae faapea foʻi maota gasegase ia iai le fa'amalōloga a le atua foaʻi ma fa'atoatoa i luga iā te i latou tatou manatua foʻi lenei taeao auaunaga fa'apasifika uma o loo galulue i totono o niusila nei o loo fa'apea ona taʻitaʻia e tatou tama fanau asi o tatou atunuu le iai le agalelei o le atua ma ia fa'atupulaʻia a latou auaunaga ia ua lava galuega i fesoasoani i soifua malōlōina o le tatou tagata i totono o niusila nei tatou manatua le tatou fanau ia aʻoaʻoga i so o se mea o loʻi ai latou tono universite e maise foʻi ma tātā eseese a foʻi ma tatiʻa o loo fiaʻausia i latou lenei tausaga tatou manatua tatou fanau o le ataeao lea o le lumanaʻi lea o tonu o tatou aiga o kalesia e maise faiga mālō a lo manaʻo foʻi le fili e luluina i latou tatou manatua i latou ia tatou talosaga i lenei taeao manatua aiga uma lava o lo faapea ona feagai ma mafutaga faleaiga ia le gata foʻi lea o i latou o lo faafofoga mai lea taeao ma lea taeao i luga upega tafailagi mai foʻi o latou sao i le tele o taimi
whamanuia tele le atua ia te o tau umalava. Tātou te tālo mo nei lalolangi. E manatu ele o toi a ngai le lalolangi se file mu. Kasi lava le file mu o tātou whātaria. O le teimi e fio mai ai le atua. Ma pūlea le atua le nei lalolangi. Tātou manatua le nuo le atua pe o Israelu. E mai se foi nei tangata o a fio o lātou soifua. O taua e pēna tutupu mai lea vai panoa. Le ngata i lea le lalolangi. O taua whaaloto i fale. Tātou manatua i te tālo. Ma ia o'o mai le mālo. Ma ia whaia le whira ngalo le atua le lalolangi. Nisi nā manaonga e le whangaloina. Si ufonga le laumua. Ma le nei ava noa tā ua. Ni tae ao ta i tas. E le ngata i leo aso lulu ma aso whareile. O lo whapeo na ngā lue ai lau whai ngā ruenga. A wā lava le upu fora le atua. Ia iaia na whamanianga. Ilunga le ripule le fionga a whamasanga. A le ngata i leo lau whai ngā ruenga uma. Ia iai le whaunga mana le atua. Ma ia wha i le malosi a te ilatou. Ia iai manuia o le atua. Ilunga le nei le itio. Le ali ie. Mana onga le nā ua whorasia i o luma le nei tai ao. Se isisila mai au whonga alofa. Ma ia whapeo na e whamamanu mai au awa alofa. Ilunga ia Sāmoa uma. Sāmoa ao le lalolangi. Ia iai le atua lo file mu. Ma ia iai le atua lo wanga le lei so se mea o iai lau whanau. Na mātou te tālo nā. Tu mau mai o manuia i lunga ia te i mātou uma. Ai le ngata i leo lo lava alofa tu noa. A le maftanga whai pēr ma lo lava nganga pa ia. Nei se ia o i le whavau lava. Yesu whaola o mātou ole ma wala aua tuai nei. Amene, ma amene. Via le tua nei tai ao Sāmoa le atunu pele o nau o whaafonga le tātou tunu i le tātou sauninga lotu whale ainga i ana taita ia le sunga le whaafengainga Reverend Anitaria Sau o le Kalesia Nasareta i Wainui Mata ia mau taurunga tu ai fo i ma tātou whainga lotu o le neiva yaso mua i o le tātou wholaunga le nitu sanga luafe lua se fulman wha ia velu leo whaatau waa i e whai mafonga tau mulmolo le tātou tunu e mole atu le ngang whaftai lau sunga le whaafengainga Reverend Anitaria ia po lau sunga fo i le whalau tusi ia o le maftanga whaisi au so whaatasi Porurua Wellington and Malahal Valley ia ono le tāpenanga mātungo fia mai lama i le tae ao le asunga fua le aso mua le neitu sanga le utoma tawina o le tātou tinu i le upo le atua whaafatai le tāpena i whaafatai mo le upo folofolo le toma tawina i le tātou savalinga i o le neitu sanga fo tātou ia i whaamunia tele le tua i lau sunga le whaafengainga le whaletua, le lofalo, i whaapea fo le tāpo inga le kale. Sia manuia tele le tausanga fau, i lau sunga le whaafengainga, whaletua i a malainga. O le vinga o le tua ma le Peace Chapel, toi tali mai i polo kalame o le ato le taiao, i le afori tua lai fitu tau tua le sifonga laumua i Wellington. Yeah,
Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngā fua I le aso wharaile. Ata o le taia. Ia I le ngā whaaloalo mātou tue wholofa ma whaatalo whātua I le whaafonga tāpoi mai o le tātou tunu. I le nei fwoi tai au o le aso whareile aso lima o le nei māsino Januari. Ia I le tātou savalinga ma le tātou wholonga tau amata o le nitu sanga luafe lua se fulu ma le wha mātou tue wholofa tua I le nei tai au. Tau tua le nei mo oela siu whonga lo mui Wellington I le Sāmoa Capital Radio. Ia le ua whai o le tātou tue whatampa I lunga peau ngalu le ea. Wā fwoi se tau tua mo oe Samoa I le nei tai au lea ia o te whaatalofa tuai ia maleanganga whaaloalo lau tau au ona le neo mari me toi tau whinga whaivalu ia lewa tātou toi whairoa I fwoi le nei tai au ia wā fwoi le tātou tau tua le ata o le tai au a vele rea wanoa ia e whaatalofa tuai ia I whioi o le tala lei o au whaarupenga sunga I whaawhengainga mou tau whanatua sunga I toi ina ma whaletua, sunga le sea ma whaletua, whionga ia pātele, ia maritua inga sā, ma alola sui whomanuia, ma alo fo le tau ata I le nei fo I tae au, ma alo le tau tuina o le whina ngalo le tua, tau asuina o le puwai o leola, ia wala sui fo wha le nganga o tātu tangata, a talo whātu le polo kalama le ato le tae au, ia te utou. A tala whātu whale nei tae au, ina i o tātu ta māma tina mā tua tu asina sino le atunu, ia o lo ta poit mai mo ta malawa, ia tapo ia faiva ma tiute o lo ngai le to tele o tātu tunu ia mātou te whaatalo whātu ia te utou whaafitai te talo whaafitai fwoi ono sai I la matanga o le nei tau sanga tupulanga tala vau alom whanau le malosi o le atunu malole sei fumanuia lolo le tātu tunu I alom whanau ia o lo malolo mai I le nei teimi ia se teimi fwoi o le nei fwoi masina toia e fwoi au onga ia manatu ia o lo maue o tau se whaasiri ngā malosi ia wā fo I le tāpena tua ia o onga
o le nei fo i tausanga. Ia lewa mafuta mai fo i tō telo le tātou tunu i lungo le tātou api o fōlinga, i le ngāti fo i leo lungo le tātou wala anto le YouTube channel, lungo le tātou api wha longo, ia o lo mau mai le tātou o unanga ni nei tai au, ia wha talo whantu i anti oe, ia tātou paanga i atunu i mamaolo i Amerika, au se tā lia, se o tātou tunu i Sāmoa, ofo i Afrika i Saute, i Israelu, ia mai se atunu na laulangi i le mawhai o na tō laulau ina hatu. Ia aolo i ei paanga le tātou li tio whatalo whapitoa atu ia te utou i le nei tai au whakitai ia le mafuta mai le tautua le siu whongo lomua. A vea lava utou mu whamonianga i le tātou tautua wana lei utou ia lei se tātou o nanga. Ia ele manatu ia whakitai ia ngai mai le tātou poro kalami le nei tai au e le whangaruina fo ina i o tātou ainga ia mai la tau le wala usu mai fo i le nei tai au le loi matamalingi ia ona o le wala au pa ia le tua i se pele i le nei fo i teimi o le tausanga a mata fo i le nei tausanga ia i la tau fo i ufa i langi fo launga ia ai vi ia fo i le tua i la tau le ua whananau mai alon whananau mai fo i peo leo langan naman na tau lo suifuanga e o atu isi e o mai nisi a whananau mai whanau iti ia ai ua wha i langi atu fo launga ia ale to telo le tātou turu o fina ngalo aleo le tua mui tātou i lo tātou waso ia i fo i lo tātou taimi ia e wala awai tātou i lo tātou matai. Ia ora polo kalama le ato tai au i le nei fo i aso for really le utau lunga i fo ia i le so ngā ruenga o le leiva i aso mua. Wha malo le tau, wha malo fo i lo sai, wha malo le folau manui la matanga o le nei tau sanga le utātou iai. Ia manatu, ia o lo tātou tau whai tutusa i le lofa malanga leo le tātou tāpa usili i le langi. O le atua ai o le tātou taitai, o ia nāti taitai lo tātou sā folau. Ia wā unoma ia i le manuia le tātou folau o nei tau sanga. Ia manatu, ia tātou mafuta le nei tai au le tātou poro kalame ia mawhaavelei whanau i pukoko ia pola umo si wahenga o le mahalu le tai au ia ma tātou mafuta le nei tai au nei o tātou ainga le mafuta mai na malanga mai Sāmoa ia le wa sia mai fo i lau mui Wellington i whatalo whatu ia te utou a tātou ainga ia na malanga mai au Kilani ia o whea si tāwha o te roa ia mo whainga malo longa ia manuia le yaso mo utou poro kalame neo le ato le tai au le ua amata tālo whalava good morning malo sui fu manuia le atatu nga atu pes pisenga le rosa pai pai to lo ia Sāmoa tala tu le tantu por klame i le nei good morning malo sui fu lo ia Sāmoa i lo mamalu te ua o fiata uatu whainga tau sa Sāmoa e io ualu Sāmoa i lo mamalu te ua o fiata uatu whainga tau sa Sāmoa e io ualu loa siva maya ai se io pese whaafia fia o ela upele o whainga lamana Ai
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Toi whatalo whantu i le nei teimi o le tae au, au se wainga nei le talo le tau, whapea foi le talo le tai mo nei as for le pei ona wina mai le office o le wa ai tau, le Met Service a New Zealand. Mo le lau mo nei au fi ai pori rua, Wellington e Manhattan Valley o lo walo i ai, leono ma tele ai na oa ma wha malu malu nei aso mo i tātou. Ia i foi, ia le reporti, ia le waenga le ai o tono tu ulu ai foi wa solo ai ti munga. Ia mai lea uli nei wha solo atu i lea fiafia na nei. Lolo winga wha malu malu a wall nei aso, to ulu wa solo fo i ti munga. Ia mai lea uli wha solo atu i po lea fiafia na nei. Se fulu iwa tika rile fu o le ea vevela, o lo wha mawina se fulu tolu le fu o le ea maua lalo. I se wainga fo i le whai ungo le neva yaso mo le lau mo nei o le astona i le aso le a tae ao, lo riputia le ono to ulu ai fo i o ti munga, i le tae ao a tae ao. Ia ai wha solo ina lao fia i lea uli, solo atu le afiafi o le aso to na ile le aso atai au. Mo le aso sa ile lau mo nei o le alangi lei matu o fie le sulu o le mato le la, ma nei le la ile aso sa, ia mo le lau mua luas fultasi ti ke rile fu o le ea vevela, se furu lua fu o le ea malulu. Mo nisi vaenga o le atunu ia o te ro nei au kilani fa pea Hamilton e tau ranga mo roto rua, o le a oa mono te ulu fuiti munga mo utou le nei aso i o le atale e tasi mo au kilani fa pe Hamilton e tau ranga mo roto rua te ulu tui munga a oa le nei aso i a moli tui sauti o le atunu e au fie Christchurch i a o nai Dunedin in Vakako ma Timaru i a o lo riputia mai le matele i na oa ti munga fu le nei aso mo utou si wangana i a in Vakako i a na o le a oa fa malu nei aso mo utou. Mo Sāmoa le nei aso lo riputia mai ai, o au susu, o savili o le mata upolu, o savili mai se sae, ia o lo fitia i pia Sāmoa mai a fia i le atunu i au, ia matimu inisi o taimi, mo upolu o lo riputia mai le leia i o le tause ia vanga nā, nei timunga pu, ia e ono iai le nei aso wha pia nā foi mo savai, ia o le au fitia se vaenga o le motu e au, ma nei timu wha pia foi nei wila ma fai titili, ia e ono iai. I le talo le tai mo Wellington o loo pele tai le teimi nei na pele afoli tu lai ono le tau nei lo wingo lo pele tai fufu e toi sui la wuli nei li toi 15 minute li tu lai tasi lo winga e toi sui la wuli li toi 15 minute li tasi ona toi pele le ono minute li tu lai fitu i le afiafia na nei mo por rua mamana o lo sua le tai le teimi le nei na sui le vaveao na leila i le 15 minute te eli tu lai fa Fofo e toi pele tau nei le 20 minute te aile a ili tulai sefulu. 20 minute te ali tulai sefulu o le a toi pe aile tai, mo por roa mamana, i ona toi sua le fa sefulu minute e te aile tulai fa i le au fiafi nei, toi fa moe pe ifo i a ili toi ono minute i le sefulu maritasi i le poana nei. O le reporti na o le talo le tau, ma le talo le tai, mo le nei fo yaso, i a moe la tau o le nga ia te fwone nei aso e whango te ina ngā te whale ia o Wellington. Ia peo na mea tātou talafou le aso anafi se tasi o ta māle ana lei loe le sami ia ona upo u ese mana waa. Ia e lei so na ofu whaaola. Ia tā ua i o le whamanatu lea a watu so o ilunga le tātou a waunanga. Tā ua i o le aveo si ofu whaaola. Ia ilunga o waa pia whiawhai. Ia o le a ngā ia tu e whangota fwone ngā te whale. Nei aso manuia tele nei aso tala na o le tau mre tala o le tai whaftai. O le swing o le tupe le tae au tasi tala New Zealand mau ele iwa tasi sene Australia. Tasi tala New Zealand mau ele iwa tasi sene Australia. O le malo sur tala New Zealand il malo telo Amerika mau ele ono tasi sene le so ono tasi sene. Tasi tala New Zealand mo Sāmoa nei aso mau ele tala 5 fitu sene. Tala 5 fitu sene
ia malosi o le tala New Zealand i Samoa le yaso ia manatua nisi fo'i o aunaga ia o falatupe fo'i i Samoa ia o fale telefoni fo'i o lo iai fo'i latou aunaga lafu tupe ia e lelei fo'i a latou rate manei le asiasi ai ia ai le lafoina o seleni i Samoa fa'afetailaga lelei i nei o tatou aiga ia o lo'o fa'atalitali mai i Samoa fa'afetai. Whawtai o le awanoa mo whamnianga o soifua maa so whanau mo le nei fo i aso for really ia whamanui atu ia utu wa soifua le nei aso mana tuare tātu email i aso whanau at samoacapitalradio.co.nz ia mwhai o na whaase mai isa o whamunianga e tō laulau ina atu ilunga o le tātu au au nanga. A ole mau nei mele fionga pa ia le tua mau meile le tusia Filipi roma tā upu mua mua o na whai upu tolu ma le whaa. O te whaafitai atu la ua tua ia o manatu uma ia te utou. E le au noa la u whaatonga ma le fia ia u te talo uma mo o utou uma lava. O te whaafitai atu ila ua tua ia o manatu uma ia te utou. E le au noa la u whaatonga ma le fia ia u te talo mo o utou uma lava. O le maulu lama o utou nei aso ai manuia tele lava utou aso i fo nei aso pespesi atu de Tropicana ia mo utou de nei aso. Tropicana lo was a fanau. Aso fanau fia fia. Aso fanau manuia. Aso fanau fia fia. Aso fanau manuia. Ia solo soifua Besela ia vi ia le kua Via fianga mo makua umalava Mangu ia kelele ngei tausanga Alofaanga umanga male tupikana Male pulenga whaapea ngei kama Sila ia o le whawhetai I le atua Ina ua ulia mai lo aso whanau Ia whaopoko nisi o aso whaapenei Suila ia o lowo langa mi o lelei Aso whanau fia fia Aso whanau manuia Aso whanau fia fia Aso whanau manuia Kama makenge uma o Samoa Fia fia na ngau makongi ngana Waulia mai lo kou kausanga Whai mawhamanga kuia o kou olanga Manga kua pea lo o kou kupuanga Usika I pea ia papa mamama Wha lewa lewa ai lo olanga Lewa whea ngau iai fo I makangaka Aso whanau fia fia Aso whanau manuia Aso whanau fia fia Aso whanau manuia Aso whanau fia fia Aso whanau manuia Aso whanau fia fia Aso whanau manuia
Toe whaatala whātua se wainga nei le tala whaasora pito le lalangi mea le tupu le aso limo Januari I tausanga ua mawai. O le aso nei le tausanga I tasi iwa tolu na mua I a mata I ngā luenga o le whausuina lea o se tasi o wala lau papa e pito silio na umi toe lau tele I le aio San Francisco I Amerika ua whaingoina o le Golden Gate Bridge. O te loto telo tātou tunu ia umalanga I lea wala lau papa ia le malanga tua I San Francisco ia I Amerika I le asole nei I le tausanga tāsi iwa tolu na mata fausia I na ile na wala lau papa I Amerika. O le aso fole nei I le tausanga tāsi iwa fitulua. Tausanga tāsi iwa fitulua na isaini alo ia I le Presidente Amerika le nawa I tau Richard Nixon. Le tulafono e whaatula I ele whaatla putonga o whaingoina o le NASA o le unanga lea ia le la tau tinga o sia vaenga o roketi ia po vale le afi fo I e malanga atu anga I atu le vāti tea ia e peo na iela I le nei fo I masina I le nei aso I le tausanga tāsiva fitulua na whaatula I ele whaatla putonga ia le na mawhai ei o na anga I atu ia tama lo fo I ia mo la tu anga I atu I le masina. Ona tua lewa tu vai tangata ola ia I lunga le masina ia na mafua maila ona le whaala putonga lea na amata lia le tausanga nei a tasiva fitulua I le aso limo Januari. I New Zealand I le nei aso ia I le tausanga tasiva fitu no fo ia I wha malosi le komiti o Orake Māori Action ia puto taso komiti a Māori o le iwi o ngāti whātua. Ia no fuanga ia mawhanua o Bastion Point o lo tūlata lata ane o ngā Sami o Waitamata Harbour I au Kilani. Ia ona o le whaasanga tau watu le mālo New Zealand lava I tau. Ina ua whaoa ele ia o le iwi o ngāti whātua. Mai te tau ona tue whaafo iantu I le iwi a Māori. Ia na a mata I le aso mua o Iulai I le tausanga tasi iwa walu fitu. Na tahlia I le mālo le nawa I tau le toe whaafo I atu ai o nei whanua ma ele o tangata ngāti whātua. Ia ena māfua mai o le nofo ia wha mālosia e le komiti lea I o lea fo I whanua ma lea nofuanga I le aso le nei le tausanga tāsi iwa fitu. Nisi nao vainga I mena tutupu le nei anso I tausanga uwai I le tala wha asoro pito lalangi tue mau seisi taimi a wha poponga I seisi taimi o mamua whaafitai. Ia, whamaloto le tātou tunu nei teimi o le tae hao, lau tau lunga atu, ia tātou report o le tala o le tau, suinga o le tupe, ia meise fo I la manoa whamuniango aso I fo maaso whanau, ia leu whalonglo fo le tātou tunu I mea fo ina tutupu le aso, ia I tausanga ua mawai, ia I le tala whaasoro pito o le laulangi, ia te whaatalo whātou nei teimi o le tae hao, o whia lava olo E mafuta mai ai, whaatalo whātou le tātou polo klame, whaatalo whātou le songa ia Wilma, ia ai ono le mafuta mai le nei tae hao, ia le tina ia whingai ua I sila le whaatalo whātua nei tae hao. Whaatalo whātua le sunga ia malu tafa le mafuta mai. Whaatalo whātua le tina ia Rika Maoe le mafuta mai Sāmoa a mu ia oe. Whaatalo whātua ia Apilen Masua le mafuta mai. Whaatalo whātua le sunga ia Alex Taitasi. Whaatalo whātua maalo le soi fumanuia le nei tae hao. Le sunga I le whaawhiangai pasta anora le teu. Ia mal whātua le mafuta mai I nai lo wahati le nei teimo le tae hao. Ia le tua, whaatalo whaatufo I le sunga ia Pofiti a Whetoai. Ia le mafuta mai tala le leipo tasi, ma alore soi fo manuia. Ia ma le tōtele au le tātou turu leo mwhai o na asiase mai lunga o le tātou pinga whailangi. Ia o le Facebook, ma le tātou alata o le YouTube channel. Ma alore soi fo manuia ni tae au. Ia le ase malu tae au o tā pena foi. Ma aloa I lau ngā sese. Ia wae u te ilo le whai vālea ma le masani. Ia o le soifuanga I nei o tātou tangata. Ia o lo fitai tunga ma whatu ainga tausi lea o le tausi ino nei o tātou mātua. Ia meise le tae au. Ia mahe alo sauninga aloto le tae au. Ia mole le whaftai lea tua. Ia anga ia tu fo ile e whaisei putia le toi ina malolo matua. Ia whamaloa tua e la tau. Ia o lo ngā sisina. Ia tau mawhtanga nei o tātou mātua. Ia one ngalo fuala au e peo nei eri whamanatu masani le tātou o unanga. I le mai ai o latu maru tae hao. E au te ilo le maru tae hao mana i au nei tae hao. I o koko esi. Pea moana i esi fo i e wana e maura koko Sāmoa.
ia ua neʻi faapea latou i sa mo pe ona ula mai vuli tofini ia ana i le asoana na o latou alai le kokoesi le vai fai tupu esi ma kokoesi nei ia al fia maua o se hesi ia nai mau inisio fale o loa i le vaenga na ta ua fo le vaenga na so fo maloloina i le amatanga o nei tausanga o tātou iai ia fai o se tasi na o vaenga fo ia ue mana o e sui le nei tausanga o le toa ngā tau mawhai te tau mawhaina ia mana ia so i fo maloloina i le tau mawhai fo le tae au ia mau e fo le malo so le tino ia e manatu ia la tātuanga ia tus whawhiwhianga o le nei te mo le tae au whaatala whatu le sunga ia tala simi le mafuta mai ia le saulanga le mafuta mai le YouTube le sunga ia le misio le moe mai malo so i fo lau sunga i le whawhia longolango Sam le mafuta mai Maria Schmidt Chadwick le mafuta mai le nei te mo le tae au le whaatasi mai lungo le tātu Facebook ia whaafitai mafuta mai le tātu polo kalame le nei tae au le tātuanga ia tus whawhiwhianga nei ia la pespesi atu whalatai lo fisa o le whanemai ia wafo nei te mo le tae au 5 minuti on tale o le tūlai valu whaapoponga mo mua tātu telefona tātu tala mai Samoa leo tāpena mai. Good morning, talo whalava malo le seifua. Ia, e whātutu atu so o manatu.
Talo flawa o talafoma le si ufonga le lau moi Wellington e mo le nei taiao le aso 5 Januari lua fe lua fa. O fautua ina le vaenga o soifua malolo ina lau tele le atunu ina ia fai tui pui pui fa au popolo covitis fluiva. A o toi fo inga luenga ile amatanga le tau sanga o nolo ufianga i pia le atunu o ma le ngā lulona 5 o le vairusi. O le masina o kitopa na amate o nisi itia le numero o tangata a fia le vairusi mai le ialu ese lava ma le atunu. E pia na whaalie Dr. Nikki Turner o le nofanga au tuo fautuanga mo tui pui pui. Sa telefeo o inga le taimi o whainga malolonga a o lea utoi a mata ngā luenga e le mo mia le pasi atu po le pisia foi i le vairusi. O le ngalo le vairusi le olo i le taimi nei wa a fia ino whanga o tangata mātutua ma o le ala le utoi vala a wele soifua maloloina. Mo tangata ilunga atol ta iono 5 tausanga ina ia fai tui pui pui whao popo le COVID. Ao tangata ilalo ta itolus full tausanga le mātutua e mawhaiona ta iono masina mawhaiola atu tui pui pui. Pe ona fautua ina e polo fesa Michael Baker le atunu na ia saunoa atonu e manatu tupulanga talavou e le mawhaiona whai na tele le whaamai peita ai e whai ngofiona a fieni whaafita au li mo se taimi umi ona o le COVID se fuluiva i whaamomonga le matanga luenga soifua maloloina wa whaelo ai e silia maleono a whaila ato na li potia na fia ili vai aso mulimuli le lua whelua tolu le COVID-19 fuluiva e au fia li to iwa sela uiva fuluiva le ito malo Wellington ka piti ma le Heart Valley to ono sela ufas fulfai Waikato ma le to afit sela uonos fulfa i Canterbury e o maile aso tolu tasio te sema e to ono tau fia i potu mo ngā singa se te ngā ina le COVID e to sai ma wha maunga te whātu ora le soifua malolo i nā New Zealand. Ua whaalia le polesile o le whaalapot potonga mo le maisela ma whaamaia a fia i ala ea manawa o tangata. E te tauana whaata ita i New Zealand i to la whono Australia ma whaasaona toi whaatau mai whafo i to ainga o vape se whaatase o na whaonga ina o to la whono Australia na amata whaamamaluina i le asamo mua Januari. O se ngai o inga Australia i whaititia i le vaping ma o le a whaasaina fo i se taimi muli mai i to ainga o sikaleti po vape sia e toi whaatumu. Na ta ua Letitia Harding o se ngai o inga malosi le ua whai e Australia peitai e le o tutusa ma New Zealand ma o se tūlanga le leitele pe a whaapea matua tangatanga i tuto ale malo New Zealand i le lua whilua whaa. Pe whaapea whiona tite e atu i le whaonga ngau vape sia ua iei le atunu o e pe o se whaama i pipisi. Ele leifo i ona whaititia le vaila au le nikotini i tutonu o iei tu ainga o tapaa. O saililinga pito la tamai le New Zealand Health. Na whaasala lawina ia te se malua whelua tolu. Na whaailo aina si itia i le 5 tausanga taluai. Le vave o le whaonganga o iei tu ainga o sikaleti. Po se vaping device pe whaatasi le aso. Mai le lua tesima le 1% i le lua fesfulfitu lua fesfulvalu. I le iwa tesima le 5% i le lua felua tolu. E pito maua lunga al whai numera o i lātou mai le ta isfulvalu i le lua sfulfatau sanga le mātutua. Na ta ua fo i le saile linga. Le si itio le numero ta isfululi ma le ta isfulfitu tau sanga le mātutua e vape i aso ta itasi. O Maori e lua tolu tesima le 5%, ma Pasifika sfulvalu tesima le 5%, ma olo o maulunga pea i a whai numera. O le whaamoemoenga o tangata ino nofo i loa Heart, talo sia e tele ni ngai o inga le Wellington Water. E whaate aile manongi le anga le olo usau mai no whanga e whaamama le suava i le anga. E silia ma le whaasfulu a whetala na whaasala ina i le Wellington Water, o le Violia, wapule nganu a loa Heart ma apahati le masina o te semalua whelua tolu. Ona o le mulmulta i o le malilianga e whaate tau le manongi le no whanga e whaamama i suava i le anga i Seaview. Na li potiana na fiu mamai ona sui le Wellington Water le biofilter ma ua whaalia u whaasolosolo ina le le manongi ma olo iele talitonunga e o atu le isilua vai asolo manai wa atu atua o na whaalilea. Wa o fiei fuangal pule nganu o le Heart City le se $10 miliona tala e whaalilea le manongi ino fuangalo u whaamamai le swa vai ala topol kalame ma fuanga mamao.
Ua whaalia le whiwhia o tangata o Gisborne, i le telo la pisi le awala e ulu atuai i tutono lo lātou a ai. Mai tangata na awai se whaalinga o musika moa so i tolu le Rhythm and Vines. E whaia le whaalinga i tau sangata i tasi mai le aso lua sifulu i vau te sema, e o atu i le aso tolu sifulu tasi. Na pueina se tangata o Gisborne ni atau le la pisi le awala, ma whaasala lau ilunga o benga o so ta inga, ma usilia ma se lau afe i lātou ua va ai i ai. Mai le na o le awala tele, ai whaapea fo i matawhanga ma isi vaenga o le ai, ua pae ai le la pisi. I le tasi se asona wa ai le ta atitio ia la pisi ma ota ma o le popolenga o le ono umane ua o i vaenga i whaatafi ai le sua vai. Sa masani o na ye isi tausanga ni au whaingaluenga saluina ese le la pisi peita ai ele i ai ile nei tausanga. E la tai le luas fulfai tu la na whaataftafi ai le sami se whai wana toso i se a tele mai luna waafangota i le asolua na whaongai le whai wala na wati tau lima e tata ai atawai se la vea ai o le asolua na aloi le tau le ana oi e whangota ma le whaamoe moe toi fo iane le asolulu peita ai na whiangai mani whaafita au le i mawhauwhauina. A o ia i le tala whātai i whangamata, mana whaalia leo o se wahavenga le maua peo le tau le lea a o soifua. Na ia whaamatala na aila na mātau maolo na manatu o se i a tele, ma pa ua tuai i le sami, petu sama le 5 kilomita mai le pa o mātu, e la tai le Alderman Islands, na tau mawhai a awanga i le motu peita i na tafia i le ngalu. Na ta ua le tau le lea na malulu le po i le sami, na vai ma le mawhai o na toi a au, na o atu fo i se malie ana laki na le ia whain hai. Na whaongai le tau le ala na wati tau lima, e whaasenga i ai i le la nisi o whai weta tolu, e la teile Meia Island. Le na o la tau lavea ina i loa ma ave le whale mai. O whaaleo se whautuanga talavau e tolu na whaialanga luenga lavea ai, ina ia restala pe whaamawina le vaenga le Coast Guard. Tangata umayanga i whaangongota ma lava tāpena mo mea umamole saunga le mo, awani whaafita auli e tutupu mai. E se fulu iwa tau sanga se tau le lea ua maulio no le whainga whaoli mai manu rewa i au kilani i lea solulu, lea sa manu atinga ina i se tangata. E i se tau le lea na ulu whale i tutono supermarketi, pe tu sa o leono i lea fiafia lea solulu, mani manu anga o ngaunga i lona tino, ma sa ave le whale mai middle moa. Na tau fia malokaina le tau le lea se fulu iwa tau sanga, mai tu la ilfa amsinonga fa ito malo manu kau ile so e tali ona moli ang alfa o 5 malona umia o se au upenga na ta wale leo lo ilfa le mai lena manua malo fa solo manuia mai ona tonga fitinga. I whawhata New Zealand e o atu ile se lau ma le tolu leo wha ingo tangata na maali leo i Iran. Ona oni pomu na pāpai le taimi na whaie se whaata singa e whaamana toi se tasi na avia mataitai au ili militeli pe ona ta waisui le malo Iran. Wa tili whaati tele ini popolenga ini vivesi le toa oi ai maisi o lea whatoa o mātu leo sa whainga na whasi o tia ini sui o le Hamas i se vaenga o Beirut i le Panona na ta waisui le malo Iran e luani pomu na pāpai lata i se whanua tanu i Kerman. A o whaia se solo o tangata e whaamanatu ai le aso na tangata vale inai, le taitai au o Qasim Soleimani i le whātau sangata luai, mai se os whaingo masini whele le whaatontono o Amerika, wali ipatia le ono whaapopoina o le numero o tangata maali liu. I ta alonga, sa manu malo le tamaitai o Elina Svitolina o Ukraine, i le ta alonga mata ina ma Emma Raducanu o Beritania, i le ta amilusanga tenisi o le ASB Classic i au kilani le poa na po, ono i le fitu i le ono ma le ono i le tasi, ma usauni Svitolina e ta aloma Marie Puskova i le isi quarter final i le aso. Na manu malol tamaitai o lo na tolu i le laulangi i le vaenga o le tenisi o Coco Gauff o Amerika i le taalonga ma Brenda Fervitova o le Czech Republic i le aso ananafi, ma o le ata alo ma Vavara Kracheva i le isi quarter finals. O isi taalonga quarter finals se taalo i Emma Navarro ma Petra Martic a o Wang Shi ma Diane Perry. Wale manuia tamuwhainga tamaitai ni usile le neitau sanga i le taamilusanga tenisi i auta i to alua. Tala fawia mani si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le tai au.
Soifua manuia lo tātou tunu ele whaai unga le neiva yaso, alu mai e se whao poponga o tala mai Samoa. Ao toi a mata le nei tausanga jute mga luenga leu leo, no lātou whātou te se mawhtanga i le whalo leanga nu o le ofisa wa o ngai malifa, e manatu le whionga le minista ma le komisino leu leo, se toi wha manatu atu pe ia li imatamai ta i manu le malo, le tā uolo lātou wala a wina ma la lātou tautonga sa whaia, e ngā lulue i le wha maoni, mai e matua te tau o na alo e se mai whainga wha porkiki, e matua a fiai lo lātou wha maoni. O lou wala wina, ma lou wala wina. Tā ua tele a tātou tūranga le e toi wha manatu atu. E i fwoi nisi o tātou mtanga luenga wā a fia ni tausanga. Ia ono nisi o tūranga ua le usta ia e tūla whonu. Ua le muli muli ta ia le tātou tautonga. Ua a fia i whainga wha polkiki. Aisea, ona o tātou se ese ma tātou tautonga sa tātou tautoa i lumo le tua. Na tue whamanatu fwoi le whionga o wapa aulonga Tino Filippo, le tiute e patino i le leo leo. O le maruenga lava ia a tātou leo leo, o le whamalo si o tūla whonu. E te a fialo i a fianga ia, rono winga, ua le tā ua ia te oelau tautonga ne e tautoa ai. O le vai tau la i amtanga luenga leo leo mole nei tau sanga tā ua i la lātou foi au nanga. I au sia le au whai afe lua se fulma le fitu o li matama i ta i malu le malo. Whao popo ma i ei malvaengo whai a onga e leo ina le fon tanga tele te ta i o malo le tau pulenga le o le au suia ma i Sāmoa le masina o ki topa. E lata i le valu se lau pepa wha mao ni e lango i tangata Sāmoa e malanga atu ngā luenga whaawai teimi Amerika Sāmoa le whali al Starkist po sponsorship o toi whaaleo ngā ina ai e leo mai loa li teimi le nei se mafua anga nā fuai o na toi whaaleo ngā ina i e pepa e langolango i tangata Sāmoa na fua e malanga i o tātou tangata ngā lulu le whali i Amerika Sāmoa. E le fontanga le ato Sāmoa le sa whatou teia mai lo tātou tunu na pasi ai e lua se lau fase fulmal tolu awa no whinga luenga, e tā ua o le guest workers, a Amerika Sāmoa mō tātou tangata e fia ngā lulu e ai. E wha maunga, ua lua afe se lau ma le tolu le au whai o tātou tangata le ua ngā lulu e nei to tono le territory, e au fia i malwhali o le Starkist. Ai tolu se lau lua se fulmal iwa awa noa e le wha atu muina. Ai ili whali a lava lātou ia le Starkist, e se mai le whainu Maryland whaatulanga ina le atoa Sāmoa, e to awhe tolu se lau limas whamaliwa tangata mailo tātou lava atunu, o loo ngā lulu e te tono le whali a le Starkist. Na toi tāu sanga le company a le Starkist, e le o taitei lava tangata whai ngā ruenga ngā lue ina ngā ruenga o loo mo mie le te minne i le whali a. Mai o le ala fo ile na silsila le company a le Starkist, o le afau sia loa ni whale tu mau mō tangata whainga ruenga malanga atu i Sāmoa e wha mautu wai. Taru wai le telo wha whita au le whea ngai mō tātou tangata e a inga po tau a inga foi o lo malanga atu ma wha mautu wai. Wa tue wha manatu le whenga le komisino mtanga ruenga leo leo awa pa au longo i Tino Filippo o le toi tu SSA no le matanga ruenga po le au nanga leo leo ma le au nanga le whalpui pui ma le toi fōta ina, wa mai a pāsia le kāpeneta, e se tu alalo na wha awala atu, e le whionga le minista o tanga luenga leo leo, le whawalo Harry Schuster. Sau no o pa au. O le separation o le whalpui pui, ma le mtanga luenga o leo leo, o la ua talia le kāpeneta. Ma o lea ngā luenga tā ua, o le wha moe moenga, o le amatanga lua afe aso mua o Januari lua lima. O le afa peo na whaatino e lor tūlanga leo to e tu SS ino. O le whare pui ia malamtanga ruenga o leo leo. Whaalia ua paau o le tausanga a tole nei lua afe lua se fulma le whaa. E tā pena ai vaenga umaina ia o atu i le aso mua Januari lua afe lua se fulma le lima. Ua mautu uma vaenga mo le tu SS ina. O ia au onanga e lua. A le whaatino ino a wala mo le pui ngō tangata lau tele po tangata uma
O le afesoa soani tele le te pei na po le tafi e sea. O whaafita auli masa wanga ie aria I mai pei te tono lo tātu o tunuu. Ai li lifa lava I le tūlanga o whanau tina matamai tai. Na whae loa le whaurulunga o le to manga moe po ngā tia. Se li niu lina jang. O le tele o whala au po telefoni e suru whai atu moni fiso swani le ofisa. O whaafita auli lava I le vahau ngā lei. Ma oi tua inga mata upu e manatu se li niu. E te tauna matua ilo ilo ni awala e tali atuai. Ma fo I aile o atu ni tūlanga tū ngā. Ma a fia I se soi fua. E wha lia sili niu. O aso malo lo I o atua na I atu le kirisimasi male tausanga fōu. E o I le se funmale lima wala au le aso e tasi. Ai SS e uma I tu ai ngā sa wanga. Sau nole peristenil to manga. O le tele o porkalame lea o le auna I o le nei tausanga. O le whata ua leo o wana o pui puinga, mania wanoa e mawai fesoa swani. O tala ia mailo tātu a tunu mon whai unga le neiva yaso, manuia Sāmoa, whasoi foia. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air. Malo whawhataile nei teimo le tae au le ua se 15 minuti le utea nei le tu live. Valu te o wholo whātu, whatalo whātu le nei tae au. Ia ili whaafonga mai o le tātu. Turu le polo kalama ato le tae au. Ia mura nei fo ia so whareili. Le ua te ulu ngātu le whaapoponga mo mona o tātu telefou, ma tātu tala mai Sāmoa tā pena ina. Ia e tā sisa lem Sam. Ia mana tamai ta ia Savelina Kasiano le nei fo I tae au. Pe o na watu fo le tātu talo le tau, mana reporti o le talo le tau le nei tae au. Ia pele na toi au mai fo I tātu telefou le nei aso. Ia le tamā lea le na toso e lia. Toso e lia, ia na pa ua ni whafolona olona waa. Ia tusala ua tafta whea tu le waa ia maua. Ua le mawhai ona au atu le tamā lea. Ia ai o le tasi fo i o wha le tonu ma lape o fo i o le tamawhai ngā tamā. O le le o se ofu whaola. Ia evi ia le tua whaftai le tua na lawe ai melona soifua. Pe o na tātou maua atu I telefou. Na whao ngā lala wati. Ia I teimi o le awuli, ia teimi o le mū ngā la. Ia teimi na whao ngā fo le wati, fo le wha ailo atua I nisi fo I o lātou na iei lungo se tasi o wha. Ia ai I motu iei lata ne New Zealand. Ia le mau atua ma New Zealand. Ia o nana anga ia tuarita mā le whangotai. Ia whangotai le ima se ofu whaola se life jacket. Ia le toso loe lana ia pa ua tua ia. Ia ma luasful whaitu lana tawhtawhia I o ngā samki. Ia evi ia le tua la vea merona soifua. Peo le whautuanga na mo nei temi o le tae au. Ia mo I la tua e tō tele o le tātou tunu e fia anga ia tu I lunga o ngā sami mo ngā vai. Ia anga ia tu whangota. Ia tā ua mātala I vaianga na ia tā ua ia se ofa ola. Ia wale saunga le mū. Ia o le tātou tunu e sili ala puipuia ma le la vea ina o le tau soifua ia mo se mātu ola. Ia nai lo o le tau toi tong fitia I steimu muli pe tau la vea I mai ia pe ona ia ista mahale ia vea lea fo I tala mai ina nei fo I tae au ia ma fautuanga o lapta inga fo ia mo I tātou whatara watu le sunga ia whaafawina tani elu le mafuta mai Rini Weta le mafuta mai lunga tātou Facebook a tala watu fo ia li Tia Gibson tailo au ma luse fo manuia ia vi ia le atua ono si fulu iwa tau sanga I le so ia whamanuia atu I lo waso I fua le ia so tai pe ia le atua ia waulia mai fo I lau sunga ia le ono sifulu iwa o tausanga o lo soifua ma lo le soifua manuia nei tae awa tala fatu ia Naomi Matoka le mafuta mai lunga le tātou apia fōlinga ia vi ia le atua whaptai le mafuta mai I le tātou poloklame Paulo Falaniko le mafuta mai lunga o le alatoli YouTube monu mai fo I ona lo whaanga Jolyn Wormington ma lo se fo manuia fo tau sanga fau Jolyn after ma futa mai nei te mortai au ma tu le la tatu I sina fa fifianga o nei tai au lungo tatu proclame ato tai au a ele fesili le fesili atu le tatu tru ia ma nei fo ina yo tatu ma tua ia mes fo la to ia na so fo ai Sāmoa o le na fa sile la fionga le tmai tai pa le mi o le malo Sāmoa le fionga ia fia mena mta a failana sa ronga o le fiafi po le vai luanga o le tu sang fo ia ma fola mai ia o le aso salo na fitu ia o Januari I no winga la Sunday ia e o atu I la so se fulu ma le lua
o Januari o le amata le vai aso te talo. Le vai aso te talo ia ma le vai aso o ana pongi. Ia o ana pongi ma talo sanga i so tātou tinu i Samoa. A o mai tau wala o se maasani a lea le tātou tinu i Samoa i lea tau sanga ma lea tau sanga e le whaia i nei New Zealand ma Australia ma Amerika. Au te ai whaia i Samoa i lea tau sanga ma lea tau sanga. Ai o le ua mau atu o le ua tolu se furu ma le tolu ai nei tau sanga talu o na whatau nuu i alwa yaso leo talo sanga ma ana pongi isi o tātou tinu i Samoa. Tolu walu lima lua whatasi tātou whaaso ai. O le ale tau sanga na amatai, a o le afu i se mafu anga na amatai lea fo i awa yaso. E se mafu anga o e iloa na mafu ai o na whaia na iwa yaso talo sanga ma ana pongi isi o tātou tinu i Samoa. Yo alena mawele sau noanga tamaitai pale mele vai luanga o le pō le New Year. La so fitu ang ia tula suma lua o Januari fai elva yaso o talo sanga ma ana pongi. Ia iso tātou tunu. Ma ne tātou wha so il nama tāpu nei te mora tai au tau tua mora si ufonga lo mui Wellingtoni na ua mawala uwa noa. Ia ma ne wha so mai a o anga ia te fo i tūlanga o le malur tai au. Ia manuia nei tau vai ngā malur tai au. Waina o le mola ai. Ia ma le pesipesenga ia tama sese. Luas 10 minuti lua tēnei tu live alu. Tala valava, good morning, Manu Fou leo Pepe, whaatala whātu, Eddie Robeck, Jeremiah Maua, Maloro se fua, tua Sivi, tua fua Timu, Maloro se fua manuia nei tau. Say
manuia tele le tausanga fau ma le pulenga ma le aufenga luenga a le Digicel. Manatua le tautua le Digicel i top ups mo telefoni a inga i Sāmoa ma so se tunu o le lalangi. Ia whape fo i tupe lafo ma isi ana u aunanga i to tonu o le tātou tunu. A whai fo i te malanga wha o ngā le tautua a le Digicel. E maua ai tāta le lei se tautau ngofie au afe so o ta inga wha le iona po. Manatua le Digicel ma lan telefoni o lisi o whaafsiri o lua tasi lima ono tolu tolu whawha. Seki a Digicel. Malofa tainisi na o fa silanga e fa pisinisi nei taimi o le taiao e fa forma o le tatu tenu o lo tatu le proklama le ato taiao luas fu 5 minuti le utai le litu live valu pe ona vantu le tatu fa sili nei taiao o le ua tatu anga yantu la sani ama tai le vai yantu talo sanga mana pongi so tatu tenu i Samoa mai tau wai tau sanga tai tasi o le masani ale a Samoa e le fai nei atunu pe New Zealand ia ma Australia o Amerika ia pe fa tau le tatu tunu i Samoa ai o fesili la o le ase mafu anga na mafu ai na yo tatu mantua me se ia tatu tunu na soifu ai Samoa se mafu anga na mafu ona fa tino ile fo i fa mo ile tau sanga ma le tau sanga ia o la fo tau sanga na amata mai ia mani ai fa so mai ile fo imta pu nei ta tolu volima luo fatasi tolu volima luo fatasi tatu numero o fa tolu volima luo fatasi I fa no Wellington ia fa yone fa so mai tatu por klami le ta ia o me se fo ia tatu tunu ia le mafuta mai malo longo nei te mo ta ia fa tala vatu le sunga ia lupe matsila te mai alu matsila ia malai ngolo mafuta mai Samoa ia manuir malanga tu Samoa la sunga lupe matsila ia lo fatu mo oi talo fa lau malo se fo nei ta ia ya talo fa la sunga mari so fo manuir ia talo fa tina ia lo mo lo vano oi ia o le o te talo fa tu la sunga na we ni ta ia ia le ali Emmanuel Tausang manuir fo Tausang fo le ai o que fia o te fia taria tu le ka ko fa fesili ni ta ia o le fesili le na e suina mai winga I ana ponia Samoa sa o le lei oi e a mata le so sani e anga ile fa ungol vai aso so le vai aso o fai le anga ponina Samoa e a fia mai a Samoa e vanga wa e vanga hello ia talo ia molo no ia o le fa makana tula o le ta o de ta dia tu seli ia o le fesili na e suina mai o o se me whatever o le fina ngalo male manasu o le stasio pale mia sa ua fo I male anga le sa ia I Samoa ina vai sa ua o le Samoa e suafa ia tofilau eti Alessandra o le afoi o le fina ngalo o le pale mia le na ia ana pongi Samoa I le vai aso e amata I le ia nuani amata ia le tausanga ona ole foile le sua sumana onga I le sua ia nga le le sua ia Samoa I nei mea o afa o matangi ia ma tau le ia nei o lo vai sai mine ia le ia tau I Samoa fai ole timu o afa o tafenga mea uma fa pena Te ole fina ngalo ole afoi ole panimiana o to fila ia sona mana ia ona nalua ia les ia o ina ua le ua fa ilangil fo launga asinata mali so o atulua ma tuila e pa ia fa wa tuila e pa la wa o mai ni taimine wa ese fo e la wa tula I mai le sa fa pito o la wa alua ia Samoa wale so ia le la sa to se do so se sai mia e valo ia inia fai Samoa mani timunga ia mo to sa do tala le sai fai mai wa fa le au tala le tau fai mai wa fa le au gaina e ma fu la ile e ma fu ona ole fa ma oni Samoa ana pongi ma talo ile tua tu ile tua Samoa ile to sanga ma le sanga ina ia awane no itoe afia inia fa matangi mani tsunami ia ai ole fesiri la na fesiri mai ia ole salina pe na
na e fina ngalo po o ina masai a ofena masa mai ngalo ya ole tau sanga na masai a ole fina ngalo na mana tu ole pale mia na ya so na ya a osula i mai le fionga i le toto ali ya to fila eti ale sana ya ole siri na fa manuia le sua ya mani ne ya o malau tai ya fa tai la tai manuel le yaso manuel vole tau sanga fa tai fa so ma to fi manuel le yaso i foia tai mana ia fa sortina i nei tai murta ya mana ia fa sortina le ua malama tu fu il vai liu le tulanga o le foi tai mita u la mtanga tau sanga pe ona tatu i la solima nei o January la sani a mata il vai yaso tau sanga ma pongi Sāmoa talo fa vala ma lo sei fua ya fa filo ia tu la sunga de dia o tu foi nei vai no tao ma lo sei fua il le tao wa mai le na hoi tu tatu tunu manuia la fa tai vanele saulanga manos Soli. Ona fe o mai le malanga tu Sāmoa lu matsil. Ma se mai le so. Tu va? Soli. Ya. Lu at fata se matasi. Dai mo mai. O ya ni na so furu kasi e de ma mai. Talo fa ia malo manuel tu sang folu matsila mo lo vano le tao ya pa manuia foi de Christmas mo tu sang folu sua ya o manuia la fa tai o sulu ma tango fiel la lei tao foi tonu si tatu tu mana ya tatele o lo isi a fiol o mele tupu ya tu lo so ini io ya e munga la pia atavai atu isi nu itua o mutua malingi ati munga ia moni ya ai o foi na malingi ki munga ia penga se lu surang minuke ia koi monga ku fo mana ia o te la wanda la pe ona sau no la sunga i papsi di pe ia o la mai tau fo na pe ona sau no sitina ia o vai tai mi ole da fiona foi a to filau to li il na vai ten sa e se mena to de parlemene ole a fakatia se vai a so total ole to no etalo si ai de fona na Sāmoa ya pe ya sa no si tina sa ole vai tawan ne ta to te vai ai ti munga mamatangi ya male lo wa tau si ta to a tai le tu e mo ya ole fai matimu ya lo ya ini matangi fo ie fa ono pole ai mali moni ya ta te de lo la na vai ya solo mana ya ai ona tu na o fa mo pe ona ye na ma ftang te talo si ai le fo la nga si ta tu ina ya fa sao mai meu o fa mati mo ai pe ona ye le fai tau le nei o soi fo mana ia ya ai o mata mo fie la vasita tu aftai le matsila o afo fo ngole la le umia na te malanga tu Sāmoa fo to ia tu vai so fo pe dia mana ia mo wi ar tato o tunu pe nei ile nei vai tau oro mo ia la tato o tunu nei vai tau eu foi tulanga tau mafa i meu me mata meu fala waina meu faisua e te vai so se afiola i lau mata mai fale tulu mo a watele ya a misi mai lesi no la fatau te sa mo mai lesi no mana ia ole mo le tau talo ia mo me fa pena o ta mu o au fai no pasi tu la fia si pola va na fi wa te al fitu la nga ia tu le tu ai vai tono a uta ia nga ia lisa ole mana nga yo me mata i na marketi fa sta mai marketi na tu ina mana ia tele fia tau mafa i nei pa wale me ore sa ile o sa wia ia po se fasi mo po se mamoe e inai a se upu i me tau whala ai to anga o to me tau ta whalo whala moni ia tele fitau sami
o tonu foi o maketi o matua ma lai o tautalo. So. Ia, e uia ina fai mai nisi e tolu sfutala. Ia. Ala tala na fai ai tangata ia o matua ina fa meu tangata fatu vai o to. O tautalo le ia matua New Zealand. E te vai se meu le fitu sfutala po le tau fa pena. Moni. E o rea la tau o fi ia ai ona pio tulang tau tupe a lein fa mai la tu i tangata. Ia, esa o leia. Ia, mana ia, esa o leia pi a tātou tanolo i tau atā. Ia, pi a tātou va aifali isi singa mani. Ia, lai pi nai tau fi tau iara tau. La popo ai a tau talo pe. E la poa, e maua tai ono, tai fitu isi tau talo. Ia, a e fikala o iai i talo na pe ono a e fua i New Zealand. Ia, o le tauna o le 5 a ngai le 11. Mana ia. Ia, a lena tot sfuta la i nek. A lafo mai la le 11 la New Zealand li liu fa Samoa. Ia. Ia, ua tuate le ala tupe Samoa e maua ai. Mana ia, mana. E tate alofo fo i nei fai fatuanga, e iei taimi e alata ina o le apo, ia ona fatau tau le tatu o fatau tia i mea mata. Ia, ona manuia i leo le au fai mea mata, o i o le au fatau. Mali, mali. O tulanga i mea tau mawhawela e pe o na iere talo mare ulu, ia, o le talo nai a e tango e vaise talo i nai New Zealand e vania e le mwhaina e te tau mawha na hoe. Ia, moni. Ia, ai alu le whaifare ainga whatau o na abe lea ia lea ua isi lua o na tau lea. Ia, o na mai lola ia lea ua lima tā la pe whata la ili nei ia ta mai tū talo. Ia, sa o liwe. Ia, o na sikuea ile ina o le whaifare ainga. Ai o te tato. Ia, ai pe oti le whaifatoanga. Ia, le whaimamanga. Pe o tulanga na lo iai. Ia, e tate whaalongo ai whamei taunta, ia ai o whai atu. E le ai se atunu o lalangi e le o iai mene o taunta. Mali. Ai whio mono tātou i Samonei o le teri na maua tau mawha maua fua. Ia, e pe ia o a whawhanga moa ia nā le fia tau mawha i le moa, ia o atu wha supo le moa, ia pota mai pua a se i tulou le whaafonga le tunu. Au le mea tau mea mata pau le vaenga le tau ele o titele se fuata taimi nei. Ei. I ai o tulanga i mea tau au whai o ta mū. Tau no fia o lo maua o tele le tau mawha tele le mea mata. Mana. Ia o tele poi whare ainga le au sainga la tui tonu nei tunu. Ia ua whaingo fia foi o tātu tangata o tau leo foi e tafule afi e whaire kuka. La ua wha ia na le whai ar saka, ia tau fituri matrei po ni pou ni whale le sainga, ia asu mai ili siau mengi. Ia o le fuion, me whapena. Mana ia. Whawtailup masilo mana ia fui o le ua. Ia ua whaopopo mai furi tātou polo kalame, se au te lego fui o lau malanga tu i Samoa, malau sila fui o le tātou tiru nei taimi. Ia manuia te lele, lau wai fui o le tātou tiru, manuia fui o le tō taliu mai. Ia walai manuia foi ngaluenga whai o nei aso. Aftai mo whaasoa. Lau atu i lau whai ngaluenga, e mese si tātou atunu, ia. Oro manuia mātou i Samonei, ia whaaftai mo le avanoa soifua. Soifua ia, tai lava mo le matasila manuia nei aso. Ia o le tamai alu matasila, ia o le tātou uo mamai o le paanga le tātou li tio, ma futa mai Samoa, le malanga to ina i Samoa. Ia le whaasoa mai leita, ia i se vainga foi o lo ia le tātou tunu. Vai le tau talo na e onu pe ono i talo ia tolus futala pera e mana ia ia malo le fa so mai fo ni te morta e o pe le fa mani fo le tamai al sila o le fionga to ali ia to filau eti al sana ia pe o ia le sa au mai fo i tonu le palemene le fo i fa mo pe ona fa silo ni ta al vai so o an pongi ma taro sanga i su tanto tunu i Samoa le amata la so sa nei e pe ona vatu fasili po ai se ana mafu ai le vaenga ia pe ole au mainga fo o nisio tali le mai lunga tato a pio folinga me se vai tato to loia na mai lunga tato val au ia ol vai tau wal nei o farm ti bunga e te le o na valu ia mo Samoa ia me se vai lat Pacific
ia peila e whaatau waila le teimi nera matanga o le tausanga mo te talo matano sanga ia e te talo ai matuli vai le tua ia ua fo i whaasau ina Sāmoa ia whaama ia tau fo ia lolo wa i le amatanga o le tausanga me mai ia le sunga ia a Aurieta Presau Panapa leanga i te tau lava na amata i le tua le whalonga whatoe whaeu i le tua ia ma o i tū leanga lava i o le tausanga i tausanga uma ia o matangi ti munga wha ia ai mese ia o tūlanga o lolo wa le tau ia na tawhai le tō whai le panemia ia aso ia ise tūlanga o se whai ngā lotu ia polo vai aso o talo sanga i Sāmoa. Whaktai atu Panapa, o li eta Panapa mo lau whaasoi lunga o Facebook, whaktai le mafuta mai nei te mritai au. Whamonia fo i e malutafa se kai, ia lea fo i vaenga, Sāmoa whaavai lea tua mafua anga lea. Mana ia whaasoi nei te mritai au. Whaktai atu, ia i la tō lo whaasoi mai nei te mritai polo kalami. Ia whaatara watu whalisunga ia Larry Barry Ariel, ia le umafuta mai nai o Tari au Kilani, whaatalo whātu mālo luso i fumanuila nei tai au. Ia tara tu pere tātua wanoa pēr fia whaasoi le mata upu i le tā ua. O le utuwa ai atu nisa whamaunga i o le tasi iwa sifule mai ai o le whaia o ofa malilia. Whaasa mai au pēr whai e a o le vai teimili nai mai ai o whana te tele i e lua i Sāmoa. Ia wai o tele i ai au i o whaatoa whanau au i lua afi. Ia pe o le tasi iwa sifulu mali iwa tasi pe o vai teimili na ia lea mai ni so fa monga na amata mai i loa ia vai aso yo talo sa a faila o liva se fulu ma liva tas ia no vinga le o tolu se fulu ma tolu tu sanga nei ia tu sanga nei talu ona ia wai wa levan fai mai Sāmoa le tulang levan na fatino mai Sāmoa le vai ia sa o lia ia o vai aso talo sanga ma an pongi o manuia foi le Sāmoa pe ona ta o foi tina ia pe o le tina le na fa so mai ia ma fu anga le epine ai e tau mai asia wha po la stulang hoi e vai atu awa mou atu ma Sāmoa ia ole o ata wa aielana ia ole atu nuu ia o tangata ia no manui le atua ia ilana fo launga la matanga o te tausanga ia lo lowi ka peo na iei fo i wha malo si ala una le atua le tau na leil tātou whainga lotu ia tu anga te talo tu anga te talo la matanga o le fo i tausanga o tātou iai le tātou fo launga ia a tātou aua ma le atua e manuia me uma ia tātou te iai. Tātou o sira musika o le tae au, whawhiwhianga mai asua Felice Mikaele, le o toi sifuma le 1 minuto toi neo tāna o le tulaiva, tāle tulaiva le whapoponga lo nua tātou telefoma tātou tala mai Sāmoa, whaaftaile mafuta mai le tātou tunu, tau le tulai 5 le tātou polo kalame o le nei asfarei le whaiunga o le nei whai vai aso, i le vai aso mo mō nei o le tātou wholonga o nei tu sanga luafe lua se fulma le whaa.
Si o formato o fia le sunga ya soa Felice Micaele ma le pespisenga na musika o le taiao i was futuro minute o tone o tano li tu la e iva. Ma ne vuoi tala to leva noi tanto fa so le foi tempo taiao ia mo tanto tu no tanto ye nia am tango le foi tu sanga. Ya ma ni lo fa so mai po le ase va nga o e ma nato e foi le tu sanga ia we te fa i lo la tele mai ni va nga o ni fufuanga fu ia a o e malu ai ia si va nga na o e manatu ye. A se vai nga foi le we no fo fa a resolution foi le ya mano te tele ana tanto talo no foi le su ya te usanga fa le numero tu sana numero fa le o tanto su ye le te usanga fo le mo fa no atu lo afilo su ton o tanto i lo afilo su fa ya tele la mtango te usanga e to mana tu tangata no fo ma tanta norta mamtina la inga tanta no vo fa na o la ani me e fia fatino in le te usanga ia o afo ini mea mo o ia o ia lo so fua ma ne lo fa so ma ye le taiao ni me o e ma fo e le tu sang to te lo la to ia tu lang fo lo so fo ma lo lina ia ni si fo la to tu lang fo yo ta fa nga wa e li so va nga lu tala no atu lu afe o fa ia ile ma sino la malanga tu Samoa ia pe malanga e Australia po o fese va nga lo langi ta fa Pero te mine o tamtanga o te usanga e a matau na fuafua i polo kalame na to teli. Ia mana ia lo faso mai fu ni te po ane au ta penanga o ne fuafua ka tatu te lo ni te usanga ma vaianga fu i ono tupu. Ia e pi e ta ua la matanga o te usanga. Le i uni vaianga fu i te mana tu natu ai ma e ta pena penai. Ia o tatu iai le leiva ia sumo mua tatu fulonga ma loa le tatu tunu. Tolo lima lo fatasi pe fi faso mai fu mata putu lango talu sanga ma na pongi. Ia o le vaiaso ia le la mata i la sofitu la sani taulunga i la sfulua ia o la sfarilo le vaiaso fau ia iso tatu tunu i Samoa. Ata tonga tatu proklame ia o le afoli tu la iva ia langa ia tu le tela sfulu la mfaiona mai moi lunga tatu apio folinga. Le sunga ia tasi tuito le vaalo mafuta mai Samoa ia o lo awai atu ai foi i le whapa ia ina o le malu tapua ia le kanisia katoliko i sala i lua i savai. Ia o le am fai ona live mai i lunga le tātou apio folinga na o le tātou Facebook ala o lo mfai ona maua mai i le tātou o nangana ia o lo i le sunga ia tasi i lo lātou fo inu ui mana lātou e kanisia i nā i sala i lua le whamana atuina po le whapa ia ina o le lātou malu tapuai ia i sala i lua i savai i le so ia o se teimila na la foliva po le se fulu e le o mauti no le taimi ia e live mai lunga le tātou apio folinga ia mfai ona e mai mō mai ei ia i se teimi o le nei fo i tae au i lunga tau tua le si ufongo lau mui Wellingtoni. O le mai tau atu le telo nisi o festival ia po konseti fo ia o lo fa ngā solo nei teimi tono o New Zealand. Ai ei la le fa moe moe le por konseti le fa ingoina o Juicy Fest. Juicy Fest tele ia o tangata pese la wiloa. Ia pe o ei Kerry Hilson, TJ, T-Pain, Mario, ia pe tele ai tupulanga tarvou ia lau pese nei. Ia o te lovo ia nei tangata mātutua e ei fui. Pe la o le sole eva vai atu anga i mai ei nei Wellington nei nai lau hats. Ia o le a le riputia mai lapta ia mai fo i o no tumu whaatumu li ai fo i nai le vai anga nai le Sea View ia mai nai pitoni. Ia anga ia tu le liaso ia whapena fo i la stona i ma la sa
o la va tonu ele ko se til na ta u fo ia fa former ta tu tru ma ta lai fo I manga ala ia ma wala nei te mi ole weekend la ta tu nga ia tu ia nei poloka fo ia fo fuanga ia ala tele fia afe ma fe o tala vo ia matangata le nga ia tu fo lofia tu nei le wahati pitone ma si view ia no fuanga na ia ola ma fai on fai ele ko se til na o lo ia fo ia fo tuanga o lo mai matanga luenga o leo I nei te mo ta o le afia siaki fo I o drugs ia po wala u fa saina ma wa pena o la ia fo ia lima tai malo ia la tu mata tu vaanga nei te le ko se te mai tawa I lunga apu fo linga ma pena e te le ana na la veve mai ei ma tu po fo mis anga ma pena ia ono ava fo malo si te mo fai nei te mo ko se ti nei me se la fa fia yo tangata pese la wilone ia ta o te le mata lai fo I to te lo ta tu tu anu fa nau ia o ve ta tu fa nau Sāmoa ia te le fo la nga ia to I fo ia kon seti ia le mata la man fa tete ia I nei fo te mi o le tu sanga o ta tu I vai ta o musika ma kon seti ia pe ona nga mai tono le tu I New Zealand ia le fa mo bon now Juicy Fest ia ta o mata le o nei ta tu fa nau tu pulang tervu ia fia nga I nei vaenga musika nei te mata o mai sunga ia a longo I pule tai ia nei vaenga ta tu proclame o sapa sui remix nei te mata 1 minuto to nei o ta le tu la Eva
sui ua numera tasi I le la lola I le la lola aua e singa uma I la toe a matama I le taita le au peperu pina o motora pati dani Shapa sui ua numera tasi I le la lola I le la lola aua e singa uma I la toe a matama I le taita Pa wau whaafethianga nei teimara tai alu uto e 3 minuto e tōne ona tā leuli tu la va aiva, tali tu la iva ia o le whapoponga no lua tātou telefona tātou tala mai Samoa. Manatu tala tu tātou rei telefoni ia mai o tātou telefona nei fo I tai au ia pia fi wha mai tu lango tātou whaafesili nei pol kalame ia o le ator tai au nei fo I tai au te wha tala whatuai ia i le tātou tunu whaafetai le mafuta mai nei teimi o le tai au mai svoi lanto le mafuta mai Samoa so telo le tātou au paanga ia le whailo mai tua le ua anga ia te fo I Samoa ia malo longa fo ia o le tausanga fou ia pe ona iai ia le soe alu matsila ia manai ainga ia pe o le mafuta mai nei teimi o le tātou poroklame nei tai au manatu whailo atu nai le Hart Park le na matu e fo ia stale teimo sola I le Juicy Festival ia porkone setir na ia o lo whaia I le nei aso ia tāua I le mātale o tātou tunu ia mise ia awala mga ala I la talatani nai le Hart Park ia le tau tele o tupulanga ia o le alofi atua ina I le Hart Park I le nei aso ia awala kone setir na o lo whaataunu ina I le nei aso ina I lo hat I pitone ma si viu ia o sina pespesenga nei ia mai a misiluku I soa ia e toe turistau toe fo I tātou polokalame o talafoma tātou tala mai Samuel I tula iva I le nei fo I tai awa tala whatu sunga ia tau pisoa lilo mai ama le mafuta mai ia malo zai fo le mafuta mai o kilani a tala whatu le sunga ia Chris Charles le mafuta mai I auki lani ia manuia nei teimi o tai au tātou te whelua I mai o tātou telefona tātou tala mai Samoa I le te o le tula iva nei tai au Se o te fia lava e tala kitara mausu o sa o pese manaia e sa o kilo uanga e fa fia ai oe pe a e fia moi la o pele Samoa o te alofa tele ia te oe la o pele Samoa o te alofa tele ia te oe Samoa, mana e vai vanga, e tali e fa ala poto, ma fai o tau suanga, e ala ona tali e male o te tele, wa mui se tangata e moane ole ata, ua taua runga I fusuanga, e uma toi fa alelei, ma toi tali e fo I kama. Se la pasene lava Samoa I le nofo ma le ola sa o loto le ai o se pata ai le falaua sali loa ma le popo le fa anifu fa I ma le koko Samoa fa I ma le sua moa taui a fanusea se oka ua le o le lea fa amanu loa lo tino I le papase ea Soifua manuia lo tātou tanu I le whaai unga le neiva yaso, alu mai e se whao poponga o tala mai Samoa. Ao toe a mata le neitau sanga jute mga luenga leo leo, no lātou whātou te se mawhatanga I le whano leanga nu o le ofisa wa o ngai malifa,
E manatu le whionga le minista ma le komisino leo leo. Se toi wha manatu atu pe ia li matamai ta Emmanuel Malo. Le ta uolo lato vala awina ma la lato tautonga sa whaia. E ngā lulue i le wha maone, mai e matua te tau o na alo e se mai whainga wha porkiki, e matua a fiai lo lato wha maone. O lou wala awina, ma lou wala awina. Ta ua tele a ta tōturanga le toi wha manatu atu. E fo inisi o tātou mtanga luenga wā fia ni tausanga. Ia ono nisi o tūlanga ua le usta ia e tūla fondu. Ua le muli muli ta ia le tātou tautonga. Ua fia I whainga wha polkiki. Aisea, ono o tātou se ese ma le tātou tautonga sa tātou tautoa I lumo le tua. Na tue whamanatu fwai le whionga ua paulongo Tino Filippo. Le tiute e patino I le leo leo. O le maruenga lava ia a tātou leo leo. O le whamalo si o tūla whonu. E te awhia lo I awhianga ia, rono winga. Ua le tā ua ia te oelau tautonga ne e tautou ai. O le waaitau la I amtanga luenga leo leo mole nei tau sanga tā ua I la nātou fwoi au nanga. I au sia le au whai awhe lua se fulma le fitu o li matama I ta Emmanuel Malo. Whao popo ma I malvaengo whaia onga, e leo ina le whonatanga tele te itai o malo le tau pulenga, lea o le au suia ma I Sāmoa le masina o ki topa. E lata I le valu se lau pepa wha mao ni e lango I tangata Sāmoa, e malanga atu ngā luenga wha awai teimi Amerika Sāmoa le whali al Starkist, po sponsorship o atoi wha leo ngā ina, ai e leo mai loa li teimi le nei se mafua anga, na foi na toi wha leo ngā ina, I e pepa e langolango I tangata Sāmoa. Na fua e malanga I o tātou tangata ngā lulue le wharia I Amerika Sāmoa. E le fontanga le ato Sāmoa le sa whatou tia mai lo tātou atunu. Na pasi ai e lua se lau whasa fulma le tolu wāma no whinga luenga. E tā ua o le guest workers, a Amerika Sāmoa mō tātou tangata e fia ngā lulue ai. E whaamaumaunga, ua lua awhe se lau ma le tolu leo whai o tātou tangata le ua ngā lulue nei to tono le territory, e awhia I malwhali o le Starkist. Ai tolu se lau lua se fulmali wa hawa noa e le whaatum wina. Ai I le whali a lava lato ia le Starkist, e se mai le whainu Maryland whaatulanga ina le atoa Sāmoa, e to awhe tolu se lau lima se fulmali wa tangata mailo tātou lava atunu, o loo ngā lulue I tono le whari a le Starkist. Na toi tāu sanga le company a le Starkist, e le o taitei lava tangata whai ngā ruenga ngā lue ina ngā ruenga o loo mo o mie le temine I le whari a. Mai o le ala fo I le na silsila le company a le Starkist, o le a fausia loa ni whale tū mau mō tangata whai ngā ruenga malangatu I Sāmoa e wha mautu wai, taru wai le telo wha whita au le whea ngai mō tātou tangata, I a inga po tau a inga foi, o lo malangatu ma wha mautu wai. Wa toe wha manatu le whiangal komisina o mtanga ruenga leo awa pa aulongo I Tino Filippo, o le toe tu SSA no le matanga ruenga po le au nanga leo, ma le au nanga le whalpui ma le toe fōta ina, wa mai a pāsia le kāpeneta, e se tu alalo na wha awalatu, e le whiangal minista o mtanga ruenga leo, le whawalo Harry Schuster. Sau no pa au. O le separation o le whalpui ma le mtanga ruenga o leo, o la ua talia le kapeneta. Ma o lea ngā ruenga tā ua, o le wha moenga, o le amatanga lua afe aso mua o January lua lima. O le awha peo na whaatino e lor tūlanga leo toe tu SS ino. O le whalpui, ia ma le mtanga ruenga o leo. Whaalia ua paau o le tausanga a tole nei lua whenua se funma le whaa. E tā pena ai vaenga umaina ia o atu I le aso mua Januari lua whenua se funma le lima. Ua mautu uma vaenga mo le tu SS ina o ia au nanga e lua. A le lei le whaatino ino awala mo le pui ngō tangata lau tele po tangata uma. O le awhesoa swani tele le te pe ina po le tafi e sea. O whaafita auli masa wanga ie aria I mai pe te tono lo tātua tunu. Ai li lifa lava li tūlanga o whanau tina matamai tai. Na whae loa le whaurulunga o le tō manga moe po ngā tia.
Siliniu Lina Chang, o le tele o wala au po telefoni e suru fa ia tu moni fiso swani le ofisa, o whaafita auli lava i le vaha o ngā lei. Ma o i tua inga mata upu i e manatu Siliniu, e te tauna matua ilo ni awala e tali atuai, ma fo i aile o atu i ni tūlanga tū ngā, ma a fia i se soi fua. E wha lia Siliniu, o aso malolo i o tuana i atu le kirisimasi ma le tausanga fōu, e o i le se funma le 5 vala au le aso e tasi, ai SS e uma i tu ai ngā sa wanga. Sau nole peristene le to manga, o le tele o porkalame lea o le auna i o le nei tausanga, o le whata ua leo o wana o pui puinga, mania vanoa e mawai fesoa swani. O tala ia mailo tātua tunu o mon whai unga le neiva yaso, manuia Sāmoa, whaasoi foia. Talo flawa o talafoma le si ufonga le lau moi Wellington e mo le nei taiao le aso 5 Januari lua fe lua fa. O fautua ina le vaenga o soifua malolo ina lau tele le atunu ina ia fai tui pui pui fa au popolo covitis fluiva. A o toi fo i ngā luenga i le amatanga o le tausanga o nolo fia ngai pia le atunu o ma le ngā lulona 5 o le vairusi. O le masina o kitopa na amateo ni si itia le numero o tangata a fia le vairusi mai le ialu ese lava ma le atunu e peo na whaalie Dr. Nikki Turner o le nofanga au tuo fautuanga mo tui pui pui. Sa tele feo inga le taimi whai ngā malolonga a o lea utoi a mata ngā luenga e le mo mia le pasi atu po le pisia foi i le vairusi. O le ngalo le vairusi le olo i le taimi nei wa a fia i nofanga o tangata mātutua ma o le ala le utoi vala a waile soifua maloloina mo tangata ilunga tolta iono 5 tausanga ina ia fai tui pui pui whao popo le COVID. A o tangata ilalo ta itolus ful tausanga le mātutua e mawhaiona ta iono masina mawhaiola tui pui pui. Pe ona fautua ina ai e polo fesa Michael Baker le atunu na ia saunoa a tonu e manatu tupulanga talavou e le mawhaiona a whaina tele le whaamai peita ai e whaingofiona a fieni whaafita auli mo se taimi umi ona o le COVID se fuluiva i whaamaumonga le matanga luenga o soifua maloloina ua whaelo ai e silia maleono a whaila ato na li potia na fia ili vai aso mulimuli o le lua whelua tolu le COVID sifuluiva e a fia li to iwa se lau iwa sifuluiva le ito malo Wellington ka piti ma le Heart Valley to ono se lau wha sifulwhai Waikato ma le to a fit se lau ono sifulwha i Canterbury e o mai le aso tolu tasi o te sema e to ono o tau fia i potu mo ngā senga se te ngā ina le COVID e to sai ma wha maunga le te whātu ora le soifua malolo i nā New Zealand. Ua whaalia le polesile o le whaalapo tupotonga mo le maisela ma whaamaia a fia i ala ea manawa o tangata. E te taua na whaata ita i New Zealand i to la whono Australia ma whaasao na toi whaatau mai whafo i to ainga o veip se whaatase o na whaonga ina o to la whono Australia na amata whaamamaluina i le asa mo mua Januari o se ngai o inga Australia i whaititia le vaping ma o le a whaasaina fo i se taimi muli mai i to ainga o sikaleti po veip sia e toi atumu na ta ua Letitia Harding o se ngai o inga malosi le ua whai e Australia peitai e le o tutusa ma New Zealand ma o se tūlanga le leitele pe a whape matua tangatanga i tuto ale malo New Zealand i le lua whilua whaa. Pe whape whiona tite e atu i le whaonga ngau veipsia ua iei le atunu o e pe o se whaama i pipisi e le leifo i ona whaititia le vaila a le nikotini i tutonu o iei tu ainga o tapaa o sairilinga pito la tamaya le New Zealand Health. Na whaasala lawina ia te se malua whelua tolu, na whaailo aina si itia i le 5 tausanga taluai, le vave o le whaonganga o ieitu aingo sikaleti, po se vaping device pe whaatasi le aso, mai le lua tesima le 1% i le lua fesfulfitu lua fesfulvalu, i le iwa tesima le 5% i le lua whelua tolu, e pito maua lunga al whai numera o i lātou mai le ta isfulvalu i le lua sfulfatau sanga le mātutua, na ta ua fo i le saile linga.
le si itio le numero ta isfululi mal ta isfulfitu tau sanga le mātutua e vape I aso ta itasi o Maori e lua tolu tesima le 5%, ma Pasifika sfuluvalu tesima le 7%, ma olo o maulunga pea ia fuainu mera. O le whaamoemoenga o tangata ino nofo I Lower Hutt, talo sia tele ni ngai o inga le Wellington Water, e whaate aile manongi le anga le olo o sau mai no whanga I whaamama ile suava I le anga. E silia ma le whaasfulu a whitala na whaasala ina I le Wellington Water, o le Violia, wapule nganu a Lower Hutt ma apahati le masina o te se malua whelua tolu. Ona ole le mulmulta I o le malilianga I whaatatau le manongi le no whanga, e whaamama I suava I le anga I Sea View. Na lipotia na nafi umamai o na sui le Wellington Water le biofilter ma ua whaalia u whaasolosolo ina le le manongi ma olo iele talitonunga e o atu le isilua vai asolo manai wa atu atoa o na whaalilea. Wa o fiei fuafuanga alpule nganu o le Hutt City le se fulu tolu miliona tala e whaalilea le manongi ino fuanga lo whaamamai le swawa I alato polkalame ma fuafuanga mamao. Ua whaalia le fifia o tangata o Gisborne, I le telo le la pisi le awala e ulu atu ai I tono lo lato a ai. Mai tangata na awai se whaalinga o musika moa so I tolu le Rhythm and Vines. E whaia le whaalinga I tau sangata I tasi mai le aso lua sfulu I vau te sema, e o atu I le aso tolu sfulu tasi. Na pueina se tangata o Gisborne ni atau le la pisi le awala, ma whaasala la ulunga o benga o so ta inga, ma usilia man se la wafi I lato ua va ai I ai. Mai le na o le awala tele, ai whaapea fo I matawhanga ma isi vaenga o le ai, ua pae ai le la pisi. I le tasi se asona wa ai le taatitio ia la pisi ma ota ma o le popolenga o le ono umane ua o I vaenga I whaatafi ai le sua vai. Sa masani o na ye isi tausanga ni au whaingaluenga saluina ese le la pisi, peita ai ele I ai ile nei tausanga. E la taile luas fulfai tu la na whaataftafi I le sami se whaifaiva na toso I se a tele mai luna waafangota I le asolua na whaonga le whaifaiva la na wati tau lima e tata I atawai se la vea ai o le asolua na aloe le tau le ana o I e whangota ma le whaamoe toi fo iane le asolulu peita ai na whiangai mani whaafita au le I mawhauwhauina. A o ia I le talawhatai I whangamata ma na whaalia leo o se wahavenga le maua peo le tau le lea a o soifua. Na ia whaamatala na aila na mātau ma ono na manatu o se I a tele ma pa ua tuai I le sami petu sama le 5 kilomita mai le pa o mātou e la taile Alderman Islands na tau mawhaia a awanga I le motu peita I na tafia I le ngalu. Na ta ua le tau le ana malulu le po I le sami na vai ma le mawhaio na toi a au na o atu fo I se malie ana laki na le ia whain hai. Na whaongai le tau le ala na wati tau lima e whaasenga I le la nisi o whaifaiweta tolo e la taile Meia Island. Lena o latou lavea ina I loa ma ave le whale mai. O whaaleo se whautuanga talavau e tolo na whaialanga luenga lavea ai ina ia restala pe whaamawina le vaenga le Coast Guard. Tangata umayanga I whangongota ma lava tāpena mo mea umamole saunga le mo a wani whaafita auli e tutupu mai. E se fulu iwa tau sanga se tau le a ua molio no le whainga whaoli mai manu rewa I au kilani I le asolulu le sa manu atinga ina I se tangata e se tau le ana ulu fale I tutono supermarketi pe tu sa ole ono I le afiafia le asolulu mani manu anga o ngao ngai lona tino masa ave le fale mai middle moa na tau fia malokaina le tau le asfulu iwa tau sanga mai tu la ilfa amsinonga fa itu malo manu kau ile so e tali ona muli ang alfa o 5 malona umia o se au upenga na ta wale leo lo ilfa le mai lena manua malo fa solo manuia mai ona tonga fitinga. I whawhata New Zealand e o atu ile se lau male tolu lau wha ingo tangata na mali leo I Iran ona oni pomu na pāpā ile taimi na whai se whaata singa e whaamana toi se tasi na avea mataitai au ile militeli pe ona ta wesu ile malo Iran. Wa atili whaatitele ini popolenga ini vivesi ile toa oi ai maisi o lea whatoa o mātu leo sa inga na whasi o tia ini sui o le Hamas I se vaenga o Beirut ile Panona na ta wesu ile malo Iran e luani pomu na pāpā ile hata ise whanua tanu I Kerman. A o whaiese solo o tangata e whaamanatu ai le aso na tangata vale inai le taitai au o Qasim Soleimani I le whātau sangata luai mai se os whaingo masini whele le whaatontono a Amerika o li patia le ono whaopopoina o le numero o tangata maali liu. I ta alonga
Sa manu malole tamaitai o Elina Svitolina o Ukraine, ile taalonga mātaina ma Emma Raducanu o Peritania, ile taamilisanga tenisi o le ASB Classic i au kilani ile poana po. Ono ile fitu ile ono ma le ono ile tasi. Mo usauni si Vitolina e taaloma Marie Puskova ile isi quarter final ile aso. Na manu malole tamaitai o lo na tolu ile laulangi ile vaenga o le tenisi o Coco Gauff o Amerika ile taalonga ma Brenda Fervitova o le Czech Republic ile aso ananafi. Ma o le ata alu ma Vavara Kracheva ile isi quarter finals. O isi taalonga quarter finals e taalo i Emma Navarro ma Petra Martic a o Wang Shi ma Diane Perry. Wale manuia tamuwhainga tamaitai ni usile le neita usanga ile a taamilisanga tenisi i auta ito alua. Tala fawia malisi ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Toi fatala fatu le tātu tinu nei teimu le tae au, leo wa taulunga atu, le whapuponga lona lua tātu talafou, ia ma tātu tala mai Sāmoa le tau, le was fulora minute, le wa deli tu la e iwa. Manatu, ia i whafoma le tātu tinu, peona o whaiatu le teimu sola, ia o le ua i le fuafuanga i le tātu polokalame mai Sāmoa, i lunga le tātu apio fōlinga i le afo le tu la iwa le tau nei, ia na whaiona e mai moa i whamalulua tu i lanto i lunga le YouTube na o le Facebook lava, ia e whaua tātou tautua masani lungo re tātou li tio. Ai mo lanto e fia mai moa i le asauninga o le whapaiaina o le malu tāpua i fōua le kalisia katoliko i se la ilua i se vai. Ia olo i le sunga ia tasi tuitola vaa ia le amwhai ona i le sauninga. O le sauninga o le whapaiaina o le malu tāpua i le kalisia katoliko ia i se la ilua. Ia mwhaiona e mai moa mai ilunga le tātou api fōlinga i le afole i tula iwa le tāu. Nei, ia te whaatalo whātua le tātou. Tenu, mawalowa no le tātou whaasoa le ni tai au. Ia pia e fia whaasoa mai. Ia i tūlango le vaiaso o tālu sanga ma anapongi Sāmoa o le asau moli mau. I leo fo i vaiaso tā ua. Ia i so tātou tunu. Ia pei e leo whaatino ine nia tunu. Ia e po e whaatino ina po e au wai atu wai oe e oa o le Sāmoa. Ia me se a tātou ia na soifua ai Sāmoa. Ia whaamato e tau se ina pea lewa i tau. Ia me se fo i lea whaamoe moe tāua. Ia e le taimi whaatulanga ina fo o tau sanga. Ia o le tātou tunu. O le whaangasoro fo ia lotu tālo sanga e kālesia, nisu e kālesia. Ia i le nei fo i vai taimi o le tau sanga, na matanga o le tau sanga. Ia i le taiti me tu tisi manisu e kālesia. Ia maa lolo on sai. Maa lo fo i le whitai tunga i lea fo i vaianga tāua. No manu. Ia i le tua wase manuia. Ia mora nei fo i tau sanga. O le fo launga e tāpena ina. Ia ma se savalinga e poupou i le tatalo. Ia i le manatu. E hi ua manuia. Ia ai o le wha savalinga man fo launga fo i le pe i le manatu mama i le fo i le tangata. Ia e se ameanga i mai i le soifuanga la tau ia. Ia na e te malama fo i le tūlanga. Le la tātua tusina musika le timu tai au peo na muli manao mai le sunga ia Larry Barry Ariel i o lana pesele muli manao i o pesipisinga le sunga ia le sā leo tuanhai wha moe oe e au o lofa tuai ia isi ana pele malana whanau i o lo i sā moe sā napu. Ia Larry ia lolo inga na e te nofuto tasi te minei a. Ia o pesele nei o lofa tuai le sunga ia Larry ia mo si ana pele lana mana mea ia lana whanau. Ia o lo i Sāmoa le teimi nei e nai sa. Nā pupese nei mai ale sā leo tua nai, wha moe mo oe. Nei teimo re tai au le ua se 12 minute, le o tēnei litu la iwa le tau tuamore si fonga lomua i Wellington le leifo i as Farila Solima, Januari luafe, lua si malwhale leifo i tumsanga fau, ua tātou iai. Tasilava
Si ufa mātou o fie ia o le sā leo tuanai ia marwhātunga nā wha moe oe ia e muli manao atua i fo i le sunga ia Larry Barry Ariel mo le tue ono whaanga ia i Shona to lua malana whanau o lo i Sāmoa te teme nei ia i Saanapu pe o la wha futa mai fo i le uso ia Larry nei te mora tae au tu wha malo atu tātu tunu le ua toe a lua se fuma le wha minuti e tuane iona tā lelu i tūlai se fulu i le manatu i inisio poru kalame i e mānei fo i tue wha whongai i le tūlai se fulu le tae au nei tātu se atu e fo i le tūlai suma tāsi wha awhianga musika sui whewhilo i le tae au tāli tūlai suma lua ia awina atu tātu talafou o le awoli ia le sunga e tāsi Salem Sam ia ma Savalina Casiano o le te o le tūlai tāsi wha o tō tātu tau tua tau lawa le tūlai lima le yaso ma futa mai pea ia i musika o wha awhianga le tātu le te o le sifonga la mua wha tāsi mai fo inisio la uso ia e tau tuina te fo i loutou pa ia ma loutou ma malu ia i le teimi o le awoli ia o le nei fo yaso for really ia ua tātou iai ma olo o no tātu por kalame a fia wha so mai fo isma tāupu ia olo e fia wha so mai ei mo le fo ini olo wha anga o le tūsanga fau ma olo o no le nei teimi o le tae au wha baloa tu i lātou ia i lunga o le tātu a lātou le Facebook ma le tātou YouTube channel ia le mafuta mai le nei teimi o le mau atu i lunga o le pia tawhai langia le One News ia por TV tasi New Zealand laso lulu le aso vai aso nei i nai te tasi fo i o matawhanga i nai Coromandel o le su matawhanga i nai Bay of Plenty ia i lunga atu o a fo i o taupo ia le na maa ua mai ai fa se fulu ma le lua ma lie e tau lo le le ma lie ia e fa fefengo fia ia lista ngata a pe atala no atu lo le ma lie ia le mai tau atu fast food lua ia ma lie na mai tau atu i lātou na iei nā matawhanga i puna fo i o ngā sami ia i le lua vai asu fa se fulu lua lono winga tu sa o ma lie nei
wala talata mai ale anga I me o malia I me o ta ele tu tu lo fa fo me tanto tu ia tangata lo tele ia peila na o mai le Surf Life for Saving New Zealand ia le lapta ingala na ia wane I fa pole ina to tele o tanto tu ia misala to fio I mta fanga ia miswa te mine o tau ma fanfana ia mata I tu va nga na ia wai te lo atu ia tu lango malie mani at tele anga I mai fo ile e fia fo ile anga I mai me I tangata e ele fo tuanga se tasi fo o tangata potole ole ni fo iwanga o tulango huia ma tulango mali fo mai o mali ni usile pe ele la tu tele fia oi tu lo fa fo mertando tu o pui even mai the sharks in New Zealand waters won't hurt you if they are left alone lo winga awa te lo tepe awa te anga ye vile fa lata I mali ya fe le tanga ia tu mata fanga ai tu lo fe lo I fo ile mali la te fa talo fo mali ia tu awa te to yang wa awa fo ile ma le lo ai e awa te fa fo mali ia ele fa ia fo ile ia o mali e pe fo tu ngana le au mai le te mo le o le taia e pe no fa fa fe ngo fie o le talo no tu lo mali ia te ma fo me te ai lungo TV lungo ata ma ti fanga pena ia ni fo ila ta tu lo fa fo ma ta tu ia le pe mai stasi fo yo tangata poto ia tangata fo ma sa ni le tu la o malia ni usile le tau fi ai mai le fo le fa fo oi ia pe ai tu uar malia ia wole te angoi mai fa fo tu la ia pe sa ngale mua ia nga ese mer sami pe afa we vai tu lo mai te wa tu lo ia la usar malia ia so tu anga na le ti morta pe na mai TV tasi mala tu tala ia tu langa vo ile ia tau fo ile afa mer ta tu tu ia me mai ta tu mata tu ia ilunga o nga sami me speanga ia tu ta fonga o le sivanga tau ia o fu fa ola pe ona o ta o te mo sola ia ta malena so sai tosa tu ai li o vai lava pe asi a tele ia o po o tu tono sami tu lo fa fo mer ta tu tu ia ma tafta fe ai mo le lu su fa tu la ia sta malia fa tai la tu la malanga tu o fai fo yo le fo yo nei tanga tai na o fa ngota tu il vai mele na mo sta malia ia ai le fo le o ina lo pe ana le mo watu e tanga tan li la me sta malia lo bingai u malo na so fu tafta fe ai lungo vai mo le luas fulu fai tu la ia ai le se o fa ola pe o vai ngana fa tu nga le te morta ia ai pe o le se tasio pese mo le manao pe o le nas fa so mai fo il tamalia ia tapuso le ai sa tu sorry ia fina nga po new sengi ia le ma hu te le te morta o le pese yo fai valu sa o le malanga ia mana ia leva tu sa foto sa vai oi sa foto sa vai le ma futa mai le sunga ya finanga po new sengi ya malo ma futa mai ni te mole ole tsanga ai le la ta tu pese na si ya tu pese le mo sunga ya finanga e wo lo fa tu football club ya ti le ma futa mai so o tele o la sa vai ya ma futa mai ro ta tu pa anga ya ma futa mai sa mo ni te am ya utou ya mo we fo te sanga ya utou le la ta pena tu pese na mo le sunga ya finanga po new sengi ia le sunga ia fina nga po ni sengi le mo wato la pese ia le pese nga ni mo o le uso pa tel ma futa mai le te mortao pese nei mai pa mali o fai valu ta pena le malanga ia le pese nga na la matanga o te usanga ta pena le malanga le te proclame le u to le uso valu minuti ta le oli chula sifulu te to mo si fongo le la mo woni tone ata la fatta so ma lo ma futa mai
Ia le wir tātou walau nei te murtau, tālo whara walau mālo se fua. Pese mol manao, mol mol. Ia, le ala pese mol manao. Na o whawhia o ngara e pese man mole waweao, a mol mole. Manol waweao, a on whawhia o ngā. Ia, manuera tau sang fau. Tēn wha so mai. Sei fua ia. Sei fua. Ia, o lo wā mata na o mai a pese mol manao, le te murtau, ia tui loa. Maua lewa noa, ia le la su ea tut pese na. Ia mole tinale na vili mai. O le pese a lea o ngā whawhia o ngā a. Ia, manul waweao, ti tāpera mai pese na nei te murtau. Ia ai pe ona whaaso mai le sunga ia Larry. Ia whaatalo whare mali, toi ai na mali. Pe ono vai atu, ia pe ono whautuanga le na o mai. Tu so le o mali ia, ia pe whe mai o mali a New Zealand le tau whi ai. Ia ta ilo ia, se wanga nā ua whi loa i man mali e whatu ai loa tūlanga na ai pe ono whautuanga le mai. Au e te whai a whare mali, na lo whaatalo whae alu e se lo marsami, Lo sur tolo minuto tone o tale o li tu lai se fulu tale tu lai se fulu sta se polo kala melu tampe na mai ya le umo mai le pesele na moni mana mai le tina ya o le pespenga le fa ya onga Samoa ya i le nite merta manu o le van veao ya le fa fo mo le tanto tunu i so to mo se fongo lo mua.
Si vonga ma tungo fio le aonga whawhaia aonga I Sāmoa ia malela tau pispisinga na manual vaveao ia wha malo ia wha fia ia Amelia wha moana ia ngāte fo I lea le sunga ia Chris ia malo wha fia nei tai au ia sa mai foi ia nā foi wha tunga ma tungo fia ia le aonga whawhaia aonga I Sāmoa wa lewa foi tau sanga o nā pispisinga ia ese fo ia le mana ia peo na muli mana o mai stasu tina ia I lei te mo le tae au. I le statu pesi mo le mana o le ua, mo le mana o mai ei le sunga ia Yosalia Cronfield. Cronfield, wha malulu antu, ia I le swafa le Cronfield, wha tai, mafuta mai, ia pesi pisenga nei alofa i o tua, oi, ia, ua ewa ai ei le, I le angai mai fo i o pesi mo le mana o nei te mo le tae au, le ua umar sa pena o le malanga lena mo le mana o mai sitasi mai I nai I Sāmoa. Ia le ua sau Australia ia e mana o Australia le pese lotu alofa I o tua oi mai asu le vetikuren ia o te lor fe au fo le nā mo le nei fo I tau sanga ia mo la tau ie alofa I o tua oi a fa tau ia vai ese vo il mena alofa I le nā tau sanga alofa I o tua oi le nei tau sanga ta alofa vala ma lo si fua lor se fo manuia mai fo manuia ta ma lo si fua mai le tai au fo tai ma tango fi ia le mo lo no la se va ngo fia fa so mai po sa pese mo mana ia fia va fo se pese e ma tinga fa so la piti ia mo le no o mai ka wa kui fa so fo ngai ma fu ka mai sio ka ko mo sa mo e sel ma ka ngo fia ma ma le fa o so yo le fia malanga lo ia pa ngale ia oni e ko kiki to titi ia ma ngai fa so ka fa longa ko fo ngale I mo ia ale lava e la maluia lava I longo le fongo le e I ngisi foi fa mai o Sāmoa o le ingi ka mafa ia ngai mai ka wa ko foi ngisi fa so le fia ngai ma lupe maxila ngai fa so mai ele o fia ai Sāmoa ka mi ngai mai le o me ka mafa so se me ka mafa lava le fa longo foi mai ka wa ko lo kele lava ka mafa mar ka lo so ka ko kumu le pera mene fia fa so aku foi pe afo aku foi le kau le kalo ia ngi sila ia fa kuskusa le Sāmoa ia a ni mangi ngai kalo fe lo ngai ngai ia o kilo le kos fu mo ku ia moni pe ala kala fe ngai a ku Sāmoa ia o pe o palasia ku lunga pol fix fu mo ku ia moni pe ala kala fe ngai ma ia ma va ngai se solo fa so mai Sāmoa ku ngai vai kau ia me se lava vai kau ngai o le malanga ko foi o ka ko kanga ka ia ku mo safu ia mo le faingo ngi sfofu anga fale ai ngai o I saufa I ma meo mali o fai poi ponga ia mi si lava ngi sio o meo lo mafuka ko se malu se ka ko ku mo e ke longa o fa ku muria foi se ka ko ku mo ai ke fia fa so ku kulanga I o fai nga ngofo mali o ngai o saufa I foi ngai lau ke ku mari e ia ai longa I se kanga ka Sāmoa ka ko ngai fai ngaluenga e o songa ko se Afrika la se kula moni ia mai ka wa ku Sāmoa mele ngai me se la bal fa fo ku pumale fai ngo sau fai ma sua fai Sāmoa ala unga le kula fa le unga le fai la unga le ngof ia le a ko se los fulmingo ke a saule la fo ko kilua pe lua fe anga ilunga moli ia on ka fikale mal ma fo fa wa o kamala e Sāmoa kama se kama ia wa se asa ko fainga luenga ngesga ka o se afise se ko ngi se kula ia le aku mai kama ngai le ako se los fulmingo ia la kule la fo yo sia o para si lunga le lima fe monku a ese ele e ko ngai yo nga ka ke maka go fo ngo ko fo aku ile nga ngo so ka ko ku mu Sāmoa pa ka wo inga ko yo o me ngi o fa la velave ma me fai kongo se o ka ko kungu ila ka fai ka wa mali upe nga le wa sa ku nge se o ka ko kungu io ka ko nga ka ye malanga ku nge ma ka fa ye ma fai ni se fo nga se o ka ko kungu Sāmoa ye ma fo le maka ngo fi mo le ko fo le nga fa ka ila ko fo yo malanga Sāmoa wa fo ia so nga la ia manguia ka un mango o fo nga o mala fi nga ma se o ka ko kungu ai o ka milala nge ma ko fo ila o mori manga o se pese ia wa kai miare ngai ia ngal fa se kai a se o ka ko kungu ia mali
Parsanga inga la usunga pe mo mai pe se fo inga le Felice Mikaeli se o bo fia lo wao o ka nga ko bo ko fa lo ia pe fa mo le lava mai pe mo mai fa mo le lava mau lo peso tai ta mama nuena ya so mo le fo tau sang fo o le mai ya se fo ia fa se fo mana fa sorta malea ia I tulanga fo lo ia iso tanto tunu I Samoa I le tulanga o Samoa ia le o motiva so tanto tunu pe ona mai tau ai le tanto tunu temini o lai tele atu ulango le tamau ainga o tulango o fonga tau mafa ia mese ia fuo le ia o lo tali se pai nei o tatu ainga I Samoa pespesenga nei mo atu pespesenga nei na mo mana mai le sunga ia Yosalia Cronfeld na e mafuta mai nai Melbourne Australia pe ona vai atu alofa i tua oi pe ona mo mana o mai asu le vete kurini ia o le fautuanga na mo tatu nei tau sanga alofa i tua oi ia alofa te malo for tina tu alofa i tua oi ia ona tu na tu le pespesenga na le mo mai tamalia ia ile nei fuita ma ile nei tai urufia ia lo au nei temi ia mai le sunga ia Felice Mika ele mo atu su le vete kurini alofa i tua oi Amelia ia alofa i tua oi alofa i tua oi ae malama se ia muta le nei folauna fa tutua ma fa moi moi ona fa tutua ma fa moi moi ia tu ma peo a ole no fa ia fa sili sili lea o te tautala I ngangana a angelu pe fai moa ule lalo langi malona mamalu noa male alofa ele toi aunga ubi fofonga lo ufa aula alofa I tua oi ae malama se ia muta le nei folauna tutua ma fa moi moi ia tu ma peo a ole no fa ia fa sili sili lea tua pe asavali iala nawa fa amoi moe e malutia oe I fa ingata ia mana tua ole alofa ole sili sili me umana alofa I tua oi au e malama
Si ufonga mātungo whirna ia o le sunga ia sulveta korene le te murtai au a lofa iu tua oi ia mana ia fe au lo moli mai il na pes pisenga ia ile nei te murtai au o tatu e ilungo musika ia le te murtai au ia a o lo tala tu pele vo no pe fia fa so mai ia ile nei te murtai tu por kalami mana il fa so sta malia fa tu amai a tu langole a si fonga iso tatu tu Sāmoa ia mai tawale anga leo le tua ia iso tatu tu ia o lo anga leipea ia i tūlanga pe ona i fuo whae le langa tūlanga ia tūlanga masani fu ia i tūlanga talo ia ta mu ia me umai ni o mo iso tātu tunu ia whaftai fu i lātou pena saunori tama ia ta ua fu ia i lātou ia sa atu fu tama o ainga iso tātu tunu te mea malanga tuai i Sāmoa mo malolonga ia me se fu ia ta whaonga ia whaftai fu i langa le iso tātu tunu ia tupena na sa i tolo na tunu la fa isi tūlanga fu ia walfa leo tūlanga i stono le tātou malo. Ai manatu, pesenga nei pe ona sauno marita mā e fia mana ai ulu fia lu au. Ma ia sua Felice Mikaele ia pesmen mona ona nei te mo tātou proklame leo tu inatu tau tōrisi fonga lau mua pesen nei ia mo tamale ana fa so mai ia nei tai au. Ua
Eli se Mikaele mal pispisanga na ulu fia lo au fa ftai ia le au mafola fa ftai la nga leil ni timur tai au fa ftai tu to le ia le fa so mai ia mana pispisanga mul mana ona ile nei timur tai au tali tu la sfulu ir por kalame na ta pena mai ia la fa na tu fa fonga mai stasi por kalame i umona au inatu ia ile timu sola i lungo le tu mala unanga si fonga lo mua ya mane tatu tu fa longo stasi por kalame ua tali tu la sumar tasi tu tala tu le tatu le telefoni pese mol manao ia o le taeao si ta tonu li tu la sumar lua winatu la ia o tatu telefon tatu tan me Sāmoa i lon fa poponga li tu la sumar lua tatu mafuta le taimi taeao ai manatu ia mo le sunga ia Melia fa moana ia sunga ia Chris Charles ia mane tatu wompa anga malama i lungo le tatu o nanga ia le mafuta mai le taimi taeao ia ile tu longo le pispisinga le na muli mana o mai sitasi o tina ia o pese lea lia anae utai ia mole warota ia pule Sauniatu Ward i SLC Utah ia o le mafuta mai nei teimi ia la mano mia mai pispisinga na mola tu le laso mai pese na tau lunga tu el program ator taiao ia mo nei fo ia so for really ia tatu mafuta le mantor talu sumatasi musika so fifilon fa fifianga tala tu leva non pispisinga ia matulanga pes mo mana ia o le taiao ia o tatu ia tatu tau tuar si ufongo lo mo nei fo taiao la so for really ia fa mangalo mai foi stau tu o le wa o nei temor taeao por clamor ator taeao ia fa mangalo mai fa tau va ata to feilo ai ia ili tu la sumartasi il mai ol pesenga le la tu pesen nei mai sunga ia selia na utai to e foi lau fanua ia ol pesen na o lo fatu ai ia ile sunga le ia le leva sio ia malatu warota Sauniatu Ward i Utah ia le mafuta mai America ia pesen nei mo to e nei te murtae au tātou te whailoa ai, ma futa mai pere tau tore si ufonga lau mua i Wellingtone. Mai mua foi lunga re tātou ape whaulinga o lo i ei whasalaunga i o le whapiina o le malu e le kāle sia kātoliko ia i sala i lua i savai o le irisunga ia tāsi tū tole vaa. Alpesen nei ia mo le sunga ia leva sio le ma futa mai nei te murtae au.
Si vok matunga fi o le sunga ia silia na utai ia mal pespisera na to foi I lau fanua ia taurunga to proklama ator taiao ia lela fa fong bali tato tunu proklama leo fa malom fa tunga ia le satal no to le sunga ia to foi fiso ia mal le sunga ia pesta le sa lio to nai il pespis proklama na fa malom fa tunga proklama na ia fa tata no foi ia li mtama itai longa o musika ia lo tātou tunu. Le lai mwhaiona e tue whaafonga I nei teimi, na o le lua sulu whaame nuti o le tātou proklame na tātou tue mafuta lo le tātou proklame whaafiafianga, musika soi whiwhiloi, I o le nei fwoi tae au, tā pena mai fwoi sau pesi mori manao, ia tui nātu I lungo le tautua le siufonga lo mua, ia mori tu la, ma le sunga tasi anga iatu, ia li tu la suma lua tātou tala fau lua, ia mo le awoli. Wha malon whaatunga le proklame na le la whaafonga le tātou tunu whaafutai. Talo whai lau tō wha, sa? Ia, e talo wha po I lau talainga poe ia fa pe po ile fa fong anga la tunu o fayan fa fong malo se fu malo la ver se fu nei ia fiafi ia o mai la sunga mala inga ia lo manu ia la fa tai malo fa tai foi mola no wa e fa no ina tate tala no foi nei fiafi o le porkalame le si fong le lo mua ia o lo fa fong ni sila torta fa tala no le fiafi fa malo mo fa tunga ai I lau tō whā le sā po lau whiong pesta. E awa tu e lawa noa e foi tau le tunu le foi le moto le pausi le fia ia. Ne ua whio anga foi ma le tupu anga wha mole ma le wha alo. Alo whaftai ia Yo matu tangata e Iri tangata e alo ia le rei po tangata e mawarurunga. Tawa ia. Pei au le taleni le atua na maiua mafuai ona I lo matu tangata. Ia ai o au pesa mai I te vai le tianga leo pupua I te vai. Ia o te le sa mai I si umu I le tumalo po I leo si umu. Ia ai o lo ina po yo le pai le mele lo yo le pale mia ia e mai nale lo matua ia mal to ina mai to vai ia e o matu ka na pa na ula vai nei va tu pa ponga o pa na ua nei le vai monga le la o ke no foi nei vai lima malo fa tai I lau to farsa ia po lau fiong foi pesta o le whafsili le avatu, o le tale ni pese lea ua sila fia I foi lea tunu ia lau to wha po lau fio. Na iai nisi o tu atu lou le mamalu lou a inga foi, sa iai le tale ni lea ua tu wha solo mai awe. Whaftai foi mole chili. Ia e tau le lei o lou tama o le tangata e whaifaili o na uso uma e taloa e whafonga po I le tunu I leo whai tese lea e ta ua le atu vai o alo e polisi ua moa mai sa mai. Ia, si ua moa. Ia o loo tamata whai al whaili le mo na uso. Ia pio le tūlanga na ua taula mai po I taita ia o ta whaalongolongo iai ia ua mapuai o na o ta muli ai tūlanga vai o toina. Esa wa. Ia mao le ainga po I le ainga po ila le o tama ia mtalo wa pa fonga po ile to ina le o to le po taltimu ia ona ainga na ia le to ina le na sa ile pita wa onga le na mai tau ile le ia le to ina na pe Sāmoa ia so ia malo ia tu le pita pa ni po malo pesta o le tau sili atu I le si ua moa. O ani pese le si ua moa e maratua nei teimi msalo po uso I sisi au fai pese a le tate le inoa wha mole. O e tau maratua nei teimi. O ye le pese na o le viki o le avo ilele o le anai. I te tono pua e sapo ale I ale nai tau sanga uma e o mai teimi nei o lo e wha ingoa ili por kalape na lo tama o le ia eva. Ia eva. Ia nana ia ale pese na o le ia eva masalo e whaponga ia ko inisi ko le nuu o lato to e kuina. Ia male si por kalape na to ina e ingoa o le atu vai o alo. E sila pia po I
Foe o ina I si wa moa le ia le me fo ile o le fale fo ile le fa mai e lau I ula e po to ia o inga le nuku na ia le nuku na e mafuai le na me ile tala po le teneo o me ko tangi vale le nga tangi ya lo ke fai so na vale ia ia o inga e mafu mai ia ma lo fa tai le o le ala ta se atu foi I lau sunga foi male talanga o lo se fo pese o le atonu le vai tau na mata yona e langina ni pese ma fa mau popo ni siti ma fatuina se pese Aftai o vai tai mi o le valu se pulu ta o na o mei o pese ia ma sa ki vai tonu ia pani ki vai ia pani ia manisila mataina amata mai na vai tai mi na ona o kalesi ia mene o pese ia alua iwa o uma le valu se pulu se vai tai mi le valu ono ia o amata na o ai fa ili ia masawa ia o mai tai mi nei we ta ua ia siva o le ale wingo la sa longa na e siva ia tunu ia se au siva ma lo po le ai o le au siva con kalake a misi a matou mana yuso o I na mai tauna pai le matou con kalake langa na e siva foi le polencia pai e vai ngā siva e te o siva Hawaii le lokonga Tahiti Tonga Fiji ia sa siva lai tono au siva ia vai kaunga le siva ile ia pangi tau alu siva I tainga siva New Zealand ia mai te ako ngu ka peo na uku kona pe Guam ia peo na o ia siva na vai tau ia walu fo ia wo sela ko inga wole wa marke siva nga vai kai mi menga o siva nga ma me o siva ngai si me fa penga ia di mai Lopes o pe banga ia pe tenga al kuku am ia lo siva mai uma la lo kuku mi si elao eu mai foi wo mu de sawa ma lo va tai o le ase pese na mua e fatuina ia masale le o maua o me ma tau o pese uma e tele a pese ia ala ase pese na mua e fatuina o e mantua nei te ma tau sanga fatue e le pese na e ta ole rosa e mua na o fa pa pena na o pia va ayo tala no mai o ma fa ma ya o go sale finala pese mua na mua tia ya o ia ili pinen na lo ia tonu pese na ia paso lo mai pese na to pa na tua ma lo fa tai ole pese le to fai tu a la to sanga le tu le na ta nei tu a ma mata tu ta ta no to fai nei tu a ole vai tau na tu se pese na ma salo po le iva valu no tu se na se tau vanga tu se ai pena e dal ma le tu se Pastai ole na utusia fa pe fai ma no maliu ia si o tama ole vanga ia le pese ma fa tai na to le fai ma vi o lo tama ona o tale ni la e tai mo pa pe idea nga ona fai ma vi o lo tama lo na winga so I longa lo wa inga to a pa fi ia o e suia lo le ole ngo e pa la tele foi le mo tua uma nai ma tua uma tama ia le ana o mari urola le to ina ia ono tango le to e li urola ia to fa ina tua sa la to foi ia nga lu nga le mo ta to ia mai tei o ta to lai e ma fo nan tu sirte ma lo fa tai ele pese le va pe angi mai se matang mo moli tu ai o le o fentu se pese le o le mafuanga le tu si ele pese aftai o le pese le wa si foi o ta malanga sia tu u mamao e kilo I winga o tangata ma mea lai tu puai ma le lato u nganu o na miti ai le o tatu o tunu u le o Sāmoa tu langa na tu si ele pese le o le o ta miti o Sāmoa ma ia tunu u o tau o ia
ai si ia Sāmoa i lo mafau o le lea no tusi ele pese lea mo tusi o le pese na tusi e tunu i pafu ia mafau futele i lea nga wha ingoa ilo e angi mai se matangi mo muli e talo wha anga ia Sāmoa lo ingo te mi o si vai fafo o la te mafau fau ai Sāmoa i te mi umama mo lo le matangi mo muli o tō alo wha tato tunu o saulea ia ta o lele malo o le pese lea tala noa i lunga o au o le almafuanga na tusi e pese e uma tata noa fa solo leo na i pese ia o na uti o taimi ia ai uma lo tata noa ai o pese lea tala noa i lunga o au fa molmol tai i voi foi ole peo na ufaia ele ngata na misi le tunu ai o tamisi a foi ia lo tainga ia tau so mo te tu fa kine malata fa nau ia wa kilo foi le i wa le tunu le na o Taiwan i le nu e mai le malo tele sain o le tunu le na ia mo le to nga me foi le pollution a toa lunga le kai le ao mo le po nga tana e vai ni te tu e longa wa o le va o foi le ia wa lu me mo foi lunga le roof ia makusi e lunga le pestela kusi el pese nga le tala no o vai atu ia o foi le me ala tau ile ma fa wa tau i la tafa na upo tau so fa fine o ta vai atu ia o foi nga solo wali ali me a foringa ia ta te nau ia ia ona fa ia lo le tala na o tala no ia le o tala no na i ia o ia te ole ia ka vai ku mai o a ko ka ape fo ia ia foi mo ku ngande usi mai le pese le ngale ia fi o le va o fo ia ia ma kuai kangi lo male o ngai ngabo kangi lo male o ngai ngabo ma kuai ia tau ia ngala ke le pese nga sa wa le ia fi sa wa au le ia o ke le mafuanga nga le ma lo fa tai a besta por to fa for sa ole mai tau tu pe o tele o fa tunga i te au lo fa ya sa mo na tu si nu ese la se la ngona pese tu si tono sa mo pese tu si atu nu ese esa le ya wa e tu pu ta ma fa fa ngai lo ta tu nu pe o te fa pe o lai ese la tu la ya e tu le te misia la ta anganu ia mo le fa'aloalo ma le mele o le savali mai o lea e fa'akulou mai foi le kalange o kai ka peo mea nga e ia ke au ia a kusi a ka pese a lai kake ia kungu i pafo e bave o ngā mai o ka mawhaupaunga ma mau ai a kusi o lei kukongo lea kungu e ile se senga e le se senga foi le o le pese kusi kongo lea kungu e take time e ke fa ma popo ai mai filipinia fa ko am fainga final pese ai o kungu e pa po la unga ku pese o ka kusi pese kungu sa foi ele mia e mo yo le tinga malo o le la fe pese la le power house le tuila le o te fa longo to lo si fonga le nei se termina yai foi tuila mai usu e tono lo fe pese le aftai ole matalo vai taimi ole valu ono le valu fitu na o pai ai le palna le power house na pai al faili o na matula o faili ma ole ni ai ma mato pai al pale o taimi foi na mato ta ape male au faili o taimi foi na close down ai le pale al power house matalo pole valu ono valu fitu valu iva ia ai malol pa ia o ka ape foi ngale au pai tu sai fia la to volume o mato pese na o volume nga pu ngama e kolu matal pe kolu pa ki o ngalo ia ia kolu pe pa ia volume nga pu ai pa ava pe tu fa tasi uma o pese na tu si o mana tu e fia ni pese ona e tu sia pesta Kalau le pese pole o va col corso la pese ngo ele a pese ngo kusia mankuemo muri mangeri kula fongole al copyright awa
levanga release pese nga vai ke ya pa mo ngai pa mo ku mal copyright po ile ko mo ka ko ku ya ai la fa i pese mo la fa ya nga la ka mo ke makia ku ai ko ke la mo ku la fa i pese mo pa ngo e fia ni volume mo e mana tuana e fa tulanga ina langa o wele ele pa ia po ile pa le volume 1 mo le ya ya po ile le ngoa la e pa ngoa ile ia le titi nga lo le se nga me talo po le pa ia wa titi ngo ka ngo pa ese mai le power house no ka po me le balu le iva ande e ni se o pese o usu e ni stanga tau le o tau o le pese le lo po o intusia toda o ia o ia o pese o ngai usu e Jerome Gray ia o pese o usu e nari tau tua ia mai o pese le vai ngale le la auto le vaeva ia mai ia vai ngai ele kile mai tau ia tua pa ia vai ngai pese le la pese nga e se fa ina ofsilia tu o a pese le usu e Jerome Gray pa mo o e pese nga le bongalo nga ke le mo le ala ai se ke bongalo ya ke le mo le ai o alfa nga te rom nga pu e o le fa tanga o e la te usuara la pese le ya wa fu yo si a wo le oh ia ke o ko le ya kamale o bara kamo bara kamo te rom asa ya va lo fa ya wa fu yo ma o te rom nga ma u pa ka si el pese nga le te ulo vale le po le ngo pese la mei oh ia ma te rom ka ba ke ninga o le studio le ngai bolu ya ma pa ye la nga alu la ko malo ya wo i alwe lo le ngole alu e mai nga ya me fo nga ya le ngo ka ngo usu le la mei o nga lo ke mala le pese la nga ma u te rom ka pa ke pese le ma ia la isi pese nga ia le nga lua nga ye ka nga fo le alwa nga ye a ka ngo fo ia ye usi ke wo o le sia pese le ese fie fo la fa fonga si fonga la mo bes wele a over a io foli o te le po le alva tau tu set pese le ia ole pese na ia me fo ia le mol ki lo le aka o le usi pese ala ki to nga le aka fo le kala misa malak asa ya ki ko le aka la e ingine fale ko yang ku siale nga ye le aka alu fo ye ya bele aka pe ma fo ele ya i e ku te poku pe ki ai te ya ele fa yang ave el ma fo mai ki tanga nga la ka ko ya ya pe nga ye ni ka maro e fa ngoi la ka nga ai lo besta ava tu per sili le ava pe faina talia le afait o le asa usi le fia le musika sa mo le temi mal swing out tot fo le we ne o fa mata wo no mo atu fa tu ngatuai ma originals fo ia fakti sa atato fa dai o se ta o tele o le tulanga na ia mo meu o pese ia ta tu le tau nei ia o le tu sa pe so ia ia wa pe wa ma kile ku pulanga nei vai ke nei vai tau ma ia wa sui ko ia le la ku nga pa te o le ku le wata malo na lo ia na wa ye ai i lo wa te no ma ata tu ta ngofi ai fa ia ta tu pese wa o le ai le tu ai nga wala fa ia ke wa i mai te ia ka ku instrumento ngali no me pa ke mama kala o puni to pang o ke le ku ke no me i mo ko sound set ia pa ma pero con asa ia mai te me lo su mo se la wo fa nga mo te ie te wele le o ke le lo po le o nga le nga fa nga le nga sound set al me ia ka wanga no mo la le ia mai
ua ia tātou ua whātunga ma tātou pese. E whai poeanga vali poi lele i teki ai kia e vali ai whaamanga. Ia, e o whaangale upu pe ole tāta poi lele kusiaka a. E alelei le vali ina ole ata ona whapena fo ona mana i o sila. Ai whapena fo o le ale tuai o Sāmoa tātou i aso ai toe vali le lei na te whamani o te roi e mawalunga atu langa pese Sāmoa mo ia tātou ia. Malo. Ai whātulanga ina o ani pese se 5 pita o nunga au whātunga i tolu se lau ilo wasi le fia tuanai. E pese nā tō whānai tua, pese nā o le tengata na ngalo o e lo patu. Ia le pese nā o le moenga o le alofa, ia o le alofa whamaoni, o le alofa moni, ia o tengata le alofa, ia o mea ka walofa ia whamala wapua kele a. O tengata o le alofa, o le alofa whamaoni. Ia, mai si ape te o, ale mga kuai ngō pete se longa wai kasi kilo i kāsi ki kua maku. Vesta, o le asa ufau tuanga mo le au whatu pese fau tupulanga lalvau ale atunu au le au maia po au ni au fuafuanga o nei tau sanga ma lumana. Alo whaftai, o le au whau tuanga mo le au pese fau ye iai. Ia. E lenga o lisi vaenga le maua o le pese fau le o solo lunga le fua whakalalaf. Ia. Ai o ngā foi la foi o mele o le pese e ntainga ko ka pe mai e ka ngo foi le ko veis le mea o di walu si po le ting e ala ko kuanga ilo mo sanga ilo pese e ka le pu e ave a volta po ala tu denga telia ya foi que foi ese pese se sitaka le ia e awa tanga sangoi ma ai kulanga ngata oi makusiei ma mense na ilonga mo ilunga le titi ava pe o yele nga viti le tinga ia kulanga papenga awa e tangolole fa mal pe seris ka kamingo ilo mal kula fo amingo ila kula fo ngole ka piwa nga o fa sala fo ina yele lunga kula fo ai lo ka konga le ai o kale ni ai sala i e kau fu nga ka kusia mi pese ma fa sa ila lo kula fo wa ele me ka ole remake ya po le ko fai fo ile lo pese to ma ku kai ka la fai fo nga fai ele ka le mun mai ya lo wa nga fo le nga kula nga ya wa nga ui lo kula fo ya ma aka mo fai se pese ku ai fai fa ma ai wo ko sto pa tu le o la ma el pese ko fai e ku ngo ko so mo le ko tanga le ya fai le ya ma ka mo fai ape mo fai ko ka fai ke ya ilo msanga ilo le mea o pu e na ye le ya wo le ko na me ko le nga ma wa pu elo wa ko sala mo le ska sanga wo mal ko sanga pa pe I wish mo ku ye le mele I wish mo ave se le mele ya wangale le va pe o sinia oi malo o ani si fa mo nga la usunga le tau sanga ya poni e nyau malanga mai ni sila fa fo mai e ni se o pes fo la po ina le tau sanga fa tai o na release le mato album ile fale no que a comigo o que ninguém o kai ku fa ile ngole ole on fire mal fa ile esa o fa ile lo ye ni o la fa na lo ye tu ya si po ya o mato ai ngolo se ka ye ile fio ya toala pet ya male eso ya fa i foso ye le ni o le ba ko ai ngale lo fa ile fa ile yo fa mola la wali ile ole on fire ya ai le o pese ngai ko mo pese ngo ya ma ya le na ole album fuga nga le wo nga long so le ma ko si ai le fa la lo nga lo si ma malungo le kio sa mo talo ko si ko fa ko nga nga wa sa ma ko tua ku askari le sa nga ke aku me ya ma ko tua ko nga ni si le nga pulangi malaloi
Christchurch ngo mako ia makiri yo kula I Wellington ia unga wa vave mai fo ia unga isi pu fonga fale ai ngam fale kalesia ko yo mai talo ye se kai mi e o ko ska fa unga ngai ko fi anga wa salong mai banga ye kire ko wa ka fa ko ra sa mo ia afa pe mautulo fale fatawai to long mai le ia fa matule nga fa tai fa yom suela fa fonga o le rangal por kala me fa malo mo fa tunga ia matul fa malo mo fa tunga I tau sang mo vai o lo man ni temi lo fa fonga I pele tulu ia da wo fionga pesta po lo to farsa ia nuia foi lam tanga tau sang fu fuanga fa tai tele mo lo wa no ia fa pena fo ia manuia foi le am tanga ni tau sanga ia me se por senga ia lo fionga mangalwanga ia me se por fa fonga nga sa mo fa tai aso fu mo ni temi O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air. Te whamalo tu tātou tunu le teimi o le tai au le ua luasi mwalo minuti le ute neli tu lai sifuru na ute ulunga tu polo kalame o le whamalo mwhatunga. Whamalo mwhatunga ia pei o na talatanoa tu le sunga ia tu fuefiso ia ma le sunga ia pesta le sa liu tu nai le tu tau whailo le tātou tunu ia le soi fua tautua foi o leo foi tamali I tu langa o musika ia ma whaafifianga se lia ma le tolu se lau mon tupu ia ana whaatunga mātungo fie ia ua whaafonga ele tātou tunu mātungo fie weli pokala mele whaamālom whaatunga ia tātou te whaalongolongo I foi ia I le ati na ina mai foi o tūlanga o le tāleni musika ia nesi foi o tamali o le tātou tunu ia le ua lau I loa ai ia ma tātou fie I foi ia lātou pespesenga ia momole mai foi telo fe au e pe na sa no sugo ia besta e pe no fa longo foi tele ana pesio le lofa o le lofa e pe na yele ni ta o le lofa ia e pe mai foi telo fa tunga telo lo foi fatu pes o lunga o le lofa ia ai le me va ai pe va ai tu le langi ai tu yao e momole mai fe au ia ona tusi le ilango ia ona mo ile fa tunga pespesenga ia e fie to telo tanto tru manatu ia le ua tātou se mai fui whawhiwhianga musika sui whiwhiroi o le nei fui tae au ia si pa I whali tu lai sfuma lua wina tu leo le whapoponga o tātou talafou ia ma tātou tala mai Sāmoa tu lai sfuma lua ia manatu le latu ina tu nisho peseia na mori mana o mai nisho le tātou turu mua tu peseia na mori mana o mai le sunga ia Larry Barry Ariel ia le mafuta mai le sunga lea ia I au ki lani o Tara ia le peseia nei ia mai a le sā leo tō nai tō wha powerhouse ia e olo fatu ele sunga ia Larry ia mo pa anga le tātou li tio ia ile nei fui tai au pesel nei ia mo oe ia wa fu fa forma le tātou tru ia ile nei teimo le tai au mai le sunga ia le sa leo to nai ia man pespisenga to fa powerhouse ia pe ona mo mana mai le sunga ia Larry Barry Ariel ia ile nei teimo le tai au si fonga lo mo Wellington o le ua toe 2 minuti ia le tale a 2 minuti ia le tale o li tu lai si formatasi ile nei tai au faftai Lucy
Si ufonga mātungo fia o le sunga ia le sā, leo tonai po pesta, i rei te mura tai au pe o ni ele pespisenga nā mai ia le sā, ia tō whā powerhouse tō whā, pe o na mule manao mai le sunga ia Larry, Barry, Ariel, ia nei fwoi te mura tai au, ia o pese o lofa tuai fwoi pa anga mwo, ia le tātu o langa, ia le tātu proklama pēnā, e wasai fwoi tū langa o nei pespisenga fwoi, ia si lou, ia wātu fwoi nei pese vave fwoi, ia wā fwoi wha lofi le mbue fwoi o tai au, ia o mafuta mai fwoi nei o tātu ta mama tina mātu tua i mota malawa, whawhatai le mafuta mai. E ele tala leo o maua atu i lunga o le penga te whailangi al News Hub o le TV tolu o New Zealand. I se tasi fwoi o tala whanau no, i se tasi fwoi o ala o toto, lua se fulu maa sina, ia le matua o lea fwoi pepe, ia le ua maliu, ona ua la vei ta vali, la vei le ta vali, so e ta vali, i lunga o le wala fo i le tono o le fali, driveway, ia po le a wala fo i le whawhono fale o ahinga, i nai kai taia, Northland, ia i le neiaso, wewa i le i tūlanga o le fo i tala whanau noa, na mo mai le nei fo i tai au, o maliu lea fo i alo alo toto, luas fulma sina le matua o le tausanga o le fo i alo alo toto, i o si tala le manuia fo i lea tala i le matanga o le nei tausanga, ia mafua mai ona ua la vere ta avali ia leo mai taupu ma ua nei taimi po a pe ta avali o latu ainga po ani fa mtalanga pa uni melo fa ma ni mai ua maliu le alo totu le luas fulu masina le matua luas se fulu masina eli an to sta usanga o le fo pepe ia talo fa o me ale va to fa utuanga ia malolo to po eli fo ta tu no il pol kalami te leon tatu fa so tu lango sanga le mu va ai au tafa, va ai tua, va ai vaenga o lo sai te li anga i fafo. Me se pia fa so le muri tour driveway. Ya le la utupu man fa la velave. O te ofo fo ile mafai ona ye o se pepe luas full masina le matua a le fesiri. Ya ai se a na ina ye ile na pepe tua ne o tavale. Ya tato te lo ilo na ofisilia fo ye fa no no ai fo ile te murtaia. Ile na fo itala. Ya te watu ai fo ile fa tuanga. Me se nei te mo ta fonga malo longa fo lele e te o le te o mana tua longa o tafa ma tua ne o lo sa ya ai o nai tamiti la ta aloi mai va pena ta ua i sa le muva ai mo mua o tonu mo fale fa nau ya motino o le matua o tonu lo fa nau tonu fale o lota le faito o motino te va ai fa le tua ya ona fa so muli le lo sa ia e pe ona il fautuanga e pe ona watu tala na le ua fatu atau mai ni te mutai le maliu o na fu tamai titi luas fulu masina le matua ia la fa sai tatu por kalame fa fifianga sui fe filoi le ina i pese ia o tau mai after atu le sunga ia a fa oluli pule yata le o tau mai na pese le tau mai le pese a Yosalia Cronfield ia le ma fu mai Pelopone Australia mai al pese va vel ni tato e fensir tau wanga li le teimur tai au si le pese vave le sa e foi le teimur tatu proclame se full 20 minuto 20 ora tale uli tu la e se full matansi tau wanga li teimur tai au ia wa fo il fa formal tatu tu pese nei ia mol tatu tu
Ia masa me tātou pesipenga le tātou walau tālo whalau malo se fua ni tai au. O malo se fua. Malo se tina. Tālo wa fon pali manu e tau sang fou. Ia whapena foi pamolmone a. Ia. E se foi idea Sāmoa o lau fesili. Sāmoa o lau fesili, mā neia. Ai o pāsia o nom kasian. Ia whaptai manu nei aso. Pāsei fua. Pāsei fua. Ah. Tia maa ma le pesipenga na ti ngā le vevela o le lai nei teimi o le tai au. Ia ua la ngona fo ia le ba fanfana fo le vevela nei teimi o le tai au. Tālo whalwalau, ia sola tātou walau nātou tamu whai mai, ia o tātou e ilunga musika o le nei teimi o le tai au. O le pesi mole mana o le neina mole mana o mai le sunga, ia o ele sunga le na mafuta mai le na molo pesi le nei. Tuta resu e tu a pesi na mole mana o mai ia lisi o le tātou tunu. A fuli mai lo utua, ia le umo watu le pesi nga na nei teimi o le tai au. Ia a fuli mai lo utua, ia mole sunga ia wha ululi pule yata. Ma ia sua Felisi Mikaele, ia a furi mai lo tua, ia pesena, ia mo oele ni teimi mo tai au, lo fatu foi, ia i ainga mo wo, pe ona iele sunga a ululi pule yata, a sua Felisi Mikaele, a furi mai lo tua, nei teimi mo tai au, fa solo tu pe pesi pesenga fa tai la to le wata no mai la to pesi, ia si sa ilia tu pe, ia matu ina tu longa tatu tua. To e suma tasi minuti tale o sufutasi, fa tai mafuta mai.
Siufonga malie i o le sunga ya swa Felice Mikaele malan fatunga na fuli mailo tua. Ia le teimi o le taia o le uto e 5 minute o tone o tale o li tulai se fulu maritasi. Ia o tatu e musika sui fefilo e le taia o pe ono vaiatu. Ia e mixa tua tama vave ia tama fo i si low fo i fa no file mo fo taia. Ia lo fa fonga tam point me fo i nei tatu te mamtina ma tua. Ia le teimi o le taia o bola to fo i le mafuta mai ta fonga le yaso. Ia ma lolo sai. O fia lava staff o le klope o lo fa i le ma o melta tu tua. After vi o tom famunianga le tatu por kalame. Ia manatu ia o le lafa solo fo nisio pese le o tau no mai. Il le teimi o le taia o le pesipisenga nei le sa muna mana o mai le sunga ia yo salia Cronfound pua ngā o leo langa mai le mātou lua ia le pese nai o lofa tuai foi ia i nai o tātou mātua i lātou o malawa o foi ia i alom whanau o loo iei ia tino mawhatia ia po mai o le tino pua ngā o tino ia o le pese na ia le lātou i nātou nei te mortau ia ai tātou o mori tātou valau tālo whara valau maro si fua Alo fala suga mari. Malo si fua. Ia. Se mole manao. Ia. Ia se su le pese fo ile le langi na mai e Felisa Mitaili. Ole ngole pese wa o se tautai. O se tautai. Ia. Mana o ile sofa. Ia. O ile sofa mo mole tina. Ia. Tai. Ia ta pena tu ni so pese na ile ni te mo le tai. Fa so solo tu pea. Ia ai ele vaanga le mana e foi pe na sau no atu sunga i le lia ia tu foi sta so te mil ni foi vai aso i tu langa foi o lava onga ia to te leo na yo tantu ainga le ua mai a mai la tu fana unisio a onga ia le ua le tu mo mia ia la tu toninga foi o onga pe ona tantu le vai te mi tunga tai o lava onga e fa tai sta so sa maria nga le ia wa fa so tai mai foi tua ia le wea te auru no mera ai a fai o lo i so walo la a ila onga leo le 99 intermediate ia po le intermediate le 99 intermediate ila wahat ia o lo ia ni ofua onga mai le size se fulu fa ia tu le suma leono no winga size 14 15 to 16 no winga size fulu fa so lima ma suma leono ia o lo ila valava onga 99 intermediates ia mai ele aise totongi after atu ai i le sunga manase ia sa maria nga lele ai fia mo mia ia vaanga ia lava nei ia mane fa so tai mai tuolo ia te aro numero ia vai tu ina tu ia ai pe o vaanga na lava onga a 99 intermediate size 14 to 16 ia lo mau ia ele aise totongi after atu ai fo ile sa maria nga leva after fo ile lofa ia pe o fotuanga na mo to telo tatu tinu ia lava fo ia o le te fa nga ina ia ta tia ai fo ile ia la e ha nga mo isi fa na o tatu tinu ia la auto va atu fo ile na onga por kulisi por primary por intermediate ta wa tayo to ninga onga ni temi ia fa taile a lofa la tu na tu pesianga na ma tu lua ia pesianga na le samu mana mai le tina le ia le tona ia yo salia Cronfound ia o pua nga o le langa i tau tua si fonga lau mua fa o tu peta tu musika is fa tunga ia ua mo mana mai le to tero tatu tunu o ma fa fa nga o lo nganga o oio ma fa tianga ua puna o ma I o me o langa Ono sa ema pa atutua tatalo ile atua ia mame toe pa fona usai fua o kua kona ole nei o lana o senea e whata mapa me a whai e te tali o lana a ola taka Avelena mamai fofo ia lana matino ole amante ai ona e mano
so uma oi mo totua la fale mai lui tua ia tali mai le tatalo fa tua o pua pua le nei o langa o se mea e fatama e afa e te tali o lana o la tanga a velena ma mai fofo ia ngana matino ole amame ai ona e manono e o ngā senga sei aina ole ale whangaroina o touma i le nei o singa tu atu pea e le matai pea uma e te roto i ai ona mai o le tino o mai o puapura le nei o lana o se mea e whatamaa e awhai e te tali o lana o la tanga a velena ma mai fofo ia ngana matino o le amame ai ona e manono o puapura le nei o langa o se mea e whatamaa e awhai e te tali o lana o la tanga a velena ma mai fofo ia ngana matino o le amame ai ona e manono Si ufonga mātungo fie o loi pesa mātu lua na nei teimi o le tae au le utolo minuti le ute le litu lai se fulu maritasi māneia whātunga le muni manau mai le tātu tinu. Ia e mix atu wa le la tātu isi na pese vave vasa e vati tātu polo kalami. Ia ona wha ngā solo atu fo le pese pisenga rati nai a whono pāli le mafuta mai nai wai kato. Ia le pese pisenga Sāmoa lau fesili. So atu au le pese pisenga leo muni manau mai le sunga ia o Tesa Tenseli. Ia le mafuta mai le tae au. Ia so to le pesisenga la o sta utai mai a Felice Mikaele pe o mole mana mai tinale i lungo tatu telefoni de Jamie o mavai. Ia le latu tatu pesisenga na pese vave la tatu se no pese vave vo le fa so no tule tatu pesi o tau mai wa for fa formal tatu tunu mai ia misil kisua ia pesisenga le kisi mama a. Pa mi no tele tu la smartasi tu mo si fonga lo mu Wellington.
Si vou bater com o filho sobre as feliz missão que sua ia ma DJ tu ia manfaatkan la kisi mama nei temi ole taiao. Kalau minute eu tene ri tu la sumar tan solo tan tu tulanga o musika sui fefiloi ia ma fa fiang on nei temi ole taiao pese mo manao. Le la tatu tu le pese ngale mo manao mai tina ia fono pali i waikato after on sai mai ia pese nei Sāmoa o lau fesili ia lo fa tu por kala mai tina ia fono pali ia male tama fo la inga Sāmoa lau fesili pese nei mo waikato nei temi ole taiao.
Awala vane ene itaine umata fase Mangala vale paingata ona famani eina Et piusa ili solo semea emani eloloto Le lalo langi matulofi Ole ainga mawale lo tomalie Mangala vale paingata ona famani eina Et piusa ili solo semea emani eloloto Le lalo langi matulofi Ole ainga mawale lo tomalie Le lalo langi matulofi Ole ainga mawale lo tomalie RSA Band mal bisbisenga na Sāmoa lau fisili nei teimur tau 10 minuti te ili tu la supertasi te tu morti fongo lo muy Wellington el Sāmoa Capital Radio nei fo ia so for really aso lima yo Januari man tu tatu por klami ta wani tu la lima ia nei fo ia so for really te ulunga fo te tu arsi fongo lo mua ia mo nei fo ia so for really leva ia so mai lava la so ngafua la mtanga nei fo tu sanga fo tatu aulia ma lolo sai after la to leva ia nei teimur tau ia te tu ai la to ie ma futa mai ia le la tato ra tu pisenga nei na mo mana mai le sunga ia o tesa teniseli ia wolofa tu ai ia mo ona tau songa ia Salano family ia Taureka ma le fionga ia masanga ia pali Salanoa ia lo Maui Wellington ni New Zealand manuia le tu sanga fo ia manfa lo lava ia lo fa anga mai sunga ia o tesa teniseli pese mo mana mai ia le sa leo tonai ia wale mo mel pesena o lofa na ia pesenga ne o moenga le lofa ia moenga le lofa ia mo le tu lofa anga sunga o tesa teniseli ia mo na tau songa Salanoa family to rika maf masanga pali Salanoa ia lo Maui Wellington le lofa anga ne me sunga o tesa teniseli pesen nei moto Sili ila ai La lele was sulumai Oh masala iali Oh la rosa Io ne ma fa Ei ai se po Te moli maui Te pusi oe I o lima Una eta otolea I lo moena Ma le fine mule po Ma le lo fai o tano to Eta otolea Ila umoena Una ota otolea lava Iota fatapa Lei se auro leva aia Lei se mama nai no lima Le alofa wa susulu Susulu mai I o folinga Avea oe mapenina Talia ina Ei ai sepo E te moli mawina Te pusi oe I o lima
tapatapa. Si o formato fie ia ala via pesta le san liu tonai moenga o le alofa le dei teimi o le tae au. Ia nau wha solo ma fau whaunga le start a. Ia inisio wha tunga tuaine ia ala uatu au mai fwere le tae au. Au te atoi fo ia ila tō lo moni manau mai pespisenga wha tala wha turi sunga. Ia miselifi whai malo le mafuta mai. So whale se la uta. Ale se la uta le mafuta mai Sāmoa malo mala manuia malo fo ile tawa tai le tai lo sunga misilifi manuia tau sanga fo lo sunga mo tua pe fo no falo af tai le mafuta mai Sāmoa le tai mo tai au ai manatu 5 minuti le uti sumartasi le lava tu le spesifisenga nei na mo mana mai le sunga ia isi tinale na vili mai lunga tatu por kalame ia spesifisenga mai aswa Felice Mikaele o se tau tai. Ia le la tale atu tuoni so telefoni yo la to mo mana mai. So ato le pese mai le tina ya mo pizza. Ia le pese ne le fai so a inga mai ani seto. Ia le langa ia tu lungo tatu por klamini si foi vaanga ia wa mai. Le la so atu apea musika na. Ia le pese nei mortinale na mo mana mai. Felice Mikaele o se tautai.
O se tau tai mea sua Felisi Mikaele pispisenga na ia nei tei mo tau le si pes mo mana o nei me sunga ya mo pizza e le faya so ainga ia langena e aniseto fale mo ia le pispisenga nei ya mo oe ya mo pizza e le faya so ainga ma ya aniseto besen nei a ulo fa toi pe ona ia nei tau I pes mo mana fa tai. Si o fonga mātunga whiara sunga ia aniseta whale moe, ia male pispisinga na ele I whaia su ainga.
Tātou e whawhiwhianga si whiwhilo i nei teimno le tai hau i na ua lua sulfitu pinu te lewa te ni litu lai sumartasi te whamaloa turi tātou. Tunu whaftaia turi sunga i aleota leana mafuti mai tua ia i le telefoni ia le ua taunu mailana muri manao ia nei teimno le tai hau. Pesipisenga nei mai le Oski Band ia o le whaingoina le pesi le o Lau Pele Ea. Lau Pele Ea. Ia ai o le sauronga le sunga ia leota i turi telefoni. O ani whawhitauli. O ani whawhitao le luafe lua se furumara tolu. Whaangalo, ma whaamangalo. Whaamangalo. Ia ona wale mōsia wano i lunga tātou telefoni i lunga ea. Ia e peo le saunoanga nā le sunga leota. E o whaatasi atu e manan pesipisenga lea. Ia man Oski Band, Lau Pele Ea, whaamangalo ni whaanei tolu. Ia o le tausanga mwai, le ua tātou i tausanga fau pese nei. Mora sunga ia leota, ulo whātua i fo i wampa anga le tātou li teo nei teimu taia. Whaftai. So, Elo, I only tell. Oh, so, Elo, I only tell. Oh, tell am I late? He told me. Nei me aiti, nei mau e me asili. Le uta alle pozzo fetale, isi on loto. Le uta alle valle e pule leti alle valle e pule leti ampolo. La belle il trova fa so i fue. O me na su puotele so i via mana su. Malo
Etali oni pue muenga O upu masandi eto e o sopea online Aloia io favor le ulai o mana Aloia io favor le ulai o mana Siu formato o fiola Oski Band, la upele e al pesvisera na nei timor tau. Maloto tanto tu lei temi o tafa maluru tu motusi o tanto pespisira na pa wal tu lango yel pesi ya ai pe ona yel nei temi o tafa malo antu ya Amelia fa mona lema fu mai Chris Charles ya malo leva nei temi o tafa tai lema fu mai yo salia crown found fa tai ya malo la velo sa nei temi o tafa fa tai fo i sunga malu sangi pese nei mai malu sangi ya lena mon malak mai le sunga malu sangi e wolofa tua yo na ainga i New Zealand, Australia, Samoa. Ya ole pespisanga nei mel RSA band la mepa susulu pesel nei ya ole ute tasi tato pese mul manao ya ona mai vele tanto programa fa fifianga su fifilo nei temi ole tau tato anga ya tfo i tato a telefone tato tala mesa mo li tula sfu malua tau lo fo isa tau tua il ni fo temi tau tau tua mo si fonga lo mo ni toni Tano moe Afaufa ngai Wale mawai le amo oe O oe ole maatai mane E tutasi le nganga penina o lene o langa e o se la me pasu sulu pe ai le nganga a o se rosa fua matala ua sasala o mataua o te munga mai le langi ua whapena loa lofa ua nau ta ia oe hani e te le sami mawai sa o ta Fa'ato anga fua manongi Sa o savali ai Ai ole rosa tutasi Sai le maungai o arasi Lea ua fai mo sei Ua fai foi mau ave
Pe o se la me pasusulu pe ai le nganga a o se rosa fua matala ua sasanga pe o matala o timunga mai le langi ua whapena loa lofa ua nauna ta ia oe hani e te lesami mawai sa o ta ele ai pa ato anga fua manongi sa o sa vali ai ai ole rosa tu tasi sai le maungai o arasi Lea ua whai mo sei, ua whai foi mau ave. E o se la me pasusulu, e ai lea nganga. A o se rosa fua matala, ua sasala. Be o mataua o timunga mai le langi ua whapena loa lofa ua nauna ta ia oe hani ua whapena loa lofa ua nauna ta ia oe hani Siu whanga mātua whia RSA Band, ia man whātunga nā la me pasulu, ia pei ona mori mana o mai ai, ia le sunga ia malu sange, mo le toi ona lo whaanga i ainga, i Australia, Samoa, Wellington, ia nei teimi o le tae au, ia manatu, ia toi tasi tātou pese mori mana o lena taunu mai, ia nei teimi o le tae au lena, mori mana o mai le sunga ia o Salia Cornfield, vani e tolo le liu le teimi, ia ona taurunga toi leo tātou polokalame lea e whaapitola ni fo ia so nei tae au, ia o musika sui whiwhirong whawhiwhianga o pese mori mana o, ma nei ale, whanofi le mua fo nei teimi tā whaonga malolonga o tātou tunu, le wanga tu fo i ngā sisenga o lea wouli, ia la sa kuka mana ia nau tā pena mo le nei fo ia wouli, ia me se fo ia wa fo i le tali ngā suane o tātou mātua, maloa e la tōlo o whaiva le ia so taitasi, yo manatu o tau manuia na ia i le tāpena ina o tau mawhitanga o le taheao, malu o le taheao, tau mawhitanga o la wuli, whaasoro atu fu i la fiafi e le ngaloa, ia la o tau tua, ia i le aso ma le aso, ia te le o lo tau sao wā fōini o tātou mātua, ia mesi fōina o tātou ainga, ia i lo tau tāpenanga ia, tāpena ina leo tūlanga o tau mawhitanga me ai le aso ma le aso. Ia manatu, le ratu ina atu pesipenga na le Sāmoa mana mai le sunga ia yo Salia Cornfield, ia pesipenga nei le liu le teimi, ia mai avani toloa. Ia e taurunga tu le vahanga leo tātou polo kalame i musika, sui whiwhiloi mwhawhiwhianga o tāo, toi e taliu mai, ia tatunisi o tātou musika, taurunga tu ele nei teimo li tū la, ia ana tātou ngai, ia tu le tātou talafoma tātou tala mai Samoa, i le tū la e sifuru malua, whawhatene mafuta mai. Back it up just a little bit. Elena
Si o ma to fe o le sunga ya vani te loa ia ma le pisisenga na le liu le taimi pe ona mole mana o mai le tina ia Yoselia Crownfield ma futa mai Australia le taimi o le taia mana tula ia le to luga tuaina ia pisisenga mole mana o le nei fo i taia ia i lungo le tātou polo kalame mole langa fa tai to ia na vala mai tua vala mai fo i lungo le ea ia mai fo i o to ia ma futa mai lungo le tātou apio folinga ia ma nei fo ia nai muisika fa no file moi fo nei aso tātou ia malolonga ia nei vai tau vai aso foto ia e ni sio ngā ruenga to telo le atunu ia fa malola fo no sai talu sie o mau se malolonga ia se fa siri ngā malosi ia wa fo le toia nga ia tu ngā ruenga o le tu sanga ia wa o nei atunu o tātou te no fo mau mai ia ale ia le tupe tu road fa fo mer tātou tunu ale ia le tupe ia le mafaiona fa tino le telo fo fuanga e te mana o ai o te mana o ai fofuanga fale ainga, fofuanga fale kalesia, ia fai fo i nei atu nuolo tātu no fo mau ai. Ia ara tangi mai fo i nei o tātu ainga i Samoa, ia pei e su e perfa malama matoe, wava ai Samoa nei o tātu ainga, fa sino manga i Samoa, ia ele mawhaiana tu uale a lofa iai. Mole fa maloma fa tai le sunga ia misilifi fai malo, ia o tātu pa anga mai Wellington, i poruro nei, ia le mafuta mai nai fale se la, i nei tai au le fa ilo mai le sunga ia misilifi. Ia o leo te tele le si ufongo la mua i fale si e lai le teimi nei ia tu sei ma pespesenga ia mfafifianga o tai awa tai misilifi awa tai lava ia mole awina tu o tātu au unanga i lai tu o na meolo o to iai in fale si e la ia o peo le vae ngale ma nei le tātu o unanga malanga atu i Samoa mfa so atu le tautua na si ufongo la mua i Wellington fa tai lava ia le anga lei ia fa tai fo i malanga tua mai o le tātu le tio ia i mea tau te malanga atuai ia i le nei fo i teimi. Pese senga la nei mo sunga misilifi ia ma fale se la ma ai ngolo ma vuta ma nei teimi le vi nei ia o fale se la i nei teimi le tātu tu pese nei ia mo sunga misilifi ia ma fale se la atua vi inga nei o fale se la nei teimi le tātu tai. Satu analea o te tiwai o te paapia
Ia le fafonga mal tanto tunu le uta e 30 minuta tani ona tale o le tulai se fulu malua tale tulai se fulu malua wina tu tanto por klame o telefone tanto tala mai Samoa I lona fa poponga ile nei fo ia woli ia tapena ina savina kasiano ia ngata fo ilea ia le sunga ia ta sisa lam sam ia mnatu ia uta ulunga fo isa utua mo le nei fo ia taau mai na vali tulai fitu se pa ia bai fo nei temi o talo uta 30 minuta le sulua taili tātou tunu mafuta mai tātou proklame wompa anga I lantou ina tātou mafuta I musika sui whewhiloi mwhawhiwhianga to fo ina wala au mai tātou proklame o nita hao whawhitai lava ia leanga lewa whawhitai fo ina mafuta mai a vea lava utou whamunianga I tātou tautua I leaso ma leaso ia ila utou fo I pito la au lango me fo ia misi foi whanau longo mai wana le utou whai a le tala lea ia le se tautua ma se unanga si ufonga lomo lono vinga matu tatano atu ana matou le sunga le lia ia tu foi fiso le ua tapena mai foi ina mai o le tula suma lua tau te mafuta to I foi wa foi fa forma tatu tunu tatu to felo e stemo mo mo nei temi mo le va ngol tau fa ya tu Samoa fa mangalo foi tautua o le wa sam talanga o le tau tamali fa mangalo la foi no le aina se fa le tonu ia o la to ona lu to o tali ia tātou te whelo este mo maru matui to whelo valo nei so I fua ia mai manuia na ia so whaftai Susulu mai ma o mana tuai la u Samoa le nuku o te nofo ai pe wha pe whea na ngalo atu o I lewa ai Samoa o le penina te fia iai O solela susulu mai ma o mana tuai La u Samoa le nuku o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu o I lewa ai Samoa o le penina o te fia iai Hangi mai se matangi e momoli atu ai Ho ua lo fai la u Samoa matalasi Hangi mai se matangi e momoli atu ai Ho ua lo fai la u Samoa matalasi O au lelea fa solo la foia o na paolo Lona sami I la pe asulungia ele masina Pe fa pe fea na ngalo atu o ea ita Samoa o le penina o le vasa pasifika Tangi mai se matangi se momoli atu ai O ua lo fai la u Samoa matalasi Tangi mai se matangi e momoli atu ai O ua lo fai la u Samoa matalasi
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Toi whaatalo whaatol whapoponga o talafo mai le si ufonga le laumua i Wellington mo le nei vahenga o le aso. Wa whaamawina le pa ua le whainumera o amionga whaavevesi e tutupu I tutono le whale mai middle mo I le tu e tau nuu iei ngase ngase mo tonga fitinga whaanatinati ina ua iei leo leo po o leo mo le puipuinga ma le saunga le mo I teimi uma pe o na li poti ai. O le masina taluaina whaasilsila I le minista o soifo maloloina Dr. Shane Retty se isi feso soani whaapopo mo whale mai e o atu lawa I le masina o Februari. E tau fiei whainga whaavevesi I whale mai le tau mawhanawhana. O middle mo le isi whale mai e tutono. O le numera e valu e pito silo na mawalunga tūlanga la matia e o iai o na o ia mionga. Mai ta ilima lantau leo mo le saunga le mo ua whaapopo. Ai e le vao le ta ilua ma le ta ilima leo whaapopo mo isi whale mai e lua se fulu wha. E se fulu tolu ni a mionga whaavevesi na li potia le whale mai middle moa I le masina taluai. Ua pa u mai leo whainga I lua sifululua na tutupu le masina o te se malua whelua lua peo na ta ue Dr. Andrew Connolly. E na o le tasi le whainga whaavevesi o ngaonga o ni fusu anga I le vao ni tangata asiasi se to alua. Ma na tupu I whafol whale mai. Na whaalia le presidente o le whaalapotopotonga tau si soifua New Zealand o Anne Daniels. E le mawhai e lava na tu ua mionga whaavevesi ma sa wanga e ala I upu e lafo e tangata. Tu salava pe ua iai leo whaapopo mo le puipuinga ma le saunga le mo. E le tu ua ia fo I tangata pe a feita I le umio na whaatalitali mo tonga fitinga o na ole toa ngao o au whainga luenga. Na umaleo se tamaititi ina ua lawei se taavale I Northland I le amatanga le vaya sonei e lua se fulo masina le matua le tamaititi e whaapea. Na lawea ina ua tuua se taavale se fale I kai tai ai le asolua na ave I le fale mai o tamaiti au kilani peitai na umalo na ola il tai au ana leila o na ole tu ngao na manuanga. Na ta ua leo o se whaalavelave whaanoa noa ma o se taimi e whaamanatu ai foi I ave taavale uma ina ia maatala I taimi o asomalo lo ai mai se o tuuanga oa onga a whanau. Ia iei se vaenga tupe whaanganga I le malo e whau mātina e se vaenga o vau matua I lo wahata e whaapitoa mō manulele. Pe ona talo sanga ina le whaamalumalunga pule ngā nu uwhaito malo a Wellington. O le whaanaunaunga ia whauina le anō fuanga tele o le puketaha I totono waino I o mata I vau matua e tolu afe hectares. Ini suesuenga tele na whaia na whaali ai. A mai o na pā a toa le vaenga o le tonga vau mai mea o la whaalafua. O le amatoa tala whianga I le lei mō manulele ma mea ola ia na o ni usila e whiolai. E pe o kakapo, hihi, marowi, kiwi. Na whaalia fōi lea suesuenga. O le ama whaia na whasosoani e toi whaatau la o la ai I tu a inga o mea ola ese uma ma la tau whisota inga male nātura. I olo I tutono le whase fulu afe hectares o le ele remutaka. E whase fulu lua miliona tā lai mo mia. I le se fulu tausanga mwhaiona maua se pe mita. Whawai le pā maniso ngā luenga titele. Ta pe ma ave esea o mai manu whaalafua I tutono lea o ngā ele. A tu o iei manu lele whaasao a New Zealand. O whautua ina le vaenga o soifua maloloina lau tele lea tunu ina ia whai tui pui wha au popolo COVID-19 fluiva. A o toi fo I ngā luenga I le amatanga o le tausanga o nolo whianga I pia lea tunu o ma le ngā lulona lima o le vairusi. O le masina o kitopa na amate o ni si itia le numero o tangata a fia le vairusi mai le ialu ese lava ma le atunu. E peo na whaalia Dr. Nikki Turner o le nofuanga au tuo fautuanga mo tui pui. Sa tele feo inga le taimi whai ngā malolonga a o lea utoi a mata ngā luenga e le mo mia le pasi atu po le pisia foi I le vairusi. O le ngalo le vairusi le olo I le taimi nei wa a fia ino whanga o tangata mātutua ma o le ala le utoi vala a waile soifua maloloina Mo tangata ilunga atol ta iono lima tausanga ina ia whai tui pui whaopopo le COVID. Ao tangata ilalo ta itolus full tausanga le mātutua e mawhaiona ta iono masina mawhaiola atu tui pui. Pe ona whautua ina ai e polo fesa Michael Baker le atunu na ia saunoa. Atonu e manatu tupulanga talavou e le mawhaiona whaina tele le whaamai peita ai. E whaingo fiona a fieni whaafita au li mo se taimi umi ona o le COVID se fuluiva. I whaamaumonga le matanga
luenga o soifua maloloina. Ua whaailoa e silia maleono a whailato na li potia na fia ili vai aso mulimuli o le lua whelua tolu le COVID-19 fuluiva e au fia le to iwa sela uiva sfuluiva le to malo Wellington ka piti ma le Heart Valley to ono sela ufas fulfai Waikato ma le to afit sela ono sfulfa I Canterbury e o mai le aso tolu tasio te sema e to ono tau fia I potu mo ngā singa se te ngā ina le COVID e to sai ma wha maunga te whātu ora le soifua malolo I nā New Zealand. Ua whaalia le polesilo le whaalapotopotonga mo le maisela ma whaamaia a fia I ala ea manawa le tangata. E te tau na whaata I New Zealand I to la whono Australia ma whaasao na toi whaatau mai whafo I to ainga o vape se whaatasio na whaonga ina o to la whono Australia na amata whaamamaluina I le aso mo mua Januari. O se ngai o inga Australia I whaititia le vaping, ma o le a whaasaina fo I se taimi muli mai, I to a inga o se kaleti po vape sia e to e whaatumu. Na ta ua Letitia Harding, o se ngai o inga malosi le ua whai e Australia peitai, e le o tutu sama New Zealand, ma o se tūlanga le leitele, pe a whape matua tangatanga I tuto ale malo New Zealand I le lua whilua whaa. Pe whape whiona te e atu I le whaonga ngau vape sia ua iei le atunu o, e pe o se whaama I pipisi. Ele leifo I ona whaititia le vaila a wale nikotini I tutonu o iei tu ai ngō tapaa. O sairilinga pito la tamai le New Zealand Health. Na whaasala lawina ia te se malua whelua tolu. Na whaailo aina si itia le 5 tau sangatalu ai. Le vave o le whaonganga o iei tu ai ngō sikaleti. Po se vaping device pe whaatasi le aso. Mai le lua tesima le 1% I le lua fesfulfitu lua fesfulvalu. I le iwa tesima le 5% I le lua felua tolu. E pito maua lunga al whainu mera o I lātou mai le ta isfulvalu I le lua sfulfatau sanga le mātutua. Na ta ua fo I le saili linga. Le si itio le numero ta isfululi mal ta isfulfitu tau sanga le mātutua. E vape I aso ta itasi. O Maori e lua tolu tesima le 5%, ma Pasifika sfulvalu tesima le 5%, ma olo o maulunga pea I whainu mera. O le whaamoemoenga o tangata I nonofo I lowa Heart, talo sia tele ni ngai o inga le Wellington Water, I whaate aile manongi leanga le olo o sau mai nofanga I whaamama ile suava I leanga. E silia ma le whaasfulu a whitala na whaasala ina I le Wellington Water, o le Violia, wapule ngānu a lowa Heart ma apahati le masina o te se malua whelua tolu. Ona o le mulmulta I o le malilianga I whaatatau le manongi le nofanga I whaamama I suava I leanga I Sea View. Na li potiana na fiu mamai ona sui le Wellington Water, le biofilter, ma ua whaalia u whaasolosolo ina le le manongi, ma olo iele talitonu ngai o atu le isilua vai asolo manai, wa atu atua o na whaalilea. Wa o fiei fuangal pule nganu o le Heart City, le se $3 miliona tala e whaalilea le manongi, ino fuangalo o wha mamai le swawa i alato polkalame, ma fuanga mamao. E se fulu iwa tau sanga se tau le a ua maulio no le whainga whao li mai manu rewa I au kilani I le asolulu le sa manu atinga ina I se tangata e se tau le ana ulu whale I tutonu supermarketi pe tu sa o le ono I le afiafia le asolulu mani manu anga o ngau ngai lona tino ma sa ave le whale mai middle moa na tau fia malokaina le tau le asfulu iwa tau sanga mai tu la ilfa amsinonga fa ito malo manukau ile so e tali ona moli angalfa o 5 malona umia o se au upenga na ta wale leo lo ilfa le mai lena manua malo fa solo manuia mai ona tonga fitinga. Inisio vaenga o le lanlangi, wa whaailoa le vaenga le Islamic State, o ila tauia na whaiale o swaingo pomuia na whaapapai Iran, ma malili o itangata silia malto o selau, male to tele na manunua. A o whaia se solo e whaamanatua I le aso na malio I se tase o taita I awa Iran o Qasem Soleimani, sa whasi o tia I Iraq I le tausanga lua whelua sfulu, I se drone po o se masini lele whaatontonu a le United States. I se whaamatalanga la vaenga whaatupu whaalawalawe I lungo ni a lātou au nanga whaasalalau, sa whaailoa I to o lua lātou sui na whaapapaina ni pomu I tutono lea whaatasinga a o poto I le whanua tanu I Kermani Iran I le aso lulu. Saulua itua I e Tehran ini te lolisi ma fola ai o le a taui atu I nei o sfainga na o fieti na matamaiti I tangata manunua ma ia pomu na pāpā I le aso lulu. I lungo televisel malo Iran na whaalia I tangata inisi o ayo le tunu o lātou fola leoti I a Israelu ma Amerika. E ua wala au le pūlenga Iran
ina ia whaia ni solo te le aso wharaile, pe au ina whaia whale la wasinga o tangata ia na maaliliu i pomo na whaapapa ai Kerman. O le se laua tau sango Clennis Chance, lea ua maliwai masasili o nailonga lea tina Peritania ia tatifanga i lea tau le Mary Poppins. E silia maleonos fultau sanga o iai i ata tifanga mana maliu i Los Angeles i lea sotofi. E te lea ata tifanga na iai lea tina mailona talavou ai maise lava o lea tau le Mary Poppins i le tau sanga i tasiva o no faa. Whaapea foi i ata i televisi. O lea ta muli lava na iai o le superstar i le tau sanga i tasiva i vaiva. Na soifua e la solima o ke topa tasiva lua tolu i Afrika i saute a o ngā lulua i o na mātua mai welese. I ta'alonga, sa manu malole ta mai tayo Elina Svitolina o Ukraine, ile ta'alonga mata ina ma Emma Raducanu o Peritania, ile ta'amilusanga tenisi o le ASV Classic i au kilani ile poa na po, ono ile fitu ile ono male ono ile tasi, mo usauni Svitolina e ta'aloma Marie Puskova ile isi quarter final ile aso. Na manu malole ta mai tai o lo na tolu ile laulangi ile vaenga o le tenisi o Coco Gauff o Amerika ile ta'alonga ma Brenda Fervetova o le Czech Republic ile aso ananafi ma o le ata alu ma Vavara Kracheva ile isi quarter finals o isi ta'alonga quarter finals se ta'aloi Emma Navarro ma Petra Martic a o Wang Shi ma Diane Perry wale manuia ta mawhainga ta mai tai ni usile le neita usanga ile ta'amilusanga tenisi i auta ito alua. Tala fawia malisi ufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. Soifua manuia lo tātou tanu i le whaai unga le neiva yaso, aru mai e se whao poponga o tana mai Samoa. Ao toi a mata le neitau sanga jute mga luenga leu leo, no lātou whātou te se mawhtanga i le whalo leanga nu o le ofisa wa o ngai malifa, e manatu le whionga le minister ma le komisino leu leo, se toi wha manatu atu pe ia li matamai ta i manu le malo, le tā uolo lātou wala awina ma la lātou tautonga sa whaia, e ngā lulue i le wha maone, mai e matua te tau o na alo e se mai whainga wha porkiki, e matua a fiai lo lātou wha maone. O lou wala awina, ma lou wala awina. Tā ua tele a tātou tūranga le toi wha manatu atu. E fo inisi o tātou mtanga luenga wā fia ni tausanga. Ia ono nisi o tūranga ua le usta ia e tūra fondu. Ua le muli ta ia le tātou tautonga. Ua fia i whainga wha polkiki. Aisea, ono o tātou se ese ma le tātou tautonga sa tātou tautoa i lumo le tua. Na tue whamanatu fwoi le whionga ua pa aulongo Tino Filippo, le tiute e patino i le leo leo. O le ngaruenga lava ia a tātou leo leo. O le whamalo si o tūla whonu. E te awhialo i awhianga ia, rono winga. Ua le tā ua ia te oelau tautonga ne e tautou ai. O le vaitau la i anutanga luenga leo leo mō le nei tau sanga tā ua i la lātou fwoi au nanga. I au sia le au whai awhe lua se fulma le fitu, o li matama i ta i malu le malo. Wha au popo ma i ei malvaengo whai a onga, e leo ina le whonatanga tele te i ta i o malo le tau pulenga, lea o le au suia mai Sāmoa le masina o ki topa. E lata i le valu se lau pepa wha mao ni e lango i tangata Sāmoa e malanga atu ngā luenga wha avai teimi Amerika Sāmoa le whali a Starkist po o sponsorship o atoi wha leo ngā ina ai e leo mai loa li teimi le nei se mafua anga na afuai o na toi wha leo ngā ina i e pepa e lango i tangata Sāmoa. Na fua e malanga i o tātou tangata ngā lulue le wharia i Amerika Samoa. E le fontanga le ato Samoa le sa whatou teia mai lo tātou atunu. Na pasi ai e lua se lau whase fulma le tonu wāma no whinga luenga. E tā ua o le guest workers a Amerika Samoa mō tātou tangata e fia ngā lulue ai. E wha maumaunga, ua lua afe se lau ma le tonu le au whai o tātou tangata le ua ngā lulue nei to tonu le territory
e awhia I malwhali o le Starkist. Ai tolu se laudua se fulmali wa avanoa e le whaatu wina. Ai ili whali a lava lato ia le Starkist. E se mai le whainu Maryland whaatulanga ina le atoa Samoa. E to afe tolu se lau lima se fulmali wa tangata mailo tātou la vātunu. O loo ngā lulu e tutono le whali a le Starkist. Na toi tānu sanga le company a le Starkist. E leo taitai lava tangata whai ngā ruenga ngā lue ina ngā ruenga o loo mo mie le te minna I le whali a. Mai o le ala fo ile na silsila le company a le Starkist. O le awhau sia loa ni whale tu mau mō tangata whai ngā ruenga malangatu I Samoa e wha mautu wai. Taru wai le telo wha whita au le whea ngai mō tātou tangata. E a inga po tau a inga foi. O lo malangatu ma wha mautu wai. Wa toe wha manatu le whiangal kumsina o mtanga ruenga leo awa pa au longo I tino Filipo. O le toe tu SSA no le matanga ruenga po le au nanga leo. Ma le au nanga le whatpui pui ma le toe fōta ina. Wa mai a pāsia le kāpeneta. E se tu alalo na wha awala atu. E le whiangal minista o mtanga ruenga leo. Le whawalo Harry Schuster. Sau no wa pa au. O le separation o le whatpui pui. Ma le mtanga ruenga o leo, o la ua talia le kapeneta. Ma o lea ngā ruenga tā ua, o le wha moe moenga, o le amatanga o lua afe aso mua o Januari lua o lua lima. O le awha peo na whaatino e lor tūlanga leo toe tū SS ino. O le whale pui pui, ia ma le mtanga ruenga o leo. Whaalia ua pa au, o le tausanga a tole nei lua afe lua se funma le whaa. E tā pena ai vaenga umaina ia o atu I le aso mua Januari lua fe lua se funma le lima. Ua mautu uma vaenga mo le tu SS ina o ia au onanga e lua. A le lei le whaatino ino awala mo le pui pui ngō tangata lau tele po o tangata uma. O le afe soa swani tele le te pe ina po le tafi e sea. O whaafita auli masa wanga ia aria I mai pe te tono lo tātua tunu. Ai li lifa lava I tūlanga o whanau tina matamai tai. Na whae loa le whaurulunga o le tō manga moe po ngā tia. Se li niulina Chang. O le tele o whala au po telefoni e suru whai atu moni fiso swani le ofisa. O whaafita auli lava I le vahau ngā lei. Ma oi tua inga mata upu I e manatu se li niu. E te tauna matua ilo ni awala e tali atuai. Ma fō I aile o atu I ni tūlanga tū ngā, ma a fia I se soi fua. E wha lia siri niu. O aso malo lo I o tuana I atu le kirisimasi ma le tausanga fō. E o I le se funma le lima wala au le aso e tasi, ai SS e uma I tu ai ngā sa wanga. Sau nole beresteni le tō manga, o le tele o porkalame lea o le auna I o le nei tausanga, o le whata ua leo o wana o pui puinga, Mania vanoa e mawai fesoa swani. O tala ia mailo tātua tunu mon whai ungo le neiva yaso, manuia Samoa, whaasoi foia. Musika o malo longa matau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
mafutanga ya setele ailonga ote te fie fo imai le la fani wana masani ai ya emana tu le fatali ya tu esang enganumaya fatali o ise fai ai balwa bebe male ulu mapa fatali o ise fai ai balwa bebe male ulu mapa ai longa joy masani me ai te just awa so tama Alo fa forma tu si fonga na mo le temion fa se longa ne ya o li matango fio le aso for Riley ya ta tonu foi le la tato fia ngai fa se longa ni temi se pa ia le fia na ne tau le lima nasa tu atu le sunga ya mari fa valu ia il tato proclame tonu le tato ofisa fa se lau tonu ia o Wellington nei ia ole uso foi ia por sunga ya tasi ma ya va tu tolva nasa tu mai sa o ia fasa longa o le talaina o le manu le kalisia katoliko e siona fio anga o sala inua ia le nala ia pena misi ate oe mana i foi ia lo toia siasi e stemi ia ete mai moai e walea so malo lo tatou ia po letu ua o ngalwhanau mo tene foi ngalwenga ia ia le nei tai au le la tatou o ia le nei hawa uli le la tatou whianga ia tuai ia mawhaasara launga se ia pa ia le fia na nei au te whamalo toi foi nei pa anga umana ma le tatou li teo le tatou ala leo tasi ono tesi ma le tasi whamo i tono ainga tono whalemai ia o tono whalewhenga luenga o lau taavale fia lava e mo mai whasa lango le taimi ta alofa lava a pia foi tatou pa anga o lau whalongolongo mai lunga le tatou Facebook o le YouTube ma le tatou app ia so i fua manuia nei taimi o lea wauli talo fatua ile sunga ya Laurie Perry Ariel ya faftai tele nuia tele tau sang fo ya oe pia foi Rachel ya malo Rachel sunga ya Grace Charles ya si Lulu Bolton ya ma oe ya tinafo ya Luiva ya malo lava le mafuta mai le la fani wana tale tu te silsila mai ya lunga le tato ya Olo wava ai mai nai lunga o le maunga na Mount Victoria. E te silisila meanga i lalo i le tatia tu Wellington. Ia whapela te suma i Wellington. E mana fui whailau a inga tau te o le Mount Victoria. Na tūle lunga o le maunga na ma po e mero watanga i lalo. Le ala maua tu ai i le atanga tau silisila mai e tua. Alo watu ia folole fua lau ma no folole o mafuta mai sini Australia. Ya o mai le tau ya tau o vela po malulu po mafanfana ai o tele le mango ina ya o tau ya Australia ya tamana le o ripia vela ya o le atatu fanga solo na ifa fianga so filo ya o fe pese o na ifa manatu fo le taimi ya o le sa valo ia lava ya ile taimi vela i munga la e ono uti so ava ya tatu Wellington ya pele la tele fa manatu tu na iva nga ina ia fua le whangai no le suavai ia wa le leia le tatou whasosoa le whangai na ia e lava matutoi le vai mo tatou mana tua lava i lo mawhau whau te mile na whaile miti a wharau i o tatou i lo umane tala ia o umatu tau la hitu tau la sea mana upotoa ai kupito i le eise i lo whamtala miti a wharau
Ya maua malol tamita to tamit polo yo se fasa tono fal pui pui. Ina wa mana tua le sia ile se fal pui pui. E ya ile tama yu taia lai tono fal pui pui. E sa ulo fam tala lol miti la. Ea e te tauna su estangata ta mai mapoto na te va ia le malo i kupito. Pea o mai le la mala maleonge. Te lo lal mena ia mativa umanu o sa tu tonu ata ma a inga lava le nu le o i kupito i te mile na. Mafua mai ia ono le ata mai o le tangata le na ia va aia le mea ai o vai ma mea uma lava le malo i kupito. Pe fa pena foi la le nganga le ia tato uma. Aia tātou foi poto na mai le i tau te wa aia le ai mea tau tino ia o tātou ainga e kāle sia o whala tonga o atu nuu e o te ilo le aso lo manu ia fo te mana tua lava aso ia o tala i titi e le foi tau sa fai ma anganga sa ta whaalongo e te wata matua e le o se anganga le lei e ilo ni me fai tele se o polo meanga le westete ma tau rio le este tausi nasa i e whala tonga na le este tausi le pele o toi ola le lei te mini alo iei pea stasi o whala tongatum o ti almano Sāmoa. Ia pela e ta ulo me fai tele vo me si o pole o mena lo estete. Ia te milane ia o me umal malo ni usila o me ia tato ua voi alo i tato tupe. Les voi te mi tatu whano no le wha o ngā e tangata o tupe lau tongi la fonga e whai e isi me vo ie le whi tau i ma tato ua ti ngā ina e whai ngalu. Ia o me o mana o mea tato. Ia nei taimi ia o la tatou se atu se whawhiwhianga, talo whatfo ia le lava Tommy fui, Brisbane le mafuta mai ai, ia Luiva Foa, ia o nei Wellington, ia o Tara au kilani le mafuta mai lori, ia mano lori, ia manuia tele o ema le a inga i le nei fo itu la o le aso, ia o se whawhiwhianga nei ia mo manatua ai, ia teini o Sosfina, ia le pese mai a pesa ili mane o ta. 2 minuto e o te ene 2 tau tuana ne mo esi fonga la mo Wellington aso fa really o tatu e talo fa lava
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua. Lady love, we're still waiting for you. 24 hours a day and 7 days a week. So call up the Fiji man, we want to give you love. Sing! Neyandi saruindende na no muyali mai beya au mai rara wa utu ena no muyali tu Neyandi saruindende na no muyali mai beya au mai rara wa utu ena no muyali tu Nauna daba meka daruna beirai Nauna daba meka daruna beirai Sarunde Nauna daba meka daruna beirai Nauna daba meka daruna beirai Sarunde Oh Malili tuko yau ai lulu na yalongu isalei una na numia mai ena nungu tu bakaongo lebu tu na baka isa senika utava meka au moida isalei una na numia mai ena nungu mai rawa Nauna daba meka daruna beirai Nauna daba meka daruna beirai Sarunde Nauna daba meka daruna beirai Nauna daba meka daruna beirai Sarunde Oh Baby, put your foot on my shoulder. Make one feel you inside. Wanna rub up on me belly. Hey. They want me shake juice and jelly. Hey. Isalei mbunamba unanumia Isalei mbunamba unanumia Nauna daba meka daruna beirai Nauna daba meka daruna beirai Sarunde Nauna daba meka daruna beirai Nauna daba meka
Olo e whawhau mai pēr tau tua si whonga na mo nei taimi o whasa le raunga o nei au au li mātango fie ia le ua toi luas 10 minute o le tā leo le tasi o tātou musika so i whiwhiloi mai al taimi nei si pā ia lua o e whamu moi a tā le lua na i leo le tātou porkalame o fuafua ina mo nei aso o le si fo i tu e si fie le tunu o le tele lawe na mālo loa tātou porkalame e o tele o tātou porkalame ai mai i le isi lua vai aso o i luma vai você malo longa le foi por kalame ia fa wa wala tatu tu a malo to ipe po fio ki melo mi tio fa longo ta lo fat foi anina le ma futa mai i Hawks Palmerston North le mala mai nei mata no ia lo fa mo el tina staimi ia na tatu le pese le te mo mana o mai ai
Ia walofa I tangata po o nato umalanga me le fionga fale a siu. Ia o lo momoli me lofa anga tina ia nina mo auto mai Palmerston North. Wawai atu lava isi atunu o ia pani ia nangonale whano noa foi o no tūlanga mafui. Ai e iai vahenga o ngā papa te tele le lalo langi e ta o to tonu lava I no uiala o ta uatu. E ta uwhapeta ni o le Ring of Fire. E le winga o le ta amirisanga na o le afi le iai to tonu I. E a aola na minoi I a papa te tele I o lalangi. E a le lulu ai mafui. Ia o mafui e o mea lava o le fuafuanga o mea te tupu. A wawaila le Ring of Fire tu se la e ta ototono e asu inu uleo ia pani lunga. O papa te tele nei. E le alo e se ala ia pani o temi umai lulu e mafu e ia pani. Ia o mata I tu atu la I el whawhanua o lalangi. Ia tunu olo o ta ototono e nunga. E la vei mani usila. Ia a mata maila le pito I lunga tu se e la vea mai ainu umana I lunga whasolo I le tu I matu o le sami lea le Pasifika le ta o le North Pacific Ocean. So solo ane aile tu li manu o Kanata, alu wifo I Amerika I le tu I sisifo Amerika. So solo tu ai ia ina il vangana ta o Mexico. Sau ayanga ilalo fa solo mai ai I Amerika I saute le umanu unai tafatafa ina e iai ia Ecuador, Peru, watu ilalo isi no una ilalo atu. Ia fa solo mai la le tu ang vale po le tu sifo e a fiai ia pani sawa ia ilalo inu una I fiai la tu Filipina atoa taila talata lava ile isi tu o saina le tu sa o saina sawa ia ilalo ia maua atu ai mani usila. E pe e misi ato Australia la vea in Papua New Guinea manu umana ina. E au fia ele fata o tonga leo papa te tele ele ta o le Ring of Fire. Ia lea lai e a wha ina I tele sinu o ia pani le tele o mafui. Tele lo le numena na tamaile no va ia te o se o yo esi le fia e. O valu sumo tupu stanga tamali li. Ia nei tanga te o mali li utono ia pani le temine. Ia ai o lapta inga fo I mo tātou. Tai mi whape nei e te ia waluru le mafui. O le mafui, a lulu, e le ise te mi fo le e whape o le awha. Isi whaase di silanga whape pia. Tai mi nei o le mafui e waluru o le mele tau te whaia. E le pei o le awha, o le awha e sau mali ea. O le ala e mau o le taimi e lapa ta e le atunu o I le awha. A o le mafui, e le eiso le taimi te le mau e toi la e whautua ma lapa ta e le atunu. Lo winga o tatu e nei taimi to inga tau e a whai nei laulang. Nuru lo mafu e mana I foi lo tatala atu e o le laina. O le a le me whai pe a nuru lo mafu e. Tatu tatan noai. Tonu valu lima lo fatasi pe a fifa soa mai. A nuru lo mafu e le te nungo le awala. Tono le tavale. A nuru lo mafu e le te tono le fale. O le ala unga yo inga whai. A nuru lo mafu e le te le matawhanga o le ala me whai. Ana foi na silfa tu banatu na wa alusta faonga le ainga mtafanga. Alulula mafu. Bueno mai ainga me fai. Ai alulal ta faonga mtafanga alulul mafu e ai le ilol me fai. Ia o le fe me ai le mautonu me umana tupu. Ka totu la ta tolina malo so fu ta lova. Malo so fu. Malo fede sa ulo palau. O lo ke vele ako I nai. Oh, nai. Ya malo. Wa mel tau ya to. Manuia fa tai ma o le kau foli mai foi fainga le kemu. Oi, ya sa. Fa mangu ya ku ki si masima ka sang fo. Tai lava. Tsunga le wa. Aftai, manuia volta sang fo. Ya to male ainga. Ya lava, ya. O sa o kali po wa o nga e kumu ka ko lenga. Ya. Alo lo le mafu. Ka lo e o so la lo la. O le si vaenga nga le health and safety. Ia. O le si vaenga ka kaunga e. A le fa wala. Le la wela lo o la fa wala tanga fa ila lo wa. Sa fa ile le ila lo o nge ko e mingo exit.
Mana fo ai ia le vainga te fai ila lo lau. Le la so sonia tu ele i lau tali. Ya ai fa sau pela lau tali. Awange ai o solo ila lau. Awange ko mingoi ese, awange ko ese mala lau. Ia sai fai oi. O le si vainga mua e kakau onga e ma ai se mea e mamau e se awange ila kalaka I fongi ni pomoli se mea ka alai e kakau onga e se fai. Io se fa so ako nga lo makua ngi kula le aso. After tele mo fa so. Manguia le aso. Ya lo tele atu mo fo le aso. Ya fa so fo. Ma nei ona vai ngai ole mafola le ye lo hat. E tele na o lungo le maunga pe alu ru ma fu e fa tonu ina la val pula nga no le hat veli tu ai ngai o lungo maunga. E ma nei fo te fa mena tu te min nei e le lo ale te mi lu le ma fu e o umana fa ila wa o ngai la fa na. Ole tausanga tūna tua na mai ile tu si lea onga ila whanau. E ta tauna yeise a inga ile nuu po le vanga tonu le tua lea onga. E mawhai ila whanau na tau wheturi mauna no fua ipe ale e sao atu mātua e piki mai. Na u whanau ila stasio au. Wa no fo I le vaenga le ile onga. Pe ava noa lona tuatu si. E ave lea onga ma ave ila whanau. Nei te weise me tupu ma ia mana ia lala o fa o lea onga fa o fuita maiti o le tua tusi lea a motu sief so ta inga ta to I taimi o se fa leva pe o lua I lor me fa te ruo sa o a inga lea la o man fa no I le inga lea mana I foi la ma tu e fa long mai mo tape na lua fe lua fa a fa pe o tusi atu lea onga to a inga pe longo atu me fa pe mana lu to tali ai wa ini o a inga to o lotu po ni fa o la talata a motu sief so ta inga tau telefoni le mawhaina sausta a vale I mere ia onga o lawa ilo e ta maiti le me whai wa umana whai tau tanonga si le atu le tāpena pena na ilo le ai o se tāpena nga e tupu me whapea ia taunu walu rima o whatasi vili mai pea tātou talanoa a mana i elfina ngalo tinale a lurur mafu e ise lau pe lau leo te iei temine e whaina o maulu ai lalo al mela fai e tau na upu nou atu o lima I lo tua ua whapea. Na upu nou le lalo. E iei le awa noa e o no whaasao I nai tangata. Peo le wala na ia ai vili mai pia tātou tala. No alo whātua por kalame se I tau whaisa ili atu pese e moli mana au mai tātou tunu. E a ole whaafifiangal nei e ma le sunga ia vani a toloa o le taimi. Toi sultasi minute o na tāne o le tasi. Si whonga ne o la mua. You know, in Samoa, English is not our first language, but like the rock, we are try very hard. So, let me say, check this out. You walked into the room and put a smile upon my face, smile upon my face. Do you still remember? I said, please don't leave too soon, 'cause I really wanna know your name. I'll never forget that day. Now we have come a long way, and time goes by so fast. Time goes by so fast. You know I'm tired. You taught me to love again and put trust back in my heart. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. It ain't so hard to be so lost in the love you found. Lost in the love you found. 'Cause the beauty that I can see goes deep within yourself. Deep within yourself. You bring out the best in me. Put my feet down on the ground. Feet down on the ground. Both of them. And all the love you share with me, my baby, I'm gonna mix it with the sound. You know, mix it like a salad or chop suey. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running
spinning around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Too low, excuse me. Ngakale fight ya beselia ele ya masis wa fika le vivesis fui fo ingalo le fetawi mai ve ape fiu fa pipi ya ngango ko ka ape o oi pa kuai ka ole pitch in English ngeila isa muta ka ole broken English gelele ese senga le o se meleanga pe ya like fusu ese umapanga sa uma se ra ai oka mayanga nei mo so roinga feel romantic wala kama uma ya ku kongi sauti nai sai mingi kipir ke le fongi kule angry big singi sekia le baby la le pe tamboy o oile sa mala ai fa o mai palu ke ku mai ku kongu ai fetawi makwa oi oh my god friends how wange ekwen You ain't my sweetie pie, you're the apple of my eye. You are that amazing humble girl that's spinning around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Talofa pa o tono pelongi o lo e fafonga mai i le sifonga laumbo i Wellington. Hey, sa ili ivanu so ufia awa wana oa lelo loto omoana itele ayo te alu esu eya o ele pele peyo le oso a ele la susulu mai le pongisa wana o etele umai o umafatianga wana o baby suya yo ulangona na o ilofa amor etumau lo ungeloto ele aisitasi isili tumau bea o elo honey lola lele o tutiu wa ile fasane ai o emose wana o baby say fine my name ta mai mo ita o se tala lide na tu a pair the time mom na over aya o ela utia le ai se fa alua no uma onga la simo o ele o tinga ma flying ata tu mau pelo ualo fa oh baby oh tele over ayo lo na uma fatianga when o na o ilofa amor etumau lo uniloto ele aisitasi isili tumau bea o elo honey lola lele o tutiu wa ile fasane ai o emose wana o baby say fine my name ta mai mo ita o se tala lide. I know you love me, I know you be the only one. Know what I know now, I know that love is love. And I oi o te ta upino atu tia. Ele mawhaia e se tasi o na abia share. Na upele o oi o lo walo whalea. Ta umaya fushi mai a te au yeah. Lola lele o te tiu e ile fasane ai o emose when I o baby say fine my name ta mai mo ita o se tala lide oh na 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 oh na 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 oh na na
Panai so sonia mo nei teimi o tato iai I ta faonga fo yo aso malolo e pe yo le auto mun moni lava mai le vanga le o le civil defense por puing ol sa le mu tanta lu tele umani sila alu ruma fu yo i tato mo ta fanga mar sami ia oniso teimi tau te faatali pe saus fo tuanga ese a mo tato wa i le ola tape na pena tawana ese tu ono fanga ma walano ayanga ese loa. O le si tu mai tau ina e le na New Zealand tu poiso se atu no lang. A polo ina tangata e le tsunami e sau polisi ono le fitu le valu tu la lu. Mai o tangata le mta fanga mata. E le se taimi to mo e se si pe ata no mo e mel tsunami. Ai le le ona la yo lota to ya tu o lo no fanga ma o le lalo. O le tupu ai le tele o tau sanga ya ai le fai ma fa manatu atu angalo ya. Te ile o feme mea I tātou pea o na lulu le mafue. O le si fautuanga na mai le vanga nei a lulu le mafue o ilungo le awala I mauti no ye tu. Fata fai tua lau ta avale ue te alu pea pea fai o e ilo atu. Malangona o le lulu le mafue. Wawai atu lei awala ia pani le taimile lulu le mafue. Pio ngalu vo ile le ngalu le awala. Na winga ulungo le awala o wa yestu ulang wapea. Tau fai lo ya fe tua atu se na fuanga saong le mu. O le lopo le si 2 minute I lumalo I se pu te le lava po se lua te le wava noa. A whai nei leo leo lo sa. Ia, tātou fo I tono fale tio ata fo lele e iai ia vaenga o le fale malosi e mawhaiona whaasau na soi fuapi o lalo le whaitutoa. Tātou vai apia o ngai aso ia ia le whaasinonga na au mai ia. Ia wale aini api whapena sa au mai ia leua. Whain tātou tau fia nei vaenga tā ua na. O le pese la nen mo le mana o mai ai ia nina mai nai Palmerston North. Ia, pese malisunga atu a soliveta kurene. Wha amalo no spare, wha manuia mai tau sanga fau. Tangata uma lefi anga whale asi. Ia, usmele wha fonga le utoi 2 minute tas. O le wha fonga malisi fonga le namua. Ua whai
Fofonga ole la mua.
whakafianga nā mana whaipese le Arecha, ia mana pese nā le Moonlight, ia le waru minute ua te nei le I a le tula tasi, waru minute ua te le tasi. Alo i whawhonga mai le tautua le si whonga le na mua ia na whasa launga no ofisa I porirua. A malo whawtai la tau leo tapena toi foi mai manuia le whainga malanga. E le aia se panga mo tātou ia I Sāmoa. Ia ele ai se panga o lo tango I lau telefoni poto na ia. E te tango e le tau le check online, check in. Ia pe te tango e siaki lau malanga ma whatulanga mo me o mai whailunga o le website le New Zealand, ua te lau tātou e malanga le New Zealand. Ia po le FEG. Ai latu lai malai wale le whale olo. Te latu atu si mai lau papa e lua I lunga o le atou o umana check online. Ia mai lātou e o siaki le counter po kesia nei tangata whainga aluenga la iai. Pe o le tā ua la le nā o le check online. E te latu e ngā o ale laina na. E na watu ale o anu. Ai nei whale olo o kose tū. O le si tū mā nei ai whale olo. Wa iai lava au au nanga lātou te tu upusa ina I a niu po kulaia lātou te nuato ai mana pusa. La tau I whatanga fi rap fo ile pe a fi le pe pa ila. Tasi na wa unanga mana I lava ia e o le mana onga o company vale le awane I susu pe tafe le vai te tono vanga to yuta. A ia saonga le mu umauta ia me umalava na fai ngofi na fai le mala vale. Al mana ia la lo vave. A va pe o le lua le va. A into uta fa pena. Pe mana ia le taane le se furu to ia le mala vale le po su tasi. Ma wala va noi fuol ma mafa yo na a fi le ile al vanga le saonga le mula uta sa ule tu le kiu pe yo na inisi na vanga mana ya ai me se foi nei tatou tangata e whinga tāna whātumu pepa fo I mana ia lau whae vaa ya ave whātumu e la tau pepa nao I alu tonu na tu le tu pepa I immigration na Sāmoa lai tu tonu na alu lole lunga tape nanga ora I tangata malanga e ni fa soa sa fai tato li tio o toi fo I uma tangata I o lato wainga ai o le meu tu pole o le malanga o na wile fa ina o le mele o ilei le fa meua o mai ele vale le o se si la ufinga le na sa o le vale le o mo le no pasese ta wala o sa I pe o le o fa eva ni si sa o va no le e me se la tato yo me so ia e le Yesu fuanga ona Moises ia pia. A o le whasolen au mai. Pe fōringa mai o le na manuia tūlisi. E le manuia o tātou tangata il melo le ono o tau. Ia toi siaki le nei whamanianga nā te ua. No la tau le la toi fōi mai. E le tātou nunga tātou u mai e toi fōi mai. E tō malau tu peisi o ai ngai Sāmoa e saua. Wa eni si liva I mau mai lau ato. Ia o si liva nai wha ngai Sāmoa e le wha ngai ne. Tale tu lai lua. Ia ona e ile alo tama whana ua Sāmoa. E sunga ia pestali o tūnai. Sāmoa lewa non ma whaasoa I fo I ana whātunga. Tasi nei alo le tunu ua fo I whātunga. Na ma whaasoa la ia lela toi whaafonga I le tu lai lua. E fo isi ana pese lea ua usu le stasi o alo le tunu usua whaialani alo. Na peswele angi mai se matangi. Angi mai se matangi. Tasi nā pese na tūsia e pesta le sāli o tōnai. Ia, a whai tele e whafonga lava I se mole mau le fo ia lau pese o le tunu. A whonga I pēr tāle lua I le au nei. Tasi la le ana pese. Pese ta o le wha moe o e tae au. Ia, I fia chim tasi le pese lea. Nea lea wolo whātua e pokalame I paanga uma. Sunga lorry aerial ia malia le o maua le pese na mana o ia le la sui tūlanga tu le pese le sa ta tonu al pese le na mana o ia le la taatu ia lo fatu por kalame o ruia nga luenga ila tau am te nga luenga to tele la vola tunu to I fo inga luenga le vai so fo ila so fua ta tonu o te I fo tel no ta mai ti mai e to tonu vai so ela onga o vai la le va vea sa o le ia to tonu vai so le to ia ela onga a e malanga mai Wellington e nisi vai ngai te mana tue a vele ai ngai fata fao no me tasi ate papa lua ia ma na ia fo I le tongala aule botanico
botanical garden ia mana ia fu ia te lo tatou Sāmoa pe fia ia se tonga la au ai fo nisi vaenga e ai le fanua tele ana tele mo mea ola no foi e fu ia o moa o poa o povi o mamoi ta o le Stackland o le anu langa i lunga o i Upper Hutt ia Stackland le ngole mana ia i o no fuanga le nau tu solo walu na tu sala we fe lo ele na tu o so fuanga na tu ro fuanga le e fa forma le pese sunga le sale toda te ale tasi minuti su todo le fa forma tu asi fuanga le moa le vaenga o le tai au alo fa tu foi le sunga ia ali ai faiva fi naunga male auso fa mai lo fa putu la to popo tama ia le wuto o ile va matua mato e va ai po afu fuanga molenga i luma pe a retire pe malolo mga luenga le tunu po stadium to fo ile Sāmoa no fatu por klame le faiva ma lo la nga lue ia fa to fo yo Australia ia matango fiel va ya tu Sāmoa swingo le tau mo matango fiel le tau le mta fa ngole nei tai no fa pe fo le tau nei Wellington Tasile tino, tasile loto.
Malo. No fa moe oi. Ya, lele. Alo fatul por kalame ia mo nai tina ma nai tama lo fa long mai so se va en la voni usila po Wellington ia po Samoa foi ia ole fa forma foi ia sitina ia mai Samoa ia lo fatele atu la vale por kalame mo ia tafili mai se foi na ia uso male ainga toa fa tele lava ia te lona ila ia le sunga le faiva ia te lo foi na wa ta pena wa malanga tu e alu tofi le tu malo então sanga o luma ma nei o lo soifua ia il tato tu no sa mo lo no mo fio na saule no foi fa foi to foi atu e te watu la te mena o fatino ia tu te ma faiva na e masani e ele titi ala ma wol malo si fa ia ava pe na e soifua sa mo malanga me no foi fa foi te malanga atu le tu san malo si o tu fo le fainga ta ia na e za wa fia tango tu ai faile umu e tango fai swa vai wa e fia savali atu sali popo atu load fa mai e ma fai uma ia me masani po o tiu te sa fai so ia wole ma fai o sui fo malosi ia melea o to uma lo malanga za mo e te tango fai o tiu te mo fai vai pe o masi ai ia malo lava e na lue malo fo fai o fai va o nei fa fianga so filoi lava me si fonga le mua ma le tu le son nei tau o tatou fa salonga na nei le lima i le fiafi tatou tala noa ma tatou tali ele nei aso ia o le matanga o le tausanga ma sani lava nei tatou e kalesia fa i lotu fa manatu a lotu voi a mata o le tausanga e talo si ai le tausanga fou te lo te lo e kalesia o lo fa ngale tai au nisi o ta e kalesia o lo fa ngale fiafi fa i lato lotu talo sanga ia se vole ma nei o ia lotu tal si ai fo longa o le lua fe lua fa am talia ta pena le toya e nga luenga ta pena le toya e o tamaiti le onga ia nga te lo tapu inga e se vole ma nei o lo alo faiva ia onga manga luenga po tiu te fai ala ia se tapu inga malo fa tai mo tapu inga lua fe lua tolu lua fe lua sun fa le tatu ia ia fa o pe la tu tapu inga nei tamam tina ma tua ia le pesele ma sunga ia yo foi valu sa uni le la malanga yo ai pe ye ni ma fa la ve au le wala mani tu le ala fa mo le tu moni ia e fi so ni tato fo longa yo pu foi valu sa uni le malanga alo fa fo ia le foi va mala u fe ngal u mala va fa fo mai sa fo tu sa vai tato tu no lui a tele fa ngal go le au de malanga na mea malanga ma o te de anda na o malanga takata e au soe tu lai te o matasi e moni e a betana tasi de ala de lai
fofonga o le lau mua. Anu
Mafuta mai fa fonga mai tau tua si fonga le na mua fa fifianga na mana VPC le eva ia mai motu tele I savoi po le motu tele I sala fai e le tina sa fai lana tala na malanga I Sāmoa ia sa lo tina le fa mtala ia matou lana malanga fa mai na o I Sāmoa yaso na lu Sāmoa yaso yo le titia le lau to ya lu ne ua ova mal fitus fulu tau sanga lon soifo fa mai lana mo le mau ua si li whaafea tu sa wa ilo o pōlu. E le whapela ua taulenga ina e le tina ia o pōlu. A le winga o lana ia pe o vaenga na silo tilo ia I la o mai tau lana saunoanga. O le o la whaanatura. O le swinga vole le vai tafe, o mta whanga, o le soifuanga wasa uma. Ia pe o pōlu ai toiari o pōlu temine ia mai se le tala whata ia pia o la utala lea. Sili mai nei tangata o lewa le toyo, ea mai Sāmoa whata o pia ia ma upolu. Mai se le tala whata ia pia. Pia le te alu ia wai. A utala noa le tala whata ia pia, tu sa pia mata tua inu uia, luatua I lauli, I luatu whasolo tu ia pia, luatu I vaitele. Whasolo tua I tua mua, luatu I whale ula. Pia e wawa ina I le swinga lawa iai. Le mata o fia o le tātou tunu. Ia o leo la whanatura la I le swinga ia te maua la inu I tua masawai. E te wa ai, o le isi tua pe o mau fo I le fionga le lua, le matsila len wala au mai le por kalame le vai so le ne. I le swinga o lana ia mai tau le motele ua tau le maua ni fale o mani fale a fola utele, fale apa ma fale ia fale o le po, ia o le swinga na o le tātou tunu. Pe a to te pa I le tele o tau sanga mo vai ua matana tia ele tunu ale tūlanga maria la tu sai e atia ele tatu tunu ale tele o vaenga nei na mafua mai ona ua tu ua ne o tatu tangata Sāmoa malanga mai fafo mga lulu e ai ia maanga le ia tu I Sāmoa o no matamata fo nei le fasalango le tatu li tiole na saume na I sala inua le na tautua mai ele le to ina tasi. Ia mane folo vai atu I le matanga o fia o le malu tāpua. So tonu whasolo mai fafo, te leo nei tangata vo I malanga tu I fafo. Ia o la tau ia sa velo aso. O nisi o la tau sa velo aso whau lave pe sa tongina la tau maa alfa moe moe. A o le mousa vano e malanga ai. Ma loa. Ia ele ia sa moe sa fafo ele alofa ilo na tunu. Ele alofa ilo na nuu, ele alofa ilo na ainga. Ai o nisi o taimi, e uti le tātou whaasoa e mafua ina le au le whaatino le alofa. Ia mo I la tau e fia ho, isa vai ai le mousi hawa noa, ia, au le pole, le wia isi steimi into e malanga le isa la whai, e a sia I le motu tele. Ia, e wha moe o le tāle lua, i o na suile o le tātou programe, whafonga te whasalawina o le tāle nonga na male sunga e le sāli o tōna. I whatalo whatu e la whaele vai whale, ma lo le soi fua, ia mali mamalu le tunu le mafuta mai lungo le tato penga so ta inga le Facebook. O le whasisilanga fia tu inatu le YouTube. O le tautua le ai tālo ni pese fo I e o na poloka le ai la tau le pe I e il teimi e motu si e whasalunga lungo le YouTube. Mafua mai ia o nei le whatangaina la tau I lungo tautua le whangaina o pese o mana le stala wha le tula fono ia e taru sia o la to ana moni pese ia o le stela ina pese e wa al mele o motino nei ia no le tele o pese na istangata la ua ai o mo witu pe istangata ti ya le o polo kai pe a tai lungo ala le o al mele le ilo le YouTube
ilo fo ilato wala leo na mafo into to pese fo mai nei sia wo nanga ese le wo ya wala le ese ya na tai pese na mafo na ilo tangata pela o lo tai lo o le tu ip aso to le titi fa longo le tele pese pese ngal tantu tu ya na mafo no tai lo pese ya le wo mai te lo ni sta tu to fo lo kaloka pese sole he manu ya te sang fo fa fianga me sunga ya ese pu fu sale e al pese fa tau ya Frida manuia ngā senga le oli. Lola e ua fe I la fi mai, lo fatu e ua liu sua vai, ua le e mo mata e va ai. Now we ai ta fia pa ai fia fa masani ai sa upu se ta si fai mai lo ulo tone wale ma fai na o oi wo now ia ha I le ua masi si pa I le musi I ka ole vanga uo o I le masi I na a wall of freedom Masisi iba talo si ai le foi so ai na sui pilos to e ina sei fai atu fo ila si tala Frida e la kilo wolanga Pule I le ofisa malanga e fai fo I lo vaa lo fale ni usila I ai fo I male fo ranger Frida fai ai lo Sofia fai mai sautala fai tasita ua awa e te amana ia o le au loto pala le ua masi si pa I le musi I ka Ole vanga uo o I le masi I na a wall of freedom Ua masi si I ma Talo si ai ai le fai so ai nga Nei ai pole si ai ita Fefe sungai le I ilo au kaukaringa Mama au ro oka se ngai au fainga Oh yeah was a sala everywhere my au perfume Se wa pretty king e kiki wa pretty basic winnie Tene mai ai I tene nga o Fai au fika fai au wanga Ole a uma ole po Fa pale ni mai au tanga e fa mali e loto Fa pale ni I le musika Ono sa I lo loto Le ua masi si pa I le musi I ka Ole vanga uo o I le masi I na a wall of freedom Ua masi si I pa Talo si ai ai le fai so ai nga Le ua masi si pa I le musi I ka Ole vanga uo o I le masi I na a wall of freedom Ua masi si I pa Talo si ai ai le fai so ai nga Nei alu solo muri ai ita Fofonga ole la mua
Fianga mane sunga ya pu fai valu ya ole pese loi mata wa ana tamile o tos fulu minute o tale o ai tula lua tale lua fa fonga le proclame pe no fai do atu temi wa sola lo fa tu proclame sunga ya fa luli le ala o le ipule yata sa o le oi le ya se o tato le sauzo i fuanga na o le alulia onga tasi lo fua onga le se vai Dei se lanche inu paipa yo me umana tatu mai ele ngalo so ifua fentana mai nei tatu tu a ya nei wa o mai nei nga tu pulanga to tia le si ai ngai sa mo le sta vale ya o te lo ai no ngai sta sa mo le san telefoni sa mo te mi nei tatu nei telefoni fa fa swing lo langa tatu ya wa mautu langa fu tatu tanga tenga wenga ma tonu atunu olo o yai wa tatou leo I parliament isi atunu pe New Zealand yo tatou fa na fu mau fa I longa university ese ya tu langa ta longa ale isi ta longa e yo isa mo le mawa termine ile fa nga solo le ta mi sanga le NFL masani on na fa le Super Bowl le matanga le tau sanga le fa ngol masina nei yo stem yo le masina 4 February ya na ta Amerika tau se la mo tu miliona tangata tau ua le tele o Sāmoa le tamdu sanga lea o le fautuanga le nei mai le vaenga o lova ia foi ngata I fale o tātou New Zealand mai tauina le taimine o tau mawhanawhana le tele o malie le eva ia solo whamanatu o tomo tātou o lo o e maunu mau e ta ile le sami ia o la lata mai malie I uta ile alo ia tasi lono New Zealand le iso na au foi le si oai ai o lata mai matawhanga le ia whaina I seisi I ta anga malie ia o mai uta le taimine tala leo te whaitau atu ai o le le whale mai le mangele tau le Middlemore Hospital le whaonga I le iture o Auckland. Ala to ripoti o mai o le mai tauina le pa u I lalo tangata ya afia ia pe I manuanga ona watu le whale mai mafu mai ona o mei o sawanga abuse. Si tala fia tele le tala. Ia ana te tainga sawaina ele tamale atalipo le afine na vile le whale mai. E fai tau la manuanga le lalo fa momonga o tangata na sawaina. E a pe sawaina le istama loa ya. Le istama lon to lua sawaina next door neighbor por tua oi. E a pe fufusun tau le sto lua po ni fine sto lua. E alu umala I lalo le vanga leo sawanga o le atau na manua mafua mai sawanga. Yala e mau e fa momonga le Middlemore Hospital. Vanga leo le emergency department po le vanga tau nu I fa la fa fosei. Ua I titi le nu mela fa mawina o la tau e a fiel tu ranga e o se tala mana I tele. Au tatou a matal volonga le
Tausanga rua whenua sufa, ele o se me leil me lol manua e mafo mai ni sāwanga po ni whao ngā lima. Te lol tātou tiu te whai au malea pe a isisi a whai na ia. Whaau e tātou leo ma tātou whe soa soni iai. Nei whawhiwhianga so i whiwhiloi o le awa uli, e le tautua le nei mo oe, e mai le si ufonga le lau mua. Anei fwoi whatunga lea si tātou whanongolongo i pese mai a Kaylin Filo a Kelly, 550 ne ili lilo. Na whailala utala i le mawhero inga masia wole malanga me au kilani mana ta i whau lapo poa a whangawhao. Ne winga o la utala e matua i whewhel tangata pe awai e. Au mai le e tau le lofasa, ele mamalama te le ngana whapeo tānia. Na renga ngana Sāmoa, o whatu loi le uso leo. Ma nei ali au mai le ali, ko se la poa li te ua isis, mai. O mai le ia upo whangwhao ia, o whangwhao te ufale, te wali fale ai le tau fi ai. Ia, e se fo ia tua ngātari, ngai longa wina i whangwhao te ufale. E fo ia whangawhao e whaongai e whai tūlinga, e whangawhao e whaongai leo leo. So songi e mo meo pauta onam tūlanga pena. Ia lo ingo whangawhao tangata leo whangawhao te ufale. Au isi wha maunga le ntala noto vile tato le tio isi tausanga. O le tūpāwa li i lea e o manato ta i whau e whaasava vali vo leo. E tō sina te le ili tūpāwa ta mai tai. Amerika sa wha maunga ia. E eila le i e fsoswani il whaingol tato li tio meo masini. Sa wala manana ta i whau i tato ofisa. No whaila i eila tala le whatu. E le sua enga sa mo i Amerika o le tūpāwa li i le o mta i whau e whaasava vali, la tō whangwhau. Tō sina i tamai ta, ai atal tangata pālangi le whamai te lo lai. Sa o le le tala na. Po o whela te o i mananta i whau Wellington, po o whela te o i ai. Te vai e o mai le tūpāwa tamai tai. Ia na tūtūle ai songil tamai tai il tai whau, mili, fusi. Ia, ngā wapea o whiu tau sa ili nā tau sanga utona iatu ai le i manuia pe ua. Vai fo i tala ma upu, ia, me le whao ngā fwil na awa laule. Vai sau whanga whao e. Te alu e. Whetā ia i solo i le nei tau sanga le lope te ua manuia ai. Peo le upo le pesel tia maa. Ta le la va o fiu e su le tufa po fe o yai e lo lope o tu tufa pe isa fa fa 550 ia li lilo ma ya ke li filo a ke li o no minuti o to le tale lua si fo le lo moa. So la tama
Amanatu ia so lavala utea Ele mawhai na ngalo e ui ualeva Sa tau mawhai e matua so taru manai E nei Sāmoa uai una e tu to atasi So far, inaitua Salato wa samai le vao fita So far, inaitua Ile alo famoni ia Sāmoa Tau vivi ina maua so ai pasili Ao aia le matangi you so e whailonga te saili Le ngalo le alofa ia sulu lo sulu na titi Na e maua la ia ole ala e anga I le tini So far, inaitua Salato wa samai le vao pita So far, inaitua Ile alo famoni ia Sāmoa Ole upu ia seu ole manu atangai ile ngalu Wala nei Sāmoa o se manatu
Mana tuilo ta whaamai nei te iwa malepe Ona tangi ai mea o le fatu Pale ele ele Sofa inai tua Salato wasamai le vao pita Sofa inai tua Ile alo pamoni ia Samoa Talofa lau tofa sa? Ya, eva talofa po ilau talinga. Po ia pa po ia ta fong ana la tinu, pen ta fong. Alo se fu. Ba lo la verso fu nei ya fiafi ya o mai la sunga mala inga. Ya lo manu ya la fa tai. Ma lo fa tai. Fa tai foi mola no wa e fa no ina tate tala no fo ne fiafi o le por kala me le si fonga le lo mua ya o lo fa fonga ni sila torta fa tala no le fiafi fa ma lo mo fa tunga ai ila u to fa le sa por o fion pesta e va tu ela no e fo foi tau le tinu le foi le moto le pausi le fia ya ne o fio anga foi mal tu anga fa mole mal fa lo alo fa tai ya yo matu tangata Din kanga kaya lo ia le rei pon kanga sai mo runga. Awaya. Pe ya le taleni le tuana mai wa mafuai ona ilo matu tangata. Ya ai o u pesta mai te vai le yo ngale o pupu te vai. Ya o te le sa mai I umu le tu malo foi deu si umu ia ai o lo ina fo yo le pai le lo yo le pale mia ia e mai nale lo matua ia mal to ina mai to vai ia e o matu ta na fa na ula vai nei va tu fa fo o fa na ua nei le vai monga le la o que no foi nei vai lima malo fa tai Malo fa tai I lau to farsa ya por fion foi pesta ol fa sili le avat ol tali ni pese le u sila fia foi le tunu ya lau to fa por fion na ia inicio tu atu lo le mamalo lo ainga foi sa ia ile tali ni le u tu fa solo ma yawe fa tai foi mole chili ia sa le o lo tama o le tangata fa ili o na uso uma e talo wa e fa ponga po ile tunu I le foi tesele e ta o le tu vai alo e polisi o amo mai ta ia si wa ia o lo masa fa il fa ili le mo na uso
ia pio le tulanga na wa taula mai fu tai tai o ta palongolongo iai ia wa mafuai ona o ta muli ai tulanga vai o toina asa wa ia ma ole ai nga po ile le ai nga po ila le ole utama ia mtalo wa pa fonga po ile toina le o tole po taltimu ia ona ainga na ia le toina le na sai le pita wa onga le na vai tau ile le ia le toina na pese Sāmoa ia so ia malo ia tu le pita pa ni supos malo pesta ole tau sili atu ile si ua mo o ali pese si ua mo e martua nei te mim salo po uso si sa foi pese ale ta tele no fa mol e tau martua nei te o ye le pese na ole vi ole avo ile ole anai e te tono po e sa po ale ia na tau sanga uma o mai te me nei olo e fa ingo ele por kala na lo tama ole ia eva ia na ia le pese na ole ia eva masalo e fa ponga ye ko inisi po ile no ola to e kuina ia male por kala na to ina ingo ole atu vai o alo e si le pia po i foi o ina i si o amor le ia le me po ile ole fale po ile le fa mai e lau i ula e po to ia o inga le nuku na ia le nuku na e mafuai le na me ile tala po le teneo o me ko tangi vale le nga tangi ya lo ke pa iso na fale ia ia o inga e mafua mai ai malo fa tai le ole ala ta se atu foi i lau sunga foi mane talanga o lau sei fo pese ole atonu vai tau na mata yona e langina ni pese ma fa mau popo ni siti ma fatuina se pese tai ol vai tai mi ole valu se pulu ta o na wai mei o pese ia ma sa si vai tonu Japani ia mani sila masaina amata mai na vai tai mi na ona o galesi ia mene o pese ia alua iwa o uma le valu se pulu se vai tai mi le valu ono ia o amata na o ai fa ili ia masawa ia o mai tai mi nei we ta ua ia siva ole ale wingo la sa longa na e siva ia tunu ia se au siva malo po le ai ole au siva con kalake a misi a mato mana yuso o i na mai tauna pai le mato con kalake langa na e siva foi le polencia pai e vai nga siva e o siva ua i le lokonga Tahiti tonga Fiji ia sa siva la i tono au siva ia vai kaunga le siva ile ia pangi tawalu siva i tainga siva New Zealand ia mai te ako ngu ka peo na uku kona pe Guam ia peo na o ia siva na vai tak ia walu fo ia mo sela ko inga vole wa marke siva nga vai kai ni menga o siva nga ma me siva ngai si me fa penga ia di mai lope se pe manga ia pe senga ku kuam ia lo siva mai uma la lo ku ngiti e lao eu mai foi o mude sawa malo va tai o la se pese na mua e fatuina ia masale le o maua o me matou o pese uma e tele a pese ia ala se pese na mua e fatuina o e mantua nei te matau sanga fatue e le pese na e ta ole rosa e mo mua na o pa e pa na e pia va ayo tala no mai o ma fa ma da o go sale finala pese mo mua na mo tia ia olo ia ili pine na lo ia tonu pese na ia paso lo mai pese na to pa na tua malo fa tai ole pese le to fai tu a la to sanga le tu le na ta nei tu a mata tu ta ta no to fai nei tu a ole vai tau na tu se pese na ma salo po le iva valu no na se tau vanga tu si ai pela e dal ma tu si
Fatai ole na utusia fa pe fai ma no maliu ya sio tama. Ole vanga ye le pe ma fa tai na ko le fai ma vi o lo tama ona o tale ni la. Petai mo pa pe idea nga ona fai ma vi o lo tama lo na winga so ilonga lo wa inga to a. Pa fi ye. O suia lo le ngo e pa la tele foi le mo tua uma nai matua uma tama ia le ana o mari urola le to ina ia ono tango le to e li urola ia to fa ina tua sa la to foi ia nga lu nga le mo ta to ia mai teme o ta to lai e ma fo nan tu sel ma lo fa tai ele pese le va pe angi mai se matang mo moli atu ai o lale o fentu sel pese le o lale mafuanga le tu siele pese Aftai o pese le wa si foi o ta malanga sia tu u mamao e kilo i winga o tangata ma me la tu foi ma le la tu nga nu o na mitia ile o tatu o tu nu foi le o Sāmoa tu langa na tu siele pese le o lo ta mitia o Sāmoa ma ia tu nu u o tau o ia Aki dia Sāmoa i lo ma fo fa o mele ana tu si el pese le mo tu sa o pese na tu si e tu no i pa ya ma fo fo le anga fa ingoi lo e angi mai se matangi mo moli e talo fa anga ya Sāmoa lo ingo te mi o si vai fa fo o la te ma fa wa Sāmoa te mi mama mo lo matangi mo moli e to o lo fa tato tu no sa ya ta o le malo o pese le tala no i lunga wao o la mafuanga na tsi pese e uma tata no fa solo le na pese ia ono u tsi time ya ai uma lo tata no ai o pese le tala no i lunga wao fa mol Pastai si voi foi ole peo na fa ia ele ngata na misila tu nu ai o ta misia foi ia lo ta inga ia ta uso mo tu fa kine malata fa nau ia wa kilo foi le wa la tunu na o Taiwan i le nu mai le malo tele sain o le tunu na ia mo le to nga me foi le pollution a to lunga le kai le ao mo le po nga ana e vai ni tu e longa o le va vea o foi le ia wa lu me mo foi lunga le roof ia makusi lo mo le pestela kusi el pese nga tala no o vai atu ya o foi le me ala tau ile ma fa o tau i la tafa na upo tau so fa fine o ta vai atu ya o foi nga solo wali ali me ya fo ringa ia ta te na ya ia ona fa ye lo le tala na o tala no ya le o tala no na i ya o ye te o le ya ka ve ku mai ya o ko ka ape fo ia ya ko mo ku ngame kusi mai le pese le ngai le ya fi o le va de au fo ile ya ma ku ai kangi lo male o ngai nga bo kangi lo male o ngai nga bo ma ku ai ta wo ya ala ke le pese nga sa wa le ya fi ta wa au le ya o ke le ma fu nga le ma lo fa tai a besta bola to fa fo sa ole mai tau tu pe o tele o fa tunga i te au lo fa ya sa mona tu si nu ese la se la ngona pese tu si tono sa mo pese tu si atu nu ese esa le ya wa e tu pu ta ma fo fo ngai lo ta tu nu pe o te fa pe o lai ese la tu la ya e tu le te misia la ta anganu ia mo le fa'aloalo ma le mele o le savali mai o lea e fa'akulou mai foi le kalange o kai ka peo mea nga e ia ke a'u ia a kusi a ka pese a lai kake ia kumu i pafo e bave o ngā mai o ka mawhauwhaunga ma mau ai a kusi o lei kukongo lea kungu e ile se senga e ile se senga foi le o le pese kusi kongo lea kungu e take time e ke fa ma popo ai mai filipinia fa ko am fainga final pese ai o kungu e pa po la unga ku pese o ka kusi pese kungu ta foi e le u mi ai mo yo le tinga malo
O le ila fe pesela le power house le tutuila le o te whaalongo to alo si fonga le ye. Nei se taimi na e yai fo i tuila i mai usua i tono lo fe pesela. Aftai o le matalo le vai taimi o le valu ono o le valu fitu na o pai ai le palna o le power house. Na o pai al whaili o fuita na matula o whaili ma o le ni ai ma mato pai al pale. O le taimi foi na mato ta ape ma le au whaili o le taimi foi na close down ai le pale al power house. E matalo po le valu ono, valu fitu, valu iwa. Ia, ai malo le power house. Ia o ka ape foi ngā le au whai. Tu sai fia la tō volume. O mato pese na o volume singa pu e ngama e kolu, matalo e kolu. Pa que o bangalo ya ia ko pe pa ia vale minha pu e ai pa ava pe tu fatasi uma o pese na tu si o mana tu e fieni pese una e tu sia pesta talo le pese pole o va col corso la pese ngo ele a pese ngo kusia manco mo muri mangeli kula fongole al copyright awa levanga release pese nga vai ke ya pemul-mul ngai pa mau ku mal copyright foi le como ta ko ku ya ai o la fa i pese no la fa ya nga la como que makia ku ai por se la uma ku la fa i pese bo pa ngo e fia ni volume mo e mana tuana e fa tulanga ina la nga o wele ele ko ia foi le pa le volume 1 volume ya ya foi le le ngoa la esa ngoa ile le siti nga luele se tinga mesalo po le fa ia wa siti ngo ka ngo pai ese mai le power house mo ka po le malu le iva vale e ini se o pese o usu e listanga tau le uta ua le pese le lopo o intusia tola lo ia o iei o pese o ngai usu e Jerome Gray ia o isi pese o lo usu e Nari Tautua ia maiti o pai pese le elvaenga le la auto le vaeva ia maiti a vaenga ele kire mai taua ia tua pau ia vaenga pese le la pese nga e se a faina ofisilia tu o a pese le usu e Jerome Gray pamulmul o e pese nga ole bongalo nga ke le mo le ala ai se bongalo ya ke le mo le pese ai o alfa nga te rom nga pu e o na fatanga o e la te usuara la pese le ya wa fu yo si a wo le oh ia ke o wo le ya kamale o bara kamo bara kamo te rom asa ya malo hafta wa fu yo ma o te rom nga ma u pakasiel pese nga le te ulo vale le pole ngo pese la mei oh ia ma te rom ka beginning au le studio le ngai polu ia ma pa ia la nga alu la ko malo ia wo ia alwe lo le ngole alu u mai nga ia me fo nga ia le ngo ka ngo usu le la mei o nga lo ke mala le pese la nga ma u ma te rom ka pa ke pese le ma ia la isi pese nga ia le nga alwe nga ye pa ka nga fo le alwa nga ye a ka ngo fo ia ye usu ye wo o le sia o pese le es el fie foi la fa fonga si fonga la mo bes wele a over a io folding o te le po le alva tau tu set pese le ia ole pese na ia me puli el mol kilo le aka o le usu pese ala ki to ngai le aka foi le kala mi sa male aka asa ya ki to le aka la e pingine fale ko ia ku si ale nga ia le aka alu foi ya bele aka pe ma fo elu ya i e ku te poku pe ki ai te ya ele fa yanga be el ma fo mai i tanga kanga la ka ka fo ya ya pe nga ye ni ka malo e fa ngoi la ka nga ai lo
Besta, ava tu per sili le ava pe faina talia le afai. O le asa usi le fia le musika Samoa nei taimi mal swinga o totol fola we nei. O fa mata wo no mau atu fa tunga tuai ma originals o ia fati sa atato. Fa tai o se ta o tele. O le tulanga na ia mo meu. Este ia tato vai tau nei. Ia o le tuta pe waso ia. Ia o pe mo ma kile tulanga nei vai te nei vai tau ma ia o sui po ia le la kupu nga pa te o le kupu le wata malo na lo na o ai I lo wa te no ata tu ta ngofia e ta tu te wai o le ai le tu ai nga wala e fa ia te wai mai te ia ka ku instrumento nga le no me pa te mama kala o puni to pango que le cuque no me ia mo ko sound set ia fa ma pero con asa ia mas se me lo sumo no se la wo fa ngamo I te ia te wele le o pire lo po le leo nga le nga fa ngal me nga sound set al me ia ka wanga ano mo la le ia ma ta wa ia ta tu wa fa ti mo ta tu ke e fai po ia nga bali po le ti ai ia e vali ai pa manga ia se o fa vale o pupe o le ta po ele que sia ka ale le vali ina le ata ona pa pena fo no mana yo sila ai pa pena fo o le ale tuai na mo ata tu ia aso ai doe vali le na ke pa man o lo mo voluma tu la nga pe ta mo ia malo ai fa tu no ainda o ani pese se lima pito nunga o fa tunga e tol se la u lo wasi de fia tola e pese na to fa na tu pese na ole tenga ta na ngalo o lo fa e pese na ole mo ngole lo fa e ole lo fa maoni ole lo fa moni e tenga ta le lo fa yo me aka wo fa ye mala wo kele ya lo pete lo fa ma o ya vai si apete wa ale ma wo ngo pete je lo ngo ka ti kilo kalsi ki kwa ma besta o le asa fo tuanga mo le fa pese fo tu pulanga la va ala tu no ale o mai po a nya fo fuanga lu nei tau sanga mal lumna alo fa sai o fo tuanga mo le pese fo ye ya la nga le si va nga le mo wa le pese fo le o solo lungo le fua fa la ai nga ma fo la fo le mele o le pese e tenga ko ka pe mo ye te ka fo le ko vi le mea o di wal si po le ting e ala ko nga ilo mo sanga ilo pese ye ka le pu ya ave aguanta po ala tu denga telia ya fai fo ye ke ye se pese se ka o ile ya ya wa ka ngoi ma ai ku la nga ka oi pa ku si ma men se nai lo ngai mo lu mo ti ava pe o yele nga viti le tinga ya ku la nga pa penga awa tangolole fa mal pese ris ka mi ngoi lo mal ku la fo a mi ngoi la ku la fo ngol ka pi no pasa la fo da yele lo ku la fo ai lo ka con uma le ai o ka le nia ia ta la i ka fu ngo ka ku si mi pese ma pasa sai la lo ku la fo wa ele me ka ole remake ya po le ko fai fo ile lo pese to ma ku kai ka la fai fo nga fai ele ka le mun mai ya lo wa nga fo kulanga ya wanga ui lungo kula fo ia ma aka mo foi se pese kuai fai fa manga ai wo ko so pa ku le o la ma el pese ko fai e kungo ko so mo le ko tanga le ya fai ile ia ma ka mo fai a pe mo fai ko ka fai ke ia ilo msanga ilo me o pu e na ia le ia wo le ko na me ko le nga ma wa pu elo wa ko sala mo le ska sanga wa umal ko
siningia oi. Malo. O ani si fa mo nga la usunga le tau sanga ya poni ina o malanga mai ni sila fa fo mai eni si au pes fo la po ina le tau sanga. Fakai o na release le mato album ile fale ne ke aku me. O ke ninge o lo kai ko fa ile ngole ole on fire mal fa ile lesa o fa ile lo ye ni ki o la fa na lo ye to. Ya isi po ya o mato ai ngolo se ka ye ile firma ya toala pet ya male ese ya fa i foso. Ele un kiao le bako au ai nga le lo fa il fa ide eu fa mola la wali ide ole on fire ya ai le o pese ngai ko mo pese ngo ya ma ya le la ole album fuga nga le wo nga lo so le ma ko si ai le fa la u lo nga lo si ma ma lo le kio ta mo kalau ko si ko pa ko nga nga wa sa ma ko tua ku askari el to sangane ke aku ni ya ma ko tua ko nga ni si le nga pulangi malaloi Christchurch nga ma ko ya ma ke yo ko la Wellington ya ngo wa va mai fo ya ngo si ko fo nga fale ai nga fale kalesia ko yo mai kalau ye se ke mi e o ko ska fa nga ko fi nga wa sa lo mai ba ye ke ko nga ka fa ko re sa mo ya afa pe mautulo fa le fatawai to lo mai le ya fa matule nga fa tai fa yom suela fa fonga o le nga por kala me fa malo mo fatunga ya matul fa malo mo fatunga i tau sang mo vai o lo me te lo fa fonga pele tu ya da wo fionga pista por to farsa ya nu ya foi lam tang tau sang fu fuanga fa te tele mo lo wa no ya fa pena fo ya manu ya foi le am tang ni te sanga ya me se fo se nga ye lo fionga mangalwenga ya me se fo fa fonga nga ta mo fa tai asa fo mo le taimi Solela susuluman maumana tuai Ia Sāmoa do ulu te nofo ai Pe wha pe whea o na ngalo atu oe le vai Sāmoa o le penina o te fia fia iai Solela, ua susulu mai, maumana tuai Ia Sāmoa, nuku o te nofo ai E wha pe whea, na ngalo atu oe le vai Sāmoa, o le penina, o te fia fia iai Angi mai se matangi E mamoli atu ai Oh, ua lo faida sa o matalasi Angi mai se matangi E mamoli atu ai Oh, ua lo faida sa o matalasi Lele fa solo alla foia o na paulo le samigi ila pe asulungia ele masina e fa ape fea na ngalo atu oia ita Sāmoa o le penina o le masa pasifika Matango fi le afia pe asa vali Dona la le ma foli ngat fenanua Pe fa ape fea una ngalo atu polo ringoa Sāmoa o le penina o le basa tuloa Angi mai se matangi E momoli atu ai Oh
se matani e mamoli atu ai o alo fai lanza po atalasi Maki mai se matani e mamoli atu ai o alo fai lanza po atalasi
Ya, si fona le sunga le sali o tuana i bole fionga pesta le sali o tuana i fa fianga so filo yo na oli e no toi luas futasi minuti o lo toi o tale o le tolu fatal nonga na faia i le tau sanga mo mai atu tasi fo ile alo pese o tatu o tu no tasi la le o ana fatunga le mo mana o mai fo ile tu no tai mile na fa ma vai le sunga ya li o tuana i e po le fionga le sali o tuana ma le pāle nā tau le powerhouse I tono Amrik Sāmoa nai tā funa. Le lai pese le la tātu. E ula whātua I fōi mo I lato umaro mafuta mai. Ia mo le mnao mai Lori Perry mai au kilani. Ia wha ua wele o wha whiwhianga tātu whātu telefou. Ia mo le tātu proklami o le poe whātini. Ai uang alo
Tanu o a ngaluenga o lo o ngangana pea lava e o pea ile ngata anga tinga lava so una o te alu o te le Walangi ai no si au pese te wisi o ma fa Lucy o lo loto atoa o lo tino e te leto e iloa wana o lo leo mai mai te whaalonga pea ki ai Wapisia lava o e fatu Tio ele whaangalo Paulo le so malo Lucy lo to atua Olo tino e te leto e iloa I wanna olo leo vai vai Tau te wha alongo pea i ai So now o te alu o te le to esalu Walangi ai no si au pese te wisi o ma fa Lucy o lo loto atoa o lo tino te leto e iloa Wana o lo leo vai vai E te whaalongo pea i ai Wana o lo leo vai vai E te whaalongo pea i ai Fofonga o le laumua Aova ai I o polinga I lo atana te uina Pe asa sai e ape ave tu pea Ai ona ulo aloha O ele mapaina una Ta oto ipo ile pongisa E paangalo le whaingata Ai mana tua pea o polinga Ai ona ulo aloha O ele mapaina una Ua o iloa
whainga tāna ngalo oi lo patu Tau mapai te whaangalo Hai mana tua pea oi se aso Pea o tau talai le sao E manu malo lava o manao Tua o iloa e alu E painga tāna malo o ilo upatu Tauane o la uva ai O lua tutu pa atasi mai Ma la upa alonga wa e pa ato pa mai Hae tu maulo wa lopa mo oe Io uaso o tutoe Ua o iloa wa e alu E painga tāna ngalo o ilo upatu Kau mapai e paangalo Ai mana tua pea o e se aso Pe au tau talai le sao E manu malo lava o manao Ua o ilonga e alu E painga tāna kalo o ilo upatu Toi ko i le pomsa I paangalo le paingata Ai mana tua pea o polinga Ai ona o lo ua lopa O mafua i nei mea uma Ua o iloa wa e alu E painga tāna ngalo o ilo upatu Tau mapai e paangalo E mana tua pea o e se aso Pe au tau talai le sao E manu malo lava o manao Ua o ilonga e alu E painga tāna ngalo o ilo upatu E painga tāna ngalo o ilo upatu Ola fa forma de tautua si fonga le mua nei teimi o le auli le ua toe ono minuti o na tane o le tolu i o e ia o e fa forma mai fa fianga su i filoina ia o le si fonga o le sunga ia li utua nai pio nei loe fo ia na fatunga te le wata na te matamata mai e le tatu video ia wata na pueina i le fia se furu tau sanga taluai ia nai to ina mnai lo mātua le tāpina inau pusa fai ia o le salingo le popo na fo i va ana la o pusa fai nai taula inga tai ane o le maketi tuai le o to iai le wei fale fa tali pas ia o la to mo lo mai mo le tato YouTube mo le Facebook le temile nei ina yata tuaina e se le matango fie
taimi fo yo ngā lulu e nei nisi o tamaita i fo mai papalangi Samoa ya ile whainga wele o fua ngā pepe taimi o whainga wā onga tamaiti io i leo langa whainga tātou atia e sa iai ya ma le swinga le ua tātou iai le nei taimi ma tātou le swinga le titi o le tātou porkalame le nei au uli le la a fonga le tātou whawhianga le nei ya ona toi nātu leo tātou telefou e vai foi tāle tū lai wha ya toi whafonga i telefou o le whangasolo leo le porkalame o le poe whatini i nei musika mo lātou ia o mana fo tu te ngalo ngale fiafi mo la tofu le au ngalo lue ia fa malo fa tai ma du tele ina nei au li ma fo fuanga tau fa malu mai le aso ia lo malu lo fa tau Wellington si fonga la mua ia o le casino le ngol pese ma sunga asiata tau langa tangaloa
Toi whaatalo whaatolo whapoponga o talafong mai le si ufonga le laumua I Wellington mo le nei vahenga o le aso. Wa whaamawina le pa ua le whainumera o amionga whaavevesi tutupu I tutono le whalemai middle mo I le tu tau nuu iei ngase mo tonga fitinga whaanatinati ina ua iei leo leo po o leo mo le puipuinga ma le saunga le mui teimi uma pe o na li poti ai. O le masina taluaina whaasilsila I le minista o le soifua maloloina Dr. Shane Retty se isi feso soani whaapopo mo whalemai o atu lawa I le masina o Februari. Tau fiei whainga whaavevesi I whalemai le tau mawhanawhana. O middle mo le isi whalemai tutono. O le numera valu pito silo na mawalunga tūlanga la matia o iai o na o ia mionga. Mai ta ilima lantou leo mo le saunga le mo ua whaapopo. Le vao le ta ilua ma le ta ilima leo whaapopo mo isi whalemai lua se fulu wha. Se fulu tolu ni a mionga whaavevesi na li potia le whalemai middle moa I le masina taluai. Ua pa mai leo whainga lua se fulu lua na tutupu le masina o te se malua fe lua pe o na ta ue Dr. Andrew Connolly na o le tasi le whainga whaavevesi o ngaonga o ni fusu anga I le vao ni tangata asiasi se to alua. Ma na tupu I whafol whalemai. Na whaalia le presidente o le whaalapotopotonga tau si soifua New Zealand o Anne Daniels le mawhai lava na tuua mionga whaavevesi ma sa wanga alai upu lafo tangata tu salava pe ua iai leo whaapopo mo le puipuinga ma le saunga le mo. Le tuua ia fo I tangata pe a feita I le umio na whaatalitali mo tonga fitinga o na ole toanga o ngao o au whainga luenga. Na umaleo se tamaititi ina ua vei se taavale I Northland le amatanga le vaya sonei lua se fulu masina le matua le tamaititi whaapea. Na lavea ina ua tuua se taavale se fale I kaitai ai le asolua na ave I le fale mai o tamaiti au kilani peitai na umalo na ola il tai au na leila o na ole tu ngao na manuanga. Na ta awe leo o se whaalavelave whaanoa noa ma o se taimi whaamanatu ai foi I ave taavale uma ina ia maataala I taimi o asomalo lo ai mai se o tuuanga oa onga a whanau. Ia iei se vaenga tupe whaanganga I le malo whau mātina se vaenga o vau matua I loa hata whaapito mo manulele. Pe ona talo sanga ina le whaamalumalunga pule ngā nuu whaito malo a Wellington. O le whaanaunaunga ia whauina le anō fuanga tele o le puketaha I totono waino I o mata I vau matua tolu afe hectares. Ini suenga tele na whaia na whaali ai. A mai o na pā a toa le vaenga o le tonga vau mai mea o la whaalafua. O le amatoa tala whianga I lelei mo manulele ma mea ola ia na o ni usila whiolai. Pe o kakapo, hihi, marowi, kiwi. Na whaalia fōi lea suenga. O le ama whaiana whasosoani toi whaatau la ola ai I tu ai ngā mea ola ese uma ma la tau whisota inga male nātura. I olo I tutono le whaase fulu afe hectares o le ele remutaka. Whaase fulu lua miliona tā lai mo mia. I le se fulu tau sanga mwhaiona maua se pe mita. Whawaile pā maniso ngā luenga titele. Ta pe ma ave sea o mai manu whaalafua I tutono lea o ngā ele. Ai tuu iei manu lele whaasao a New Zealand. O whautua ina le vaenga o soifua malolo ina lau tele lea tunu ina ia whai tui pui whaau popolo COVID-19 fluiva. A o toi fo I ngā luenga I le amatanga o le tau sanga o nolo whianga I pia lea tunu o ma le ngā lulona lima o le vairusi. O le masina o kitopa na amatai o ni si itia le numero o tangatai a fia le vairusi mai le ialu lava ma le atunu. Pe ona whaalia Dr. Nikki Turner o le nofanga au tua whautuanga mo tui pui. Sa tele wheo inga le taimi o whainga malolonga a o lea utoi a mata ngā luenga le mo mia le pasi atu po le pisia foi I le vairusi. O le ngalo le vairusi le olo I le taimi nei wa a fia I nofanga o tangata mātutua ma o le ala le utoi vala a wale soifua maloloina mo tangata I lunga atol ta iono lima tausanga ina ia whai tui pui whaopopo le COVID. A o tangata I lalo ta I tolus ful tausanga le mātutua mawhaiona ta iono masina mawhaiola tui pui. Pe ona whautua ina I polo fesa Michael Baker le atunu na ia saunoa a tonu manatu tupulanga talavou le mawhaiona whai na tele le whaamai peita ai whai ngofiona a fieni whaafita auli mo se taimi umi ona o le COVID se fuluiva I whaamomonga le matanga luenga o soifua maloloina
Ua whaelo ai e silia maleono a whaila ato na li potia na fia ili vai aso mulimuli o le lua whelua tolu le COVID-19 e au fia li to iwa se lau iwa sfuluiva le to malo Wellington ka piti ma le Heart Valley to ono se lau wha sfulfai Waikato ma le to afit se lau ono sfulfa i Canterbury e o mai le aso tolu tasi o te sema e to ono tau fia i potu mo ngā singa se te ngā ina le COVID e to sai ma wha maunga le te whātu ora le soifua malolo i nā New Zealand. Ua whaalia le polesilo le whaalapotopotonga mo le maisela ma whaama ia a fia i ala ea manawa le tangata. E te tau na whaata ita i New Zealand i to la whono Australia ma whaasao na toi whaatau mai whafo i to ainga o vape se whaatasio na whaonga ina o to la whono Australia na amata whaamamaluina i le aso mo mua Januari o se ngai o inga Australia i whaititia le vaping ma o le a whaasaina fo i se taimi muli mai i to ainga o se kaleti po vape sia e toi whaatumu. Na ta ua Letitia Harding o se ngai o inga malo si le ua whai e Australia peitai e le o tutusa ma New Zealand ma o se tūlanga le leitele pe a whape matua tangatanga i tuto ale malo New Zealand i le lua whilua whaa. Pe whape whiona te e atu i le whaonga ngau vape sia ua iei le atunu o e pe o se whaama i pipisi. Ele leifo i ona whaititia le vaila au le nikotini i tutonu o iei tu ainga o tapaa. O sairilinga pito la tamaya le New Zealand Health. Na whaasala lawina ia te se malua whelua tolu. Na whaailo aina si itia i le 5 tau sangatalu ai. Le vave o le whaonganga o iei tu ainga o sikaleti. Po se vaping device pe whaatasi le aso. Mai le lua tesima le 1% i le lua fesfulfitu lua fesfulvalu. I le iwa tesima le 5% i le lua felua tolu. E pito mawalunga le whainu mera o i lātou mai le ta isfulvalu i le lua sfulfatau sanga le mātutua. Na ta ua fo i le saile linga. Le si itio le numero ta isfululi ma le ta isfulfitu tau sanga le mātutua e vape i aso ta itasi. O Maori e lua tolu tesima le 5%, ma Pasifika sfulvalu tesima le 5%, ma olo o mawalunga pea i a whainu mera. O le whaamoemoenga o tangata ino nofo i loa Heart, talo sia e tele ni ngai o inga le Wellington Water, e whaate aile manongi le anga le olo sau mai no whanga e whaamama i le suava i le anga. E silia ma le whaasfulu a whitala na whaasala ina i le Wellington Water, o le Violia, wapule ngānu o loa Heart ma apahati le masina o te se malua whelua tolu. Ona o le mulmulta i o le malilianga e whaatitau le manongi le no whanga e whaamama i suava i le anga i Seaview. Na lipotia na nafi umamai ona sui le Wellington Water le biofilter ma ua whaalia u whaasolosolo ina le le manongi ma olo iele talitonunga e o atu le isilua vai asolo manai wa atu atua o na whaalilea. Wa ofiei fuangal pule nganu o le Heart City le se 10 miliona tala e whaalilea le manongi ino fuangalo u whaamamai le swawa i alato polkalame ma fuanga mamao. E se fulu iwa tau sanga se tau le a ua maulio no le whainga whao li mai manu rewa i au kilani i le asolulu le sa manu atinga ina i se tangata e i se tau le ana ulu whale i tutonu supermarketi pe tu sa o le ono i le afiafia le asolulu mani manu anga o ngaunga ilo na tino ma sa ave i le whale ma i middle moa na tau fia malokaina le tau le a fulu iwa tau sanga mai tu la il fa amsinonga fa itu malo manu kau i le so e tali ona muli anga le fa o 5 malona umia o se au upenga na ta ua leo lo o il fale ma i lena manua ma lo fa solo manuia mai ona tonga fitinga. Inisi o vaenga o le lanlangi, wa whaailoa le vaenga le Islamic State, o ila tauia na whaiale o sfa ingo pomuia na whaapapai Iran, ma malili o itanga te silia malito se lau, ma le to tele na manu nua. A o whaia se solo e whaamanatua i le aso na malio i se tase o taita i awa Iran o Qasem Soleimani, sa whasi o tia i Iraq i le tausanga lua whelua sfulu, i se drone po o se masini lele whaatontonu ale United States, i se whaamatalanga la vaenga whaatupu whaalawalawe i lungo ni alatou au au nanga whaasalalau, sa whaailoa i e to alua alatou sui na whaapapaina ni pomu i tutono lea whaatasinga a o poto i le whanua tanu i Kermani Iran, i le aso lulu. Saulua itua i e Tehran ini te lolisi ma folai o le a tau i atu i nei os whainga na o fieti nā mata maiti i tangata manunua ma ia pomu na pāpā
i le asolulu. I lungo televisa malo Iran na whaaliei tangata inisi o ayo le tunu o lātou fola le oti ia Israelu ma Amerika. E wawala au le pūlenga Iran ina ia whaia ni solo tite e tite le lea sofareile pe au ina whaia whale la wasinga o tangata ia na maaliliu i pomo na whaapapai Kerman. O le se lau tau sango Clenis Chance, lea ua maliwai masasili o nailonga lea tina Peritania ia tatifanga i lea tau le Mary Poppins. E silia maleonos full tau sanga o iai ia tatifanga mana maliu i Los Angeles i lea sotofi. E te lea tatifanga na iai lea tina mailona talavou a maise lava o lea tau le Mary Poppins i le tau sanga tasiva o no wha. Whaapea fo i iata i televisi. O le ata mulimuli lava na iai o le superstar i le tau sanga tasiva i vaiva. Na soifua e la solima o ke topa tasiva lua tolu i Afrika i saute a o ngā lulua i o na mātua mai welese. I ta'alonga, sa manu malole tamaita o Elina Svitolina o Ukraine, ili ta'alonga mataina ma Emma Raducanu o Peritania, ili ta'amilusanga tenisi o le ASV Classic i au kilani le poana po. Ono ile fitu ile ono ma le ono ile tasi. Mo usauni si Vitolina e ta'aluma Marie Puskova ile isi quarter final ile aso. Na manu malol tamaitai o lo na tolu ile laulangi ile vaengo le tenisi o Kokokov o Amerika ile ta'alunga ma Brenda Fervitova o le Czech Republic ile aso ananafi. Ma ole ata alu ma Vavara Kracheva ile isi quarter finals. O isi ta'alunga quarter finals e ta'aloi Emma Navarro ma Petra Matic a o Wang Shi ma Diane Perry. Wale manuia mufainga tamaitai ni usile le neita usanga ile ta'amil sanga tenisi i auta ito alua. Tala fawia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le aso. Sai manuia lo tātou tanu ele whaai unga le neiva yaso, alu mai e se whao poponga o tala mai Samoa. Ao toi a mata le neitau sanga jute mga ruenga leu leo, no lātou whātou te se mawhtanga i le whano leanga nu o le ofisa wa o ngai malifa, e manatu le whionga le minister ma le komisino leu leo, se toi wha manatu atu pe i a li matamai ta i manu le malo, le tā uoro lātou wala a wina ma la lātou tautonga sa whaia, e ngā lulue i le wha maone, mai e matua te tau o na alo e se mai whainga wha porkiki, e matua a fiai lo lātou wha maone. O lou wala wina, ma lou wala wina. Tā ua tele a tātou tūranga le e toi wha manatu atu. E fo inisi o tātou mtanga luenga wā fia ni tausanga. Ia ono nisi o tūlanga ua le usta ia e tūla fondu. Ua le muli ta ia le tātou tautonga. Ua fia i whainga wha polkiki. Aisea, ono o tātou se ese mar tātou tautonga sa tātou tautoa i luma o le tua. Na tue whamanatu fwai le whionga o wapa aulongo Tino Filippo, le tiute e patino i le leo leo. O le maruenga lava ia a tātou leo leo. O le whamalo si o tūla whonu. E te awhialo i awhianga ia, rono winga. Ua le tā ua ia te oelau tautonga ne e tautoa ai. O le vai tau la i amtanga luenga leo leo, mō le nei tau sanga tā ua i la lātou fwoi au nanga. I au sia le au whai awhe lua se fulma le fitu, o li matama i ta i malu le malo. Wha au popo ma i ei malvaengo whai a onga, e leo ina le whonatanga tele a te i o malo le tau pulenga, le o le au suia mai Sāmoa le masina o ki topa. E lata i le valu se lau pepa wha mao ni e lango i tangata Sāmoa e malanga atu i ngā luenga wha awai teimi Amerika Sāmoa le whali al Starkist po sponsorship o toi wha aleo ngā ina ai e leo mai loa le teimi le nei se mafua anga na fuai o na toi wha aleo ngā ina i e pepa e lango i tangata Sāmoa. Na fua e malanga i o tātou tangata e ngā ruru e le whari i Amerika Samoa. E le fontanga le ato Samoa le sa whatou teia mai lo tātou tunu. Na pasi ai e lua se lau whase fulma le tolu wāwa no whinga ruenga. E tā ua o le guest workers
a Amerika Samoa mō tātou tangata e fia ngā rurue ai. E whaamaumaunga, ua lua awhe se lau ma le tonu le au whai o tātou tangata le ua ngā rurue nei to tonu le territory e au fia i malwhali o le Starkist. Ai tolu se lau lua se fulmali iwa hawa noa e le whaatu muina. Ai ili whali a lava lātou ia le Starkist. E se mai le whainu Maryland whaatu langa ina le atoa Samoa. E to awhe tolu se lau lima se fulmali iwa tangata mailo tātou lava atunu. O loo ngā lulu e to tonu le whali a le Starkist. Na toi tāu sanga le company a le Starkist. E leo taitai lava tangata whai ngā ruenga ngā lue ina ngā ruenga o loo mo mie le te minne i le whali a. Mai o le ala fo i le na silsila le company a le Starkist. O le awhau sia lo ni whale tu mau mō tangata whai ngā ruenga malangatu i Samoa e wha mautu wai. Taruai le telo wha whita au le whea ngai mō tātou tangata. I a inga po tau a inga foi. O lo malangatu ma wha mautu wai. Wa toe wha manatu le whianga le komisina o mtanga ruenga leo leo awa pa au longo i tino Filipo. O le toe tu SSA na o le matanga ruenga po le au nanga leo leo. Ma le au nanga le whatpui pui ma le toe fōta ina. Wa mai a pāsia le kāpeneta. E se tu alalo na wha awalatu. E le whianga le minister o mtanga ruenga leo leo. Le whawalo Harry Schuster. Sau no o pa au. O le separation o le whatpui pui. Ma le mtanga ruenga o leo leo, o la ua talia le kapeneta. Ma o lea ngā ruenga tā ua, o le wha moe moenga, o le amatanga lua afe aso mua o Januari lua o lua lima. O le awha peona whaatino e lor tūlanga leo to e tū SS ino. O le whare pui pui, ia ma le mtanga ruenga o leo leo. Wha lia ua pa au, o le tausanga a tole nei lua afe lua se fun ma le wha. E tā pena ai vaenga umaina ia o atu i le aso mua Januari lua fe lua se funma le lima. Ua mautu uma vaenga mo le tu SS ina o ia au onanga e lua. A le lei le whaatino ino awala mo le pui pui ngō tangata lau tele po o tangata uma. O le awhe soa swani tele le te pe ina po le tafi e sea. O whaafita auli masa wanga ie aria i mai pe te tono lo tātu o tunuu. Ai li lifa lava i le tūlanga o whanau tina matamai tai. Na whae loa le whaurulunga o le tō manga moe po ngā tia, se li niu lina Chang, o le tele whala au po telefoni e suru whai atu mo ni fiso swani le ofisa, o whaafita auli lava i le waha o ngā lei. Ma oi tua inga mata upu i e manatu se li niu, e te tawana matua ilo ni awala e tali atuai, ma fo i aile o atu ni tūlanga tū ngā, ma a fia i se soi fua. E wha lia siri niu. O aso malo lo i o tuana i atu le kirisimasi male tausanga fōu, e o i le se funma le lima wala au le aso e tasi, ai SS e uma i tu ai ngā sa wanga. Sau nole peristenil to manga, o le tele o porkalame lea o le auna i o le nei tausanga, o le whata ua leo a wana o pui puinga, mania vanoa e mawai fesoa swani. O tala ia mailo tātu a tunu mon whai ungo le neiva yaso, manuia Samoa, whasoi foia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
ole afa mai le se mai le ato. E fa te ala tangi al mai le foi nei wa. Waita we tango tongi wa ai u. Sau le mai le foi nei po le uli wa ai lau. Ta ma fatanga e ta lo tongi lo. A kongi la fa berta al mai. Te ala tangi al mai le foi nei waita. Wa tango lo tongi alu la tosi me ola, fiola. Toi fia ai. E fa te ala tangi al tai faula lea. Ole mele ole siu. Se awal fem awal matonu pa ia. Ya al tangi foi nei al maile le te alu lau teine te wa al watu tope o el mai. Tuai ngā mai le foi nei e nofo ai le tautala te ea ua futi lo vai. E whatela tangi tama. Peise mai le foi nei sa uni o le a tuma oe pe ai foi oe a whasa moa o le iti. Ia Paul Pike. E whatela me a kafa. Eu fa pena tangelo. Eu masani langa tolu mato mai. Eu foi mato pusi. Ya le la tania tu pusi fambol mole. Le tania tu nei o le pusi. Elle o se pusi ato, a o le fa se pusi. Ia mai langa la tau te le sila, fia tania le foi tu ainga. A fai e isa o pusi le tau na e maan malama le i le tania le ket. Ia po le pusi foi. A tangi la le pusi foi le tamai pusi ilon tinai fa pe. Mamiau. Ia so ia na mua sa ia pusi fa pena awaso nei. Ia wanga sala le tunu. Ia matua tu muli la lolangi le ang sala wale to ngana ai le pusi i se ngana fa pena. Ai sama sani fitangi stama pusi fa pe. Mamiau. Tai tu sama le opfolele mama pe stama pepe. Tina pe fa Sāmoa ai tali mai la ia le tina le pusi na fa pele. Io fa penal tangi el pusi foi pusi tina io e fa pe. Tu ia ele tua ia le ola le pusi e fitu ona ola io tau nei lau tama e fitu ola le pusi io a tangi la le pusi foi nei e fa pe le o tato no fa tato Sāmoa a tato le lola o tupu fa la de in New Zealand po Hawaii America in yalo po in tamali fo o tato a fa o mbaliu se si o tau me pusi a o to nei io e tangi ta milo ale o sinea io a fa tato fale nei tangi voi tangi tu ale fa pe ia le nei ane ola io fa pe la tangi tama Cosa la ta mai wai le mela tu pi o. Le maliu.
Kaya na tato whalongo nei tala o le ea o lale o matua de vesi fo ea o Argentina. Ia ma Peritania. E tau maala le pusi fo ineng. Wakau. Talofa a o tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumbo i Wellington. Winga ngi ya. Ya ese ah. Oh, jika you. Ah, waking faka.
Ia ngai loa ngangu po ako whakawhaka o au ngangu kango e se au kalapiki intafia ia pi. Elesa intafia, eh? Oh, ia le intafia ako. E o fai sola mea o kalo le kumukangaka. E se au kalo e walwang niya so e kalo mai ia kia. Se le ia lang o kalo whatenga o uan lofa malau. O e kalo e oi nga. O leo ke kalo unga wa ui ara uka alko lua yo. Ana ki ya wa ka kala foi kalo nga lama nga le ka kalo. Ya vai oi. E ala ngo nga ku fa penga o ngolo mga foi e maweta wel tasi fe al fani. Yo ai le fa pe o kalo ko ngisi ku langa foi e fa lupe inga ma. Ye sawa ya nga ki lo ali o le ya onga. Wi aki ya wa ya onga makuku ngias. Ele o ki lo angi wala ku onga. Se lo ngai umal fu ko o fu ma ko onga. O fela ndanga ka onga. E ara ka onga ko. I kwai fe. La que haga que poco. Se hae piao se hae. Le ai e ala ngo fa penga kula ngo le fa suava. Ala que ya wa fa suava fa fosse fa pia. E o wingui le pango. Ai que nge wo mai le afanga el coco wo ha. Ai sa wingui pango. O ka se mama me nga ingoi ale wa ke ya wa nga fa pe. Ya mai o ke le fi sanga ka e nga wa lo. La nga we lo. Oh, aqui a fatto o olero. Poi Caíla, o que vai com a popora com que fora com. Não que ele for. É que ela isso é for. Eu se essa uia se é o calo a pegar o que vai ver louco o alo boy. Bueno, vos feia me valea nga ku pisa. Ela que aka pisa nga ke la le nga sa lo fiengo fa ke. Ala la ne le fa le me fa makala. E ala la con ka ke ngofola. Ela que ma fa wala ni ke wa mo wa ku nga ke wa pang yoi. E vai ele o foi fa tenga winga bueno. Lau ke mga o ka ke fai poipo le leia yang ka o le o la no foi New Zealand ya ai fai foi le wila al kama fai la wila fima ma mo e corvo ya ai fai foi mal mako o kis kama o ki ele makua ai kili ki nga o ki pa wa no ka e ke fai poipo ya la le ya ka wili au lo fai ngam ya wa ngake lo le wa umaku wa kupe ba ku fo fang wa lima malo ka manga ya ko fo ngale la ku ba ku lang fang puru ya lele o nga solo ai ma ele o ba ku ai ni kailo ai olha ela con ka fa poi polafio wa con sa wa ka fai poi pola sa a ka ngofula soblele fofonga ole la mua
sola I whanua ua I so ai le tau tai to awe le laua manu o sola I whanua ua I so ai le tau tai to Sia ita e nei mawhauwhauna Te whea la I whoe Le ai se wha moe moe Ua o mana tua oe Ua no ule anga I la tatua mawhutanga Mole mole la foane I fonga waa Whaamanga loa u Wa o se ole manu Ua o le vaai I ngalu Whaamanga loa u Wa o se ole manu Vaai I ngalu A o oele pele Lo ua u Sau se I e Whai mai Pe moni e a ole nei alofa Ua o
whaiari o la titie. Ue watamu, watamu, ue watamu, watamu, ue soso la leva oe. Ue watamu, watamu, ue watamu, watamu, ue soso la leva oe. Wala futi maila, wala mati, wala futi maila, wala mati, ua whaiari o la titie. Wala futi maila, wala mati, wala futi maila, wala mati, ua whaiari o la titie. Italia
Sa ili ile vao, sa ili ile sami po fea oyai. E mana mea se I e fusi mai o po mai. Na ngona fia na umati ea, o o ayu ana upu esea. No upatu mao unai manatu mo oe moa u. Mo oe moa u. Maile atuale asoi oli oli ayo umanao. La upele oya wayele fiwele pangalo. No ualo pa ile makutanga. Wana oe animo a ulaba. La upele le ua matalasi. Afio maya se ye tapatasi. Se tus moya sawia, se oleva ona o musia. Ualu ole pole mo sa moya umitia o laudia. Le ala so mga kuse wakakawa sawia. O fiu foi kuri kuri oi, ole ma wai fo sa moi. Tus moya sawia, se oleva ona o musia. Ualu ole pole mo sa moya umitia o laudia. Le ala so mga kuse wakakawa sawia. O fiu foi kuri kuri oi, ole ma wai fo sa moi. Maile atuale asoi oli oli ayo umanao. La upele oya woyele fiwele pangalo. No ualo pa ile makutanga. Wana oe animo a ulaba. La upele le ua matalasi. Afio maya se ye tapatasi. La upele e wa ole lava nei mautala waso ona fai e nei tangata I lo uholanga peana e lo une lofa I aso umalava tongi ia sauma Pea faie, pea so anga sala. So se ya la fo I fonga va a tele. Lo lo fa o tele tau fia, mo o la upele. Peole manino ole moana. Lo uneanga e tasi halasi lo unea o le faava vau Tinga le o ona o te tau ma fai lava ya malama lama Me umasata tala no ai le a o fai o Te whaatalo whātol whapoponga o talafong mai le si ufonga laumua I Wellington mō le nei vahenga o le aso. Wa whaamawina le pa ua le whainumera o amionga whaavevesi e tutupu I tutono le whalemai middle mo I le tū e tau nuu iei ngase ngase mō tonga fitinga whaanatinati ina ua iei leo leo po leo leo mo le puipuinga ma le saunga le mui teimi uma pe o na li poti ai. O le masina taluaina whaasilsila I le minista o le soifua maloloina Dr. Shane Retty
se isi feso soani fa opopo mo fale mai e o atu lava i le masina o Februari. E tau fie whainga wha vevesi i fale mai le tau mawhanawhana. O middle mo le isi fale mai e tutonu. O le numera e valu e pito silo na maa walunga tūlanga la matia e o iai ona o ia mionga. Mai ta ilima la tau leo leo mo le saunga le mo ua wha au popo. Ai e le vao le ta ilua ma le ta ilima leo leo wha au popo mo isi fale mai e lua se fulu wha. E se fulu tolu ni a mionga wha vevesi na li potia le fale mai middle moa i le masina taluai. Ua pa u mai leo wha ingai lua se fulu lua na tutupu le masina o te se malua fe lua lua. Peo na ta ue Dr. Andrew Connolly e na o le tasi le whainga wha vevesi o ngaonga o ni fusu anga i le vao ni tangata asiasi se to alua. Ma na tupu i whafol fale mai. Na wha alia le presidente o le wha la potopotonga tau si soifua ni usila o Anne Daniels e le mawhai e lava na tu ua mionga wha vevesi ma sa wanga e ala i upu e lafo e tangata tu sa lava pe ua iai leo leo wha opopo mo le puipuinga ma le saonga le mu. E le tu ua ia fo i tangata pe a feita i le umio na wha atalitali mo tonga fitinga o na ole to ngao ngao o au whainga luenga. Na umaleo se tamaititi ina uala vei se taavale i Northland i le amatanga le vai sonei e lua se fulo masina le matua le tamaititi e whaapea. Na lavea ina ua tu ua se taavale se fale i kai tai ai le asolua na ave i le fale mai o tamaiti au kilani peitai na umalo na ola il tai au na leila o na ole tu ngao na manuanga. Na ta awe leo leo o se whaalavelave whaanoa noa ma o se taimi whaamanatu ai foi i ave taavale uma ina ia maatala i taimi o asomalo lo ai mai se o tuuanga oa onga a whanau. Ia iei se vaenga tupe whaanga ngai le malo e whau maatina e se vaenga o vau matua i lo